si lbal ad yeqqur. Nezdeɣ gar isennanen. Mmi-s n tsedda ameḥqur, mi t-ɛezlen igerfiwen. Deg unebdu i megren leɛrur. Di ccetwa yesserwaten. Deg unebdu i megren leɛrur. Di ccetwa yesserwaten. Ay adrar n At Yiraten. Si Micli ɛeddi akkin. Aqbaylu ṛṛeḥba meqqren. D lmerṣa lmujahidin. Akal wid i d-iḥeṛṛan. Cceḥna anwa tt-yewwin? Akal wid i d-iḥeṛṛan. Cceḥna anwa tt-yewwin? Lebḥer ma ihudd-d tillas, iṭij ad yenfu dayen. Lfuci ma ifuk rrṣaṣ, amɛewwas gar ifassen. Uṣay mačči d afessas. Awal s wass i ɣ-ssudnen. Uṣay mačči d afessas. Awal s wass i ɣ-ssudnen. Inijjal yergel abrid. Semḥen deg-s wid ifersen. Tamurt ad tt-tesseḍi. Aḍar yewwi. Ula d wigi ḥeǧmen tura. Walan ayen d-wwin wussan. Tamaziɣt teḥwaǧ lehna. Tejreḥ uqbel Ṛṛuman. Tamaziɣt teḥwaǧ lehna. Tejreḥ uqbel Ṛṛuman. Tejreḥ uqbel Ṛṛuman. Ay adrar n At Yiraten, si Micli ɛeddi akkin. Akfadu ṛṛeḥba meqqren. D lmersa lmujahidin. Akal wid i d-iḥeṛṛan. Cceḥna anwa tt-yewwi? Akal wid i d-iḥeṛṛan. Cceḥna anwa tt-yewwi? Ay adrar n At Yiraten, si Micli ɛeddi akkin. Akfadu ṛṛeḥba meqqren. D lmersa lmujahidin. Akal wid i d-iḥeṛṛan. Cceḥna anwa tt-yewwi? Akal wid i d-iḥeṛṛan. Cceḥna anwa tt-yewwi? Akal wid Igzilan d ideflawen, Igzilan d ideflawen, nleḥḥu abrid iḍul. Akal wid i d-iḥeṛṛan, furen iɣeblan ɣef wul. Newwi irden nejmaɛten, anda k-yettqeggel weɣyul. Newwi irden nejmaɛten, anda k-yettqeggel weɣyul. Akal wid i d-iḥeṛṛan. Cceḥna anwa tt-yewwi? Akal wid i d-iḥeṛṛan. Wwin ikamyunen ssexsin times. Umbeɛd rnan lamana, tameṭṭut-ik d lamana. Ur ttagad a mmi, akken tellam. Ay arrac iruḥen di lbaṭel, aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ yid-wen. Ruḥen ad ssefsin times, wwin-ten s ddexxan, wwin-ten, rɣan akk uksum-nsen, rɣan akk ifassen-nsen, wwin-ten kamyun ad ssefsin times. Umbeɛd rnan akk iḥbes, condamné à mort. Ah, wagi d lbaṭel amsari. Ǧǧan tilawin-nsen. Aṭas i d-telḥef ur ḥifan. Ẓran, ẓran akk medden, ẓran akk leǧnas belli ulac i d-ileɛban n Yiraten. Wa ttagad, yemma-k ad tili ɣer yidis-ik. Ɛuhdeɣ-k a mmi, arraw-ik d lamana, tameṭṭut-ik d lamana. Wa ttagad a mmi, akken tellam. Ay arrac iruḥen di lbaṭel, aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ yid-wen. Ruḥen ad ssefsin times, wwin-ten s ddexxan, wwin-ten, rɣan akk uksum-nsen, rɣan akk ifassen-nsen, wwin-ten kamyun ad ssefsin times. Umbeɛd rnan akk iḥbes, condamné à mort. Ah, wagi d lbaṭel amsari. Ǧǧan tilawin-nsen. Aṭas i d-telḥef ur ḥifan. Ẓran, ẓran akk medden, ẓran akk leǧnas belli ulac i d-ileɛban n Yiraten. Wa ttagad, yemma-k ad tili ɣer yidis-ik. Ɛuhdeɣ-k a mmi, arraw-ik d lamana, tameṭṭut-ik d lamana. Wa ttagad a mmi, akken tellam. Ay arrac iruḥen di lbaṭel, aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ yid-wen. Azul fell-awen, le collectif Larebɛa n At Yiraten. Azul i wid aɣ-d-ismuzguten. Azul i wid i d-ittakken afus n tallelt, argaz tameṭṭut, s wayen imi yezmer, ama s lpartaj, ama s l'abonnement. Afud igerrzen i le collectif n Larebɛa n At Yiraten, mačči weḥd-wen i tellam, ula d nekkni nɛawed-iken ar d lamana, ar nkemmel akka, ḥalama ffɣen-d d ilelliyen, d izmawen. Ssarameɣ imdanen ad partajin le maximum. Voilà, ad sɛeddiɣ awal ar wuccen, nekk aql-i ad ttheggiɣ akka tamermiṭ inu. Ssarameɣ yiwwas annect-a ula d nemleḥ akk d Larebɛa n At Yiraten. Am ass-agi ad yekfu lḥif f Larebɛa n At Yiraten, ɣef uɣref aqbayli s umata. Tanemmirt-nwen. Awal ɣur-k ay uccen, azul fell-ak. Azul fell-awen. Azul fell-awen, azul. Azul a Massi, azul a Ḥedduc, azul collectif Faḍila, azul i kra n wid d-isellen. Acu ad d-nini, comme d'habitude, a Ḥedduc, madam ur iḥbis ara lbaṭel, nekkni ur nessusum ara, aql-aɣ dagi. Toujours ad d-nefk, ad neǧǧ dénoncer adabu-agi, ad d-nhedder ɣef imeḥbas-agi i d-iruḥen akk di lbaṭel. Alamma serrḥen-asen-d, alamma ɛyan nitni. Nekkni ur nɛeggu ara, xaṭer nekkni mačči d wid ixeddmen lbaṭel, wa akken ad neɛyu. Nekkni ay setten tiyitiwin, alors win i setten tiyitiwin, yeɛya si tiyitiwin. Nekkni neɛya si lbaṭel, neɛya si tmuḥeqranit, akka nhedder, ama tseggem akk tmurt, ama yeɛya lbaṭel di tmurt, ama ḥebsen-t ara nessusem. Ad serrḥen i umeḥbas, yerna ad kemmlen ad xeddmen lbaṭel, nekkni ad nhedder. Alors, toujours dagi daɣen ad d-nini i twaculin-nni ad ṣebrent kan, lha ṣṣber, lha lkuraj. Akken ibɣu yili qesḥit wussan, talwit ad d-tas, ad d-tas. Alors, ilaq kan ad s-neṣber, d tamsalt n lweqt. Akka yura tɛeffun yir amcum, ilaq ad s-neṣber. Ma d ugan ass-agi i yessusmen, ɛnan ṭṭerf, yiwen ikka-d mgal, win han iban ɣef wacu d-ikka mgal. Ma d wigi yessusmen, ak qqaren ad texḍu kan aqerruy-iw, acu ara sen-d-iniɣ? Ass azekka ma ffɣen-d imeḥbas-agi, uɣalen ḍewren fell-awen, uɣalen ula d nitni, uɣalen am les politiciens-agi, amek akka uɣalen les politiciens-agi akk, soi-disant, wid yellan soi-disant opposants, wellah ma lummeɣ-tt deg-sen, parce que c'est que atan tessusmem fell-asen. Ruḥen di lbaṭel, ttnaɣen mgal adabu-agi, qqaren-d tiktiwin-nsen, qqaren-d ṛṛay-nsen, wwin-ten di lbaṭel, ssusmen. Ass azekka ma ad d-iffeɣ ula d netta, ad d-irécupéri, ur s-qqaret ara acimi yuɣal diri. Dagi kan i bɣiɣ ad ten-id-smektaɣ, wigad i yessusmen akk, ffren akk, wa yedduri, wa yexdem am pseudo, wa yeffer isem-is, wa kul wa amek yelɛeb, kul wa tiḥerci amek yelɛeb. Semman akk iman-nsen ad ttnaɣen. Nekkni d wigad i iruḥen di lbaṭel, ur ẓriɣ ara amek ad sen-nsemmi. Awal ar ɣur-wen, a Massi. Akka aytmaten, akka i d-tennam akkagi, aql-aɣ ar tama imeḥbas, akken ma kan ma llan, surtout les condamnés à mort-agi, aql-aɣ deffir-nsen. Ad d-nini tidet, ayen i iḍerrun di tmurt ad d-yers ar ṭṭabla. Leqbayel akk ad ssnen d acu i yellan. Ssarameɣ daɣen Leqbayel akk ad stenyin akk la pétition-agi i d-ixdem akka lcollectif-agi. Ad tt-stenyin, ma zemren ad ɛawnen. Tanemmirt-nwen. Uɣeɣ tanumi heddreɣ di les lives, surfet-iyi. Tanemmirt. Ayen i zemreɣ ad t-iniɣ. Nsetḥa cwiya. Ɛeslama a Si Massinissa, azul fell-ak, ansuf yes-k, ay argaz Lisa. Aḥuddu aḥunnu fell-ak. Ar nemlil, azul fell-ak a gma, azul u ansuf yes-k neɣ yes-m di lcollectif Larebɛa n At Yiraten. Azul fell-awen. Azul a gma. Azul ay uccen, azul i Zellal, azul i Fadila, azul i Massi. Azul a ccix, azul, iga udem-ik, iga ṣṣut-ik ccuq. Tɛeqleḍ-iyi-d ciṭuḥ. Tilelli imeḥbas uklani. Ufa, as-iniɣ i Fadila, tanemmirt i Fadila. Tira, as-iniɣ Fadila. Fadila, as-iniɣ tanemmirt ɣef leqdic-im, ɣef imi ur tessusmeḍ ara, imi ur teḥbiseḍ ara, lumeɛna, ufa, nekk qqaren-iyi-d lɛibad kečč ur theddreḍ ara, theddreḍ kan négatif, négatif, négatif. Nekni aql-aɣ di négatif, ugadeɣ Rebbi. Ulamek i d-hedreɣ ɣef le positif, netta ulac-it. D acu ad d-iniɣ, ur ufiɣ ara s ad tt-id-kkumasiɣ. Xaṭer tura tsemma-yas le collectif de Larebɛa n At Yiraten. Ufan kan as-beddel ciṭṭaḥ isem, asemmiḍ le collectif imeḥbas n Larebɛa n At Yiraten. Parce que nekkni neẓra aql-aɣ di twaɣit-agi, aql-aɣ nekkni deg-s. Nekk bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ d asteqsi, ama d uccen, ama d Zellal, Massi ur t-ssineɣ ara, ama d uccen, ama d Zellal. Enfin, kunwi aql-aken ad tqeddcem. Bɣiɣ ad d-fkeɣ asteqsi. Axaṭer akka ad nettnaɣ ɣef yimeḥbas-agi n tura, d leɛnaya kan ad nettraǧu deg udabu ad ten-id-issufeɣ. Amennuɣ-agi ad nettnaɣ tura, akka, amennuɣ-agi ad nettnaɣ, ur nettnaɣ ara akken ad ten-id-nessufeɣ. Aql-aɣ ad nettnaɣ i leɛnaya n win ad d-yasen ad ten-id-issufeɣ, dayen. Ad nettnaɣ juste ad nettraǧu leɛnaya n win ara ten-id-issufɣen. Ilaq ad nẓer belli yella wannect-agi. Xaṭer sɛiɣ d acu umennuɣ i yellan ɣef yimeḥbas-agi. Cebba Rebbi, sɛiɣ d acu nxeddem akk fell-asen akk. Am akken nettu-ten déjà, déjà ad d-teldi Fadila live, ad d-yali wuccen, ad d-yali Zellal, ad d-aliɣ nekk, ad d-yali wayeḍnin, aql-aɣ akk d imeḥbas, ar tama-nwen, y a pas de problème, ad ten-id-nekfu yakk, ad nerfu, ad nezɛef ɣef udabu, mbeɛd ad teɣleq Fadila live, uccen ad yeldi live nniḍnin, Zellal ad yeldi live nniḍen, nekk ad ldiɣ live nniḍnin, wayeḍ ad yeldi live nniḍnin, ad nbeddel akk le sujet, toute la semaine, lǧemɛa, ssebt, lḥedd, letniyen, ttlata, larebɛa, ad nxeddem les lives, rien à voir akk, ula d imeḥbas, rien à voir akk. Mbeɛd lexmis daɣen ad d-nuɣal, ad nemmeslay daɣen ɣef imeḥbas kan, juste daki, cebba Rebbi, mačči waki d amennuɣ. Akka nexdeɛ wigad ifkan idmaren-nsen ɣef teqbaylit. Xaṭer les seuls i ttwaliɣ fkan idmaren-nsen, fkan tudert-nsen ɣef umennuɣ, akka nettnaɣ akka nekkni, d wigad i yellan di lḥebs ass-agi. Surfet-iyi ma ɣelṭeɣ, d tamuɣli-iw kan. Ok, ma d tidet. D tidet i d-tenniḍ, nekk ɣur-i, nekk d yiwen personnellement, nessawal leɛnaya, mais ma d-nini leɛnaya, mačči leɛnaya n udabu. Aql-aɣ nekkni d lɛibad busaṭa, akken qqaren ur nezmir ara, nessawal i leɛnaya n Leqbayel ad d-kkren, ad dduklen, ad ten-id-ssukksen akken d-qqareɣ, ad ten-id-kksen segmi n waɣzen. Nekk ur ssawaleɣ ara i ddula n Lezzayer, ddula n Lezzayer qqareɣ-as xdem ayen umi tzemreḍ, ssawaleɣ i Leqbayel ad dduklen, ad kkren ɣef nnif-nsen. Ad ten-id-kksen. Xaṭer umneɣ belli d Leqbayel ad ten-id-kksen. Ur ǧǧiɣ ara la les instances internationales, la ddula n Lezzayer ad sen-tserreḥ, akka d-tenniḍ, akken nniɣ-t-id déjà plusieurs. Ssawaleɣ dagi, amar ad ttḥellileɣ atmaten-iw, amar ad d-kkren ad neddukel. Surtout wid izemren. Mačči d lɛebd ahat akka, am Zillan meskin ɣef tezmert-is, neɣ Faḍila, neɣ ma nhedder dagi, nettru nettmeǧǧid, nekkni xaṭer d imeṭṭawen ad nettru dagi. D imeǧǧid ad nettmeǧǧid dagi di les réseaux. Wid izemren, wid itekkan, wid yesɛan tadrimt, wid yesɛan tamusni, wid itekkan anda tekkan, ad d-kkren akk. Mi d-kkren ugan, ad ɣ-zwiren ar zdat, ad ɣ-zwiren ar zdat, nekkni nella nekkni. Ad d-kkren kan ihni, nekkni nbedd, aql-aɣ da. Neqqar-asen beddet kan, aql-aɣ da. Nekk d yiwen ma bedden tus kan ṣubbeɣ ar tmurt, mačči d ugac ur zmireɣ ad nruḥ ar dinna, ma yella ma ṭṭareɣ s udec, ad wteɣ s udec, aql-i dinna. Ma manifesti, amek i manifesti zik ad wten s iẓra, ad wteɣ, aql-i dinna. D ayen umi zemreɣ a gma, justement qqareɣ-t-id si zik, nekk d ameǧǧid, ttmeǧǧideɣ dagi. Awal ar ɣur-wen. Oui, oui, uccen, aql-i yid-k. Oui, aql-i yid-k, mačči kečč i d-lhiɣ neɣ d Zellal neɣ d nekkini neɣ d wayeḍ-nni, mačči kuni, tura nehder s wawal-nni heddren nitni s imecṭaḥ-agi. Enfin, deg umennuɣ-agi neɣ ur yelli, normalement ur yelli umeqqran, ur yelli umecṭuḥ. Amennuɣ akk ad nettneɛqel akk deg yiwen umerni. Ur k-umneɣ ara s wawal-agi ameqqran amecṭuḥ, aql-aɣ deg yiwen umennuɣ akk i nella, le contraire, d amecṭuḥ-nni ahat d ameqqran deg umennuɣ am wagi. Ameqqran-nni yessar, iffer, yettaru kan, acu, d amecṭuḥ i yettxelliṣen, d amecṭuḥ-nni i d ameqqran deg umennuɣ. Ameqqran di liser i d-yettban kan, di liser akked litta i d-yettban d ameqqran. Nekk d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ay uccen? Bɣiɣ ad d-iniɣ lḥaǧa, ad tihed, la pétition, ad tt-stenyin. Cukkeɣ le 20 avril-nni, dinna qqaren ad tferzeḍ, dinna qqaren ad tferzeḍ irden akked temẓin. Dinna qqaren ad tferzeḍ akerfa akked lḥebb. Am d le 20 avril-nni, combien, acḥal n lɛibad i d-yeffɣen le 20 avril-nni? Yak ur stenyan akk ugan la pétition, ad tiweḍ anida, dinna i mu qqaren ad tessifeḍ aɣerbal, ad tessifeḍ aɣerbal, ad teẓreḍ wi yeddan akked wi yeddan akked-ik. Ati, ass am ass-agi, safi le 20 avril ugan i d-yeffɣen akk ass-nni, qwan les infiltrés dinna, qwan wigad iruḥen kan, qwan wigad ttceggan, qwan ilaq ad tferzeḍ ccɣel-agi, ur tettkellixeḍ ara iman-ik kan, ur tettkellixeḍ ara iman-ik kan, turpeẓ, ad tettkellixeḍ, aql-aɣ un grand mouvement, aql-aɣ non. Axaṭer ass-agi, ad jemɛeɣ tlata iṣeḥḥan, am ur sriɣ i 30 n lekdeb. Ad jemɛeɣ tlata iṣeḥḥan, ma yella 27 n lekdeb ad ten-ḍeggreɣ, ur yi-d-tewqiɛ ara lmeɛna, ṭṭfeɣ tlata n iṣeḥḥan. Ass am ass-agi di TikTok, di TikTok kan, tixer-ik tura i le 20 avril. Di TikTok ad ttalin d ilelliyen akk, ad ttalin akk d ilelliyen, nekkini fehmeɣ-ten, nekk ssneɣ tasertit, deg-s i d-kkreɣ, deg-s i ɛemmteɣ, menǧareɣ akk fell-as, ẓriɣ d acu iḍerrun. Ttalin-d, malgré ttnaɣen, wa yettnaɣ ad ixdem yis-m, wa yettnaɣ ad ixdem, wa yettnaɣ ad ixdem yis-m, wa yettnaɣ yebɣa kan ad ẓren medden, wa yettnaɣ axaṭer ɣunzan-t, ɣunzan-t wigad-agi, wigad-agi akk ad nettnaɣ, wa yettnaɣ d aya kif ad ttnaɣen. Mais asma tseḥḍreḍ qqaren-ak, yenna-yak Lwennas awal. Yenna-yak yal aqbayli ad nesseḥḍar. Mi ilaq ad tesseḥḍreḍ ar ṣṣeḥ. Ass-nni ad d-aseɣ ɣer Zlal, nekkini, Zlal yesɛa xemsa imeddukal. Neɣ keččini tesɛiḍ setta neɣ xemsa imeddukal. Nekk sɛiɣ xemsa imeddukal. Ɛedleɣ akked-sen tikti, ɛedleɣ akked-sen. La pétition ad sen-tt-awiɣ s afus, stenyi-tt. Ass-nni ur stenyi ara. Ass-nni tekfa tikti nekk akked-s. Ur skiddib ara fell-i. Ur ttali ara live i d-tiniḍ ay uccen kečč d izem, neɣ ad d-tiniḍ Zlal kečč d izem, neɣ ad d-taseḍ ɣur-k d izem, neɣ ad d-taseḍ Faḍila aql-aɣ yid-m, ur skiddib ara, non. Ilaq ad nili d irgazen, ilaq ad nexdem tabarrière i lɛibad-agi, axaṭer teqwa l'hypocrisie dagi di TikTok, teqwa trop, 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 trop d'hypocrisie dagi di TikTok, trop. Uɣaleɣ iwḍeɣ ama d nekk akked yiman-iw ur ttamneɣ ara iman-iw, dayen uɣaleɣ as-qqareɣ ḥuqul d nekkini, ḥuqul akka skiddibeɣ neɣ amek akka. Axaṭer tura imeḥbas-agi mačči d tteqsir, axaṭer nehder kan akka nǧer, axaṭer tura nehder ad d-terr la photo, ad d-terr tawlaft-agi dagi, Faḍila, ad d-terr tawlaft imeḥbas, ccɣel axaṭer kul aql-aɣ à l'aise, nǧer d tteqsir, lḥebs ulac wa t-imennin i uɛdaw-is ur t-tettmenniḍ ara. Af tura condamné à mort, ur s-derwict ara. Af tura ameḥbus condamné à mort, yeẓra belli impossible ad d-iffeɣ si lḥebs. Si, ur tt-yettawi ara akk lmux-is akk. Normalement ur neggan ara, ur nsett ara. Xaṭer fell-aneɣ i ɣlin warrac-agi. Normalement ur neggan, ur nsett, ur nettili ara akk à l'aise akk. Ur nettili, ilaq ara akk ad nili à l'aise nekkni. D lɛib fell-aneɣ ad nili à l'aise. D lɛib. D lɛib ad naweḍ ad neṭṭes à l'aise neɣ ad nečč bien neɣ ad nekker bien neɣ acu. Donc nesɛa lɛib ɣef wayen akken i faydi nennuɣ iɣlin. D akka bɣiɣ ad d-iniɣ, surfet-iyi, ay ucen akked Zellal akked Faḍila, nekk ilaq ad ṣubbeɣ, ẓriɣ ilaq ad ɛeṭṭleɣ mliḥ di live. Tanemmirt-ik a gma, tanemmirt-ik. Sḥassfeɣ s wayen i f-teqqareḍ, akka, mais qqaren s teqbaylit diɣ awal i t-iferrun d awal, nleḥḥu kan akken nufa, mačči akken nebɣa. Imi adabu d win i iqeddcen ṣṣbeḥ meddi, ay argaz lɛali, i ɣ-yerẓan, d wigi d atmaten-agi-nneɣ i ɣ-yerẓan, ur ɣ-yeǧǧan ara, d wigi i ɣ-yeznuzuyen. Maca nekkini, lukan d asenfar-inu, lukan i zmireɣ ad xedmeɣ kra, am akka d-tenniḍ, mačči d lmakla ur setteɣ ara, neɣ ur gganeɣ ara, tarwiḥt-iw ad tt-fkeɣ. Mi d acu, i wakken ad tefkeḍ tarwiḥt-ik, ilaq ad teẓreḍ belli llan Leqbayel ɣer tama-k. Qqaren-ak s teqbaylit, l'argent c'est la nerf de guerre. Lukan nesɛa tagmat, lukan yella laman, lukan tella tedrimt, ihi xas ur s-nezmir ara i udabu-agi, maca wigi yeznuzuyen akka, ur sen-nettak ara afus. Tura yal yiwen amek i iqeddec, yal yiwen amek i ixeddem. Déjà, le collectif ata yella dagi. As-iniɣ tanemmirt i Massa-agi i d-ittmeslayen yid-neɣ, Massa Faḍila. U tanemmirt i wid i d-iqeddcen diɣ ɣef la pétition-agi. U tanemmirt i wid i iqeddcen akka s nniya-ines, s nniya-ines, s leqdic-ines. Voilà, acu ara d-nini. D aya kan ad d-iniɣ, amennuɣ yettkemmil, lḥeqq iban, lbaṭel iban. Ass-agi, le collectif Larebɛa n At Yiraten, yakan tekfa teqbaylit, am akka teqqareḍ l'hypocrisie, lukan tefka teqbaylit, ad nettwali akk imdanen-agi teqqareḍ xeddmen les lives. Faḍila ad truḥ, umbeɛd wiyaḍ nniḍen, kul yiwen anda iqeddec, ad taf Faḍila dagi, yernu mazal-iten xeddmen les lives. Nekkini wigi ulac ttkal fell-asen. Wigi pour moi c'est, acu ad d-iniɣ, c'est des opportunistes, qeddcen i yiman-nsen, voilà, bɣan ad d-binen, bɣan ad arun amezruy-nsen, nekk ad sen-iniɣ ulac ttkal fell-awen d aya. D aya kan i bɣiɣ ad d-iniɣ, ẓriɣ ara uccen d acu ad d-iniɣ, aql-aɣ dagi i lmend n collectif n At Yiraten, nekkini déjà d amdan, ad xeddmeɣ les lives ṣṣbeḥ meddi, werǧin i xedmeɣ live ur d-ddireɣ ara les collectifs Larebɛa n At Yiraten neɣ les condamnés à mort, u d'ailleurs tanemmirt i kaduten-agi ara d-ceyyɛeɣ akkagi, d wid akkagi i yesḥasfen, surtout wid yellan di Marikan, di Kanada, di lweqt-agi, atni d ixeddamen. D ixeddamen, nger tiɣri a wid yellan akka di Kanada, ttceyyiɛen-aɣ-d quand même ciṭuḥ iṣurdiyen, nettak-iten-id ciṭuḥ i le collectif, akken i d-nenna, afus deg ufus taɛkemt ẓẓayen ad tifsus, ilaq ad nesɛeddi tiɣri, ilaq ad nessiweḍ llan Iqbayliyen mazal ur slan ara, am akka d-nniɣ, tadrimt c'est la nerf de guerre, le collectif n At Yiraten, iɛǧeb-iyi aṭas, axaṭer bac ad tabuniḍ ɣur-s, bac ad tkumuntiḍ, bac ad tefkeḍ tamuɣli-inek, ilaq ad tefkeḍ 3 euros. 3 euros-agi, Iqbayliyen-nneɣ, malheureusement, nekk wid d-ittkumuntiyen dagi, mgal-nneɣ, par exemple, mgal-nneɣ, d imdanen yellan di tmurt. Mi imdanen yellan akkagi di lɣerba, cekkeɣ amur ameqqran deg-sen d wid i d-yadirin quand même 3 euros par mois, ad sen-nini i twaculin imeḥbas, nxeddem ayen imi nezmer i wakken, au minimum des choses, ad truḥem ad teẓrem imawlan-nwen, ad tekrum aṭaksi, ad sen-tawim aɛwin, u ad tesɛeddim amisaj, ad sen-tinim ur ken-neǧǧi ara, mačči weḥd-wen i tellam, nxeddem tazmert-nneɣ, d kenwi d iseɣ-nneɣ, d kenwi i yessawḍen tiɣri ɣer leǧnas, mačči ḥala nekkni yettmeslayen fell-awen, ma am lberrani ad ttmeslayen fell-awen, d izmawen, werǧin ad ken-nettu, mazal yella usirem, am ass-agi ad teffɣem, am ass-agi ad tɛawed l'injustice-agi n Lezzayer, i wakken ad d-tawim izerfan-nwen di lbaṭel i truḥem, ad s-tiniɣ i tyemmatin i ɣ-d-yettwalin, i babaten i ɣ-d-yettwalin, tiwaculin akka i yenṭerren, nṭerren, ur zmiren ara lḥaǧa deg ifassen-nsen, ur zmiren s tedrimt, ur zmiren s wulac, maca mazal Iqbayliyen n liseɣ i ixeddmen tazmert-nsen, ahat nnig tezmert-nsen. Amennuɣ ad ikemmel, tilelli i yimeḥbas-nneɣ, awal ad t-nesɛeddi i Aski. Meslay ay Arezqi, azul fell-ak, awal ar ɣur-k. Ay tsellem neɣ ala? Bon, je pensais qu'ay tsellem. Nekk am tura i k-d-selleɣ. Ouais, parce que ẓriɣ mi yeɣleq lmikru, maɛlic. Nniɣ-d azul fell-awen, ssarameɣ tgerrzem akk, tilelli n at yimeḥbas-nneɣ. Nekkini juste kan yenna-d Lunis dagi deg commentaire, di les lives, c'est vrai qu'ad tafeḍ yenna-d 200 personnes. Normalement, ass-agi neẓra akk le plus important d live le collectif. Après, mi yekfa live-agi, wiyaḍ zemren ad ddin les lives-nsen. Nekkini, je demande sincèrement, je demande i winat, amek i s-qqaren, les membres, yeɛni, i winat i yellan, winat di le MAK, akkagi imeqqraḥen ihriyen, il faut qu'ad xedmen une annonce, ad s-inin wigad-agi ixeddmen akk les lives deg wass n lexmis à 20 heures, ad ḥebsen, parce que ce qui nous concerne le plus important d imeḥbas-agi-nneɣ, parce que amennuɣ ɣef imeḥbas, amennuɣ, ayen i ɣ-iceɣben akk d imeḥbas, parce que ɣa ruḥen condamnés à mort. Ma ulac uɣilif, nekk syagi ar dagi, ad d-iniɣ sincèrement, i les cadres-nneɣ, ad xedmen akkagi, ad sen-sawlen, neɣ ẓriɣ ara amek, le JD spécialisé de 20 heures à 22 heures, 2 swayeɛ, rebbi turarit, ad tḥebseḍ live-inek. Après, d acu neḥwaǧ dagi? Neḥwaǧ les solutions, neḥwaǧ lemɛawna. Nekkini ssarameɣ atmaten-agi-nneɣ ad ḥebsen akk les lives-nsen deg wass n lexmis de 20 heures vers la 22 heures. Ad neddukel akk dagi, ad nefk akk ṛṛay-nneɣ. Même ilaq ad yali ciṭṭuḥ, ilaq ad yali. Kul yiwen ad d-yefk tikti-ines. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt ay Arezqi, mais ma surfeḍ-iyi Arezqi, wagi d srid le collectif n At Yiraten, ur ẓriɣ ara, ulamek ara d-yini le cadre n le MAK, nitni xeddmen tasertit taɛlayant, xeddmen tasertit i xeddmen imdanen, ur yezmir ad d-yessekcem iman-is di les lives. Déjà, les militants-is, les sympathisants-is, bon, les militants, yezmer ahat ad iḍebber fell-asen. Les sympathisants, iwɛer bac akken ad sen-d-yefk ṛṛay-is, neɣ ad sen-d-yini acu ara xedmen. Suref-iyi kan a gma, ad k-d-iniɣ, nekkini ttaliɣ ɣer les lives-nsen, akka am tura akkagi, sincèrement, même ssmana-nni iɛeddan, uliɣ ɣer live-nsen, nniɣ-as, ya weddi, yella le live, le collectif, yella wayen i yezwaren. À 22 heures, à 22 heures, ldi live-inek, ad nruḥ akk ɣer ɣur-k, mačči d aɣbel, ldi-yas kayin. Ayen yezwaren d wagi i yezwaren. Parce que ma yella nekkni ur ɣ-d-ttaɣen ara awal, aṭas, aṭas, aṭas n watmaten-nneɣ yettɣaḍ-iten lḥal ma ttwalin wiyaḍ ad ttbeddin les lives. C'est comme si, c'est comme si. Ẓer ay Arezqi, nekk ɛamayen d nnefṣ-agi d-kecmeɣ, ɛamayen qrib d nnefṣ-agi d-kecmeɣ ɣer TikTok, qqareɣ-asent a gma. Safi déjà nnan-asent lɣaci uqbel-iw. Ɣef live-agi n collectif, acu ara xedmeḍ a gma? Nekkini d acu tura, mačči d, ur nettɣimi ara kan deg-sen, ur nettɣimi ara kan ɣur-sen, neqqim deg-sen. Ilaq ad yiwwas ad nekker ad dduklen Leqbayel ɣef yiwen n wawal akka umi ɣ-icerken, ɣef tagi n lbaṭel n leḥbas. Xaṭer nina ma d-ihedder, ur nezmir ara acu ara nexdem, ilaq ad d-kkren Leqbayel, ilaq ad ḥerken. Jusqu'à quand? Atan ad d-inṭeq yiwen di lɣerba, ad d-ihder sur les réseaux sociaux, ad ḥekmen fell-as di tmurt, ɣiyabiyan, acu ara txedmeḍ? Maɛlic, negmen, negmen, negmen. Ih, d acu ay d-qqareɣ, uɣalen lɣaci ugaden msakit, aḥlil. Akka, ilaq daɣen ad yili usirem, xaṭer d ṣṣeḥ yella lbaṭel fell-aneɣ, mais ma twaliḍ leǧnas wiyaḍ acu iḍerrun di lweqt-agi, ḥaren ula rnu qerray-nsen, aql-aneɣ deux trois cents, safi ttkel kan ɣef yiman-ik, les instances internationales ur k-rǧiɣ ara. Ur rǧiɣ ara deg-s aɣebbar. Oui, telha la politique, mais aɣebbar i t-id-tekksen d agdud i yiman-is. Ini-as Dda Lwennas, s kra n tegrawliwin ur nennul ixef n lehna, ḥṣu gar-asen imserwin seg akk nzaden iqerra. Ass-agi d imeḥbas-agi ilaq ad ten-id-nessufeɣ. I umeḥbas bac ad ten-id-nessufeɣ ilaq ad neddukel, ilaq ad n-imposer iman-nneɣ, ilaq ad nugad, ilaq ad nḥerrek. Surtout wid yeɣran, nekkini j'appelle wid yeɣran, surtout wid yeɣran, wid yeɣran, wid yeɣran, wid yesɛan les postes clés. Yaw, les responsables-agi, partout, l'administration-agi n tmurt, Leqbayel, au moins di la Kabylie. Wid yellan berra la Kabylie, xas Leqbayel ad d-iniḍ ad ugaden di ṣṣeḥra. I daxel la Kabylie, ur tezmirem ad d-tekkrem. Surtout les écoles, l'université. Wigad surtout ur rǧiɣ asirem-iw aṭas. Kima am wayen iɛeddan, am wayen iɛeddan, am wayen iɛeddan, nefka-d, nefka-d, nefka-d yiwet tekti, ad nruḥ, par exemple, les grandes gares, neɣ anda ttilin aṭas, aṭas yemdanen, anda ttilin aṭas yemdanen, ad nawi les tablettes, ad nruḥ ar din, ad ndemandi la signature, la pétition. Normalement, nettraǧu kan, parce que yella yiwen, d netta i s'occupen di ccɣel-agi, netta ad d-ifken le jour anda ad nruḥ ad neffeɣ, après nessaram, nessaram ugad ad d-yernun. Yiwwas ad tbeṭleḍ axeddim, ur txeddmeḍ ara ɣef atmaten-ik, neɣ 2 jours, cbiḍ Rebbi, ça coûte rien. Neɣ ad nexdem deux groupes, trois groupes, ass-agi ad ixdem le groupe-agi dagi, ass-agi ad iruḥ le groupe-in ar dihin. Akkagi i xeddmen yemdanen, mačči ad nettali ar dagi, ad tefkeḍ kan, ad nettraǧu kan ass n lexmis, win yesɛan ciṭṭaḥ n lvid ad d-yali ar dagi, bac ad yesɛeddi lweqt neɣ ad yawi ayennat, non. Les solutions, kul yiwen ad d-yefk la solution-ines. Ad neddut ar zdat, dagi i wen-d-nniɣ, ad qqimeɣ kan s wadda, tanemmirt-nwen, toujours ayen tilelli imeḥbas-nneɣ. Ṣubb ay uccen, ad qqimeɣ s wadda-agi ad ṭapuṭiɣ, ad tesleɣ, a gma ɛziz. Ṣubb, ṣubb, azzel. Tanemmirt, Mass Arezqi. Tanemmirt, d acu ara d-nernu? Ad d-nini tanemmirt i wid i yespartajiyen, wid yellan diɣ ttpapuṭiyen, ur ten-nettut ara, irgazen at lwaḍna diɣenni. Ma am leqdic-agi, le collectif mazal iqeddec d uffir. Évidemment, ass-agi imi i tɛum tugdi, aɣref aqbayli yuɣal yugad, aɣref aqbayli imi d-theddrem akka ɣef tseddawit, lukan sɛan atlisa ɣer tseddawit, ad d-nadder Mass Samira Meqnac, ad tacixet s tseddawit. Ad k-awin ccix, ad k-awin ccix ɣer lḥebs di lbaṭel s tikti-ines tenna-d lḥeqq, yernu d tameṭṭut ur nwala ara yiwet n tseddawit neɣ aseddawan neɣ wigi yeɣran akka di tmurt. Ur walaɣ ara nekkini, imi ilaq ad teẓrem dakken adabu amersan yexdem leqdic-ines i wakken yewwet Larebɛa, yesserɣ-aɣ, ḥalamma yexdem le plan-ines, il est en route, le plan-ines yexdem akkagi zéro kabyle, imi i yerẓa taseddawit, yerẓa tijemmuyaɛ-nneɣ, mačči d 2001, ilaq ad teẓrem aṭas i yeqdec, yewwet-aɣ s aɛebbuḍ, at liseɣ-nni ssusmen, nṭerren, xaṭer ufan ara ar tama-nsen, widak akken ireggwin, widak akken ireggwin, d widak yeṭṭfen akk les postes clés. Les KDS, yenna-yak Dda Lwennas, Leqbayel n service, buddeɣ-asen tifis, ad ten-yessenger wakali. Ass-agi akal-nni yessemɣi-d aṭas. Yessemɣi-d aṭas, atan ara nettwali imdanen-nni, ad awiḍ akka d amedya, qqaren, xedɛen amennuɣ, xedɛen imeḥbas, xedɛen iman-nsen. Imdanen-agi teqqareḍ, nettawi-ten-id d amedya, nferreḥ yes-sen, nezzuzur-asen, nettcekkir-iten, nettɛuzzu-ten, ɣer taggara d nutni i d-izwaren à la lâcheté, ɣer taggara d nutni i ixedɛen imeḥbas-agi, ǧǧan-ten am taga-nni yečča uɣyul. Mi maca, deg wawal i Dda Lwennas yenna-yak ur umineɣ s leqraya i d-rebbḥen medden tissas. Aɣref uqbayli yeẓra belli yella lbaṭel. Aɣref aqbayli yeẓra belli adabu-agi iɛedda tilas, maca numen dakken ilaq ad nuɣal cwiṭuḥ kan ar deffir les années 70, asmi yella Bumedyen, tzemreḍ ad tehḍer taqbaylit i Lezzayer tamanaɣt. Neɣ direct, c'est d afiziyi i ten-yettfiziyi. Acḥal d yiwen i yenɣa, acḥal d amusnaw i yenɣa, maca yewweḍ-d yiwen n lweqt d anda, en 80, Leqbayel kkren. Après, nɣan Lwennas, Lwennas uqbel ad t-nɣen, en 94, Leqbayel kkren. Après, en 98, nɣan-aɣ Lwennas, Leqbayel kkren. En 2001, nɣan-aɣ ilemẓiyen, kkren yergazen. Acḥal n twaɣiyin i deg ruḥen, ɣer taggara, adabu yessexdem tiḥerci nniḍen. Ur yessexdem ara tiḥerci i wakken aɣref uqbayli ad d-yekker. En 2021, Leqbayel ffɣen-d s umur ameqqran, bɣan timunent-nsen, qeddcen, asmi walan belli aqbayli, tikti-agi n timunent tzerreɛ deg wallaɣ n Yeqbayliyen, yuɣal xedmen-aɣ tagi, l'opération Zéro Kabyle ɛinani, rnan-aɣ 87 bis-agi, qqimen-d yeɣriben akkagi, ma akka i d-neqqar, llan yeɣriben, mazal sɛan taqbaylit deg wulawen-nsen. Nekni kan s lǧiha-nneɣ i d-yeqqimen nettmeslay, i wakken ad neɛreḍ ad nessiwel, i wakken ad d-nini toujours aql-aɣ dagi. Awal tenniḍ-t-id yecbeḥ ay uccen, tenniḍ-d yiwen wawal iɛǧeb-iyi aṭas. Ma am lbaṭel-agi ad yeɛyu deg-neɣ, nekni ur nɛegga ara, d imesbaṭliyen-agi ara yeɛyun deg-neɣ. Awal i wetma-tneɣ, ad s-nini azul fell-am. Suref-iyi kan, Azellal, ad d-rnuɣ yiwen n wawal, ma surfeḍ-iyi dɣa, i s'adresse à l'État-agi i iḥekmen ɣef igan-agi, neɣ ljuj-agi i d-ifkan leḥkum-agi ɣef Iqbayliyen-agi, neɣ ɣef atmaten-agi. Bɣiɣ ad s-iniɣ, a wi yesserɣen Senderli, a Tizi, a wi yesserɣen amadaɣ n Tizi di Ɣid Lmal, di Suq Letnin, di Lmeɛtqa, a wi yesserɣen iḍelli neɣ Senderli les vidéos, taẓella neɣ asemec umkan-nni deg Iɣil Ɛli. Init-aneɣ-d kan ass-agi d awi kan iserɣen. Hana nettwali mazal times en 2025. Atan nettwali ulac anda ur tecɛel ara tmes. Attan di Tubiret, lǧiha-nni n Leṣnam terɣa ussan-agi. Ass-agi neɣ ma iḍelli. Ad twaliɣ anda iḍelli ad teffeɣ tmes. Atan tleḥḥu tmes di la Kabylie en 2025. Awal ar ɣur-m a tamuɣli, suref-iyi. Azul fell-awen, ansuf yes-wen akkit i tikkelt nniḍen, akken i nennum akken chaque lexmis nettemlil-d di live n Larebɛa n At Yiraten. Tiɣri n tyemmat, tiɣri n dderya, tiɣri n wat Larebɛa n At Yiraten. Ad sen-nini aql-aɣ yid-wen tout le temps, chaque lexmis, ma yebɣa Rebbi. Ḥaca ma yella wwḍen ar tlelli, ncallah. Ad s-iniɣ i waytmaten-nneɣ, i widak akk i d-yerzan ɣur-neɣ, ansuf yes-wen. Win yebɣan ad d-yali, ad d-yefk le soutien n laglas, neɣ une bonne idée s wacu s i nezmer ad nefk afud i lcollectif Larebɛa n At Yiraten, i wayen i t-id-ijemɛen akkit, ansuf yes-wen, aql-aɣ dagini. Azul a Lyas Makabili. Azul akk fell-awen s umata. Ma yella sɛiɣ le retour, surfet-iyi, di tkeṛṛust i lliɣ. Ur ẓriɣ ma tsellem-iyi-d bien akken iwata. Je sais pas, ay uccen neɣ azellal. Igerrez, igerrez, Mass Lyas, azul fell-ak a gma. Voilà. Azul akk fell-awen s umata. Tanemmirt i lcollectif Larebɛa n At Yiraten i ɣ-d-yefkan afud bac ad nali, ad nehḍer. Nekk d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, acu bɣiɣ ad d-iniɣ ay aytma neɣ yessetma. Di tazwara, il faut signer la pétition i yellan ama di Marikan, neɣ i yellan ama dagi di Fransa, bac ad d-ffɣen imeḥbas-agi-nni i yenḍerren ass-agi di lḥebs, i ikecmen ar lḥebs di lbaṭel. Donc, ay aytma neɣ ay yessetma, tant que d aqbayli i telliḍ, ilaq ad s-testenyiḍ, lwaǧeb fell-aneɣ ad tt-nestenyi akk. Nekkini, en personne, je l'ai signé par fierté. Lukan yella wamek ara stenyiɣ 10 fois, ad tt-stenyiɣ 10 fois. Mais bon, malheureusement, ur nezmir ara. Ilaq ad tt-nestenyi kan une fois. Donc, ay aytma neɣ ay yessetma, d lwaǧeb fell-aneɣ. Ilaq ad tt-nestenyi. Ilaq, on va faire tout amek ara d-ffɣen les otages-agi i yellan ass-agi-nni di leḥbus n tmurt tamharsant n Lezzayer. Parce que axaṭer d ayen teẓram akk, kecmen di lbaṭel. Il faut dire la vérité. Llan widak yellan deg-sen nḍerren, anida helken. Mačči kan ḍerren nutni, nḍerrent même twaculin-nsen. D ayen nettwali, chaque yiwen anda i t-fiktin, chaque yiwen anda yella, ama wa di ṣṣeḥra, wa di lɣerb, wa di ccerq, wa d, akka ara t-id-iniɣ kan. Donc, ay aytma neɣ ay yessetma, yelha ciṭuḥ n umɛawan, nezmer ad iɛawen ameḥbus-is. Ça veut dire que nekkini en personne, yella yiwen umeḥbus tɣiwant-iw, ben, nekkini ttɛawaneɣ-t, je l'ai pris en charge. Akken t-id-nniɣ la dernière fois, wa t-id-ɛawdeɣ, je l'ai pris en charge. Ayen imi zemreɣ, ttakeɣ-asen-t i uxxam-nsen, wala timezyaw d lwaǧeb fell-i. Donc, ay aytma neɣ ay yessetma, soyez humains. Ilaq ad tilim solidaires. Ilaq ad nili solidaires, parce que xaṭer ass-agi-nni adabu-agi-nni amhersan, ibges-d ar tmurt taqbaylit ɣef kullec. D ayen twalam, i tmurt ur zmiren ara même pas ad d-hedren. Donc la dictature-agi-nni i yessexdem akkagi, ay aytma neɣ ay yessetma, ilaq ad s-yekkes. Wala s-yekksen kan d nekkni. La première des choses à faire, ilaq ad naf une solution amek ara d-ffɣen imeḥbas-agi-nni. Atta tella la solution-agi, la pétition. Ssarameɣ tin ara d-yawin peut-être Tilelli akk i yimeḥbas anda ma llan di tmurt-agi tamhersant. Nekk ad d-iniɣ i twaculin-nsen, aql-aɣ ar idis-nwen, aql-aɣ yid-wen, anda tuḥwaǧem, akken t-id-qqareɣ, je suis là en tant que d aqbayli i iḥemmlen tamurt taqbaylit. Awal-iw ar dagi, tanemmirt-nwen. Aql-i yid-wen dagi. Tanemmirt a Lyas. Sɛedda awal ar Gaya, parce que a Gaya, wala ɣur-k azul fell-ak. Azul, azul akk fell-awen. Azul a Si Gaya, azul, azul ay sportif-nneɣ, azul fell-ak. Azul, azul. Là, justement, ula directeur live, normalement, ça se fait pas, puisque ur ẓriɣ ara ɣef wacu tettmeslayem, juste ẓriɣ-d Ḥedduc dagini, ma Kabyle et tout, ma Kulad. Ur ẓriɣ ɣef wacu exactement tettmeslayem. A Gaya, le collectif-agi n Larebɛa n At Yiraten ixeddem les lives mkul ddurt, mkul lexmis à 20 heures. Ad nettmeslay ɣef imeḥbas s umata, ɣef la pétition-agi ma tessenyaḍ-tt i wakken neḥwaǧ 5000 les signatures, i wakken ad nili ar tama imeḥbas-nneɣ, voilà, aṭas après, awal ɣur-k ɣef lbaṭel, ɣef tidet. Justement, la sliɣ yes tagi, puisque d ameddakel-iw i d-yennan, takfa, takfa. D tani d-yennan, après nniɣ-as zeɛma amek, après qqar-ak ad k-d-ceggɛeɣ le lien ar di WhatsApp, neɣ après i d-ceggɛeɣ, même nekk ttuɣ. Justement, même l'affiche-agi ṭṭelɛa-agi, j'aimerais bien ad ẓreɣ. Tura, ilaq, justement, bɣiɣ ad fehmeɣ mliḥ, mliḥ tura ɣef l'affiche, ma tesniḍ. A gma Gaya, suref-iyi ad gezmeɣ awal s tamet, a gma Gaya, nekkini en personne stenyaɣ par rapport sur le live de Zellal. Ad tkecmeḍ sur le profil Zellal, ad s-tafeḍ, ad s-testenyaḍ. Nekk akkagi tt-stenyaɣ nekkini. Voilà, suref-iyi a gma ɛzizen, ami gezmeɣ awal. Autant que Zellal daɛna ssneɣ-t, ḍḥa kan ad kecmeɣ ar Zellal, ad tesliɣ. Ok, donc, ad stenyaɣ kan, d acu ad stenyaɣ tura dinna? Muqel a Gaya, smuskti-d mliḥ, ad truḥeḍ ɣer le profil-inu, llant snat les pétitions. La yiwet di Marikan, la yiwet di Fransa. Tagi n Fransa, atta di le profil-inu, ad truḥeḍ ɣer le profil. Tanemmirt, tanemmirt a Mass Gaya. Ad truḥeḍ ɣer le profil-inu, atmaten tisetmatin, wid aɣ-d-ismuzguten, wid aɣ-d-ismuzguten, tebɛet-iyi tinqiṭ, tinqiṭ. Ad truḥeḍ ɣer le profil-agi-inu, seddaw la photo-nni yella le lien, ad tklikiḍ ɣef le lien, ad d-teɣliḍ di la pétition-agi. Mulac la pétition-agi yellan si Marikan, d tagi i d-texdem le collectif n At Yiraten. Ad truḥeḍ ɣer Google, ad s-txedmeḍ capture d'écran, akken kan tecfuḍ fell-as, ad truḥeḍ ɣer Google, ad teṭṭapiḍ le lien-agi n swadda, https-agi, deux points, ɣur-k ad tettuḍ le dernier lettre E majuscule, le E-inna majuscule. Ad tklikiḍ fell-as, ad twaliḍ akk, ad d-ɣreḍ yura s teglizit, yura s tefransist, ad d-ɣreḍ ɣef acu ara s-tenniḍ. Ad txedmeḍ isem-ik, ad txedmeḍ le nom et le prénom, ma hwa-yak, même am akka, wid yellan akka yesɛan les profils, par exemple, Cœur de Lion, tzemreḍ ad txedmeḍ Cœur de Lion, tzemreḍ ad tesketbeḍ isem-ik, y a pas de problème. Tenna la ad tesketbeḍ après l'email-inek, ad txedmeḍ tamurt i tettidireḍ, le département i tettidireḍ. Swadda-nni, takarust-nni n swadda, ad teskuciḍ ma tebɣiḍ ad tiliḍ anonyme. Ur k-ẓerren ara, anwa ara k-yeẓren, anwa izemren ad k-iẓer, aya widak i d-ikrayen la pétition-agi. Ur k-ẓerren ara. Awa, nekk bɣiɣ ay ẓren akkit, akken ad s-inin mazal llan yergazen di teqbaylit, tfehmeḍ? Tanemmirt a Mass Gaya, annect-agi, annect-agi, justement, nekk bɣiɣ ay ẓren akkit. Ɛelmeɣ, meḥsub hedreɣ-d i wiyaḍ nniḍen. Justement, même nekki, acḥal-agi jebdeɣ iman-iw, jebdeɣ iman-iw, ltaɛ di lecɣal-iw, u même temps, bon, yeɛni, sujet-agi mačči tura. Mi kɛad, ki yettwali akka tura deg les réseaux sociaux, heddren akkit, kkaten-d akkit di teqbaylit, di le MAK et tout. Nniɣ-as, a Ɛebsi, ad nuɣal en force. Nniɣ-as, niqal jebdeɣ iman-iw, tura nuɣal en force, ya. Fell-ak, a Gaya gma-inu, kečč d aḥeqqi, d aḥeqqi, lɛebd yellan d aḥeqqi, lɛebd ikerhen lbaṭel, surtout keččini, tu es un combattant, ddunit-agi c'est un combat, c'est ça, c'est un combat, même kečč, un combat, ma tkecmeḍ gar les rings, ma tkecmeḍ gar les rings, teẓriḍ belli yella uɛdaw-ik, tesɛiḍ l'espoir deg wul-ik i wakken ad tnaɣeḍ, ad trebḥeḍ. Nekni d wagi d iswi-nneɣ, nettnaɣ i wakken, am akka d-yenna uccen, lbaṭel-agi ad yeɛyu deg-neɣ, lbaṭel-agi ad t-neɣleb nekni. Oui, Gaya d yiwen uqbayli, kan d aqbayli, ad twaliḍ atmaten-ik di leḥbas, tisetmatin-ik di leḥbas, wid yeɣran slulen-d les pétitions-agi, nniɣ-d kan wid akka yettagaden lɣaci, ur ẓriɣ gma Gaya d yiwen yizem, j'aimerais bien, ya d nekk ad k-sitiniɣ, asma walaɣ-k-in, ttwaliɣ-k sincèrement txeddmeḍ-aɣ-d même afud, d amɣar nekkini, yernu txeddmem-aɣ-d lkuraj nettazzay sya ɣer da cwiṭuḥ. I wakken ad d-nbeggen belli ur ɣ-zmiren ara. D acu ara d-iniɣ, la pétition-agi, amek ad tt-sfehmeɣ. Après, amek ad tkuciḍ, ad txedmeḍ signer, après ad k-d-yefk ad tpartajiḍ, tzemreḍ ad tpartajiḍ i WhatsApp, en privé, les messages, tzemreḍ ad tpartajiḍ di Facebook, tzemreḍ daɣ ad txedmeḍ copier le lien, ad txedmeḍ am akka txedmeḍ nekkini di lprofil-inek, ad d-temmeslayeḍ akka wid i k-d-yettḍafaren. Neḥwaǧ 5000 signatures. Après, win izemren akka ad s-yernu 3 euros i la pétition-agi bac ad tili visible. Xaṭer la pétition-agi nekkini, même iberraniyen, heddreɣ-asen, d timɣarin, d imɣaren, d lǧiran, d wid i ixeddmeɣ, yettawi-ten nnif, llan iḥeqqiyen quand même, wwin-aɣ tilawin d yergazen, 38 condamnés à mort. Ad walin ad ɣren, stenyayen. Iberrani ttḥamin-aɣ déjà. I d-yeqqimen wiyaḍ nniḍen iqbayliyen ttmeslin kan ur slan ara, wamma lukan slan nexdim leqdic lɛali, aṭas ara yestenyin, s lǧehd ara stenyin. Surtout ma ak-d-qqareɣ xas yugad umdan yezmer ad yekkuci isem-is. Après, plus important, plus important, ay ttceyyiɛen l'email de confirmation. Ilaq ad tuɣaleḍ ar l'email-inek i wakken ad testenyiḍ. Ma tuɣaleḍ ara ar l'email-inek, ur tettɛedday ara la signature-agi. Voilà, a gma Gaya. Tanemmirt, tanemmirt imi d-tesfehmeḍ akkagi. Ok, nekk daɣen ad tpartajiɣ akkit, ad txedmeɣ même di TikTok, di Facebook, akkit, ayen i sexdameɣ akk ad tpartajiɣ. Tẓer, même wiyaḍ ad tẓer, même si il est pas du MAK et tout, d aqbayli kan, ad yesɛu ciṭuḥ tanzara, ad t-id-yečč cwiṭ nnif, ad inɛel cciṭan i ken-qqaren, iruḥ ad yessinif iman-is. Bon. Nekkni, semmeḥ-iyi leɛnaya-k a Yucef. Nekkni, azlal a gma, ay atmaten, nekkni ad nessenyi amek ad d-nessufeɣ atmaten-nneɣ di lḥebs. Ur nettsenyi wara i wakken ad nruḥ ad nẓer imawlan-nneɣ. Iga. Tanemmirt, ruḥ ad k-d-iniɣ awal, ad d-iniɣ sin, ma akka d-terriḍ awal-agi aneggaru. Tanemmirt sincèrement mi d-tmeslayeḍ akka, mi d-tenniḍ acḥal ur d-ttmeslayeɣ ara, lhiɣ di ccɣel-iw, imi llan wid ad d-ikkan di teqbaylit knan, tneṭqeḍ-d akka sincèrement, akken s-inna, semmeḥ akka taqbaylit. Ccerwa akken i s-inna awcic. Tanemmirt-ik a Gaya. Yeɛni, sincèrement, tḥerkeḍ-iyi-d nekkini, tesserqeḍ-iyi imeslayen mi d-tenniḍ awal-agi, tanemmirt-ik. Axaṭer i wacu, suref-iyi, mazal irgazen. Akka, normalement, mačči d lweqt-is akkit, puisque axaṭer sliɣ i uzal wawal, rran-iyi-d yimdanen deg imi, nekkini, qqaren Gaya akka, Gaya akka, Gaya akka. Quand même, nniɣ-as, amek? Ad semḥeɣ idammen n gma i yeɣlin en 2001, Kusayla Ikken, ad semḥeɣ deg idammen-is, neɣ amek? Tfehmeḍ? Ad semḥeɣ deg idammen. Non, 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 non. Ati, mbeɛd wala en force. Wala en force, ok, on s'est Kusayla, a Gaya, Kusayla d mmi-s ɛemmi-k neɣ d gma-k, yiwet taɛebbuḍt? Kusayla d gma, d gma Kusayla. Iba fell-as talwit, iba acu ara k-d-iniɣ. Iba Kusayla d izem, d isem-ik, Kusayla, ad yeḥrez Rebbi imawlan-nwen akk i d-yeǧǧan akka i tesɛam idammen n teqbaylit, u idammen n tlelli diɣenni, axaṭer taqbaylit-agi mačči d awal kan. Tu es un exemple, même awal-agi d-tenniḍ, akken bɣun ad rrẓen aqbayli, akken bɣun ad mmeslayen ɣef uqbayli, akken bɣun ad asmen ɣef uqbayli, u akken ad t-kksen di teqbaylit-is, maca aqbayli yellan d aqbayli, ad d-yuɣal ar teqbaylit-is. Ma ḥemmleɣ ad d-iniɣ awal-agi, mmi-s n tfamit akken yebɣu yecceḍ ubrid, yiwwas ad d-yuɣal ar ubrid. Idammen i d-ineṭqen mačči d win ak-yesḥemmlen taqbaylit-ik, taqbaylit-ik teṭṭeḍ-tt-id ar yemma-k am akken i tt-id-neṭṭeḍ nekkni. D ayen kan slemden-aɣ yigrawliwen amennuɣ ɣef tlelli. Wamma aselmed n teqbaylit, nlemd-itt ar lejdud-nneɣ, ar imawlan-nneɣ, di tudrin-nneɣ, d ayen kan i nesɛa. Keččini, c'est un exemple, tu es un exemple sincèrement, tḥesseḍ d anda tikwal, dɣa d imdanen-agi i yecfcin imdanen, d imdanen i yettarran iman-nsen nutni d iqbayliyen kter n uqbayli nniḍen. Dɣa s-tiniḍ ihi mi kečč d aqbayli kter n teqbaylit, ruḥ awi-yaɣ taqbaylit-agi, nekkni ad nesteɛfu, ad nelhu di ccɣel-nneɣ. Asmi d-twalaḍ belli d akken widak akkenni ahat i k-yerran di rrif, d nutni i yuɣalen di rrif imi d-tuɣaleḍ s lǧehd. Tanemmirt a Mass Gaya, d taqbaylit i k-d-yennan tanemmirt, mačči d nekkini. Tanemmirt-ik a Zlal. Merci. Ẓriɣ Zlal, ad d-rnuɣ awal, ad d-rnuɣ kan awal ma tsurfem-iyi a Zlal. Même ma d-twaliḍ akka ilemẓi am wagi, déjà nekk aql-i tugareɣ s waṭas, walaɣ d ilemẓi par rapport ar ɣur-i, ixeddem d lkuraj. Sɛa acu ad d-ini zdat-k neɣ zdat wiyaḍ. Yettekksen tugdi. Ass-agi, même nekk, c'est des fois ça m'arrive, aql-i wwḍeɣ-d, ça fait 4 jours-agi, wwḍeɣ la capitale-agi n Athens, Athina, ttqeṣṣiren, llan wid d-innan ḥader iman-ik, dagi service secret n Lezzayer, teẓra kullec iḍerrun, tessen wid wa, tessen akk les ressortissants algériens dagi, fais attention, fais ça, ça. Teẓriḍ amek? Alors, ad sen-iniɣ, ilaq ara tugdi-agi. Aql-aɣ dagi, aql-i actuellement Acropole-agi, qqimeɣ lmusée-agi Acropole, ɛeslama-nsen ma bɣan kra. U dagi, à tout moment, chaque ma déplacer, ad sen-d-iniɣ, ma déplacer azekka ar Lalban, ad sen-d-iniɣ, ma wwḍeɣ la Bosnie, ad sen-d-iniɣ, ma wwḍeɣ ɣer Fransa, ad sen-d-iniɣ, ma uɣaleɣ ɣer tmurt, ad sen-d-iniɣ, aql-i da. Alors, tugdi-agi ilaq ad terẓem lɣaci, aṭas i ijeɛlen msakit mi d-nhedder akka, imi nella les réseaux, mi nella di lɣerba, non, aytmaten, tugdi-agi ad tt-nekkset. Nekk d yiwen i ttmeslayen seg wasmi lliɣ di tmurt akka i ttmeslayeɣ, wid yessnen akka i ttmeslayeɣ, tugdi-agi ilaq ad tt-nekkes. Xaṭer ma nettugad di la réalité ur nhedder ara di berra, ad neǧǧal kan les réseaux, ça sert à rien, ça sert à rien. Nekkini heddreɣ-tt di la vie réelle, heddreɣ-tt, kkseɣ tugdi-agi ilaq ad tt-nekkes. Ur qqaret ara kan akka, tanemmirt-ik a Gaya, ad d-isqwi, ad d-qwin, ssarameɣ ad d-qwin akka imdanen, akka, mačči ad d-qwin les jeunes, ssarameɣ ad d-kkren les jeunes de 18 ans, yakk. Les étudiants, akken i d-nnan, toujours ad d-uɣaleɣ ar ɣur-sen, ad d-kkren widak-i. Widak-i i d asɣar s wacu ara neǧǧa imɣaren-agi n ddeɛwessu yessusmen. Wigad-agi yakk yeɣran ssusmen, am zeɛma semmin professeur, une carrière professionnelle, une carrière politique, à la fin ssusmen akk. Widak, widak-nni. Awal ar ɣur-sen, surfet-iyi. Tanemmirt a Mass Uccen. Ẓriɣ ara, Massa Tamuɣli, tanemmirt tameqqrant tilawin-nneɣ diɣ, ad tent-ncekkeṛ aḥuddu fell-asent, ad tili leḥbas, tilawin diɣ sɛant tabɣest, rnunt-aɣ diɣ lkuraǧ. Mi ara walaɣ tameṭṭut tettnaɣ, ttasmeɣ yiwet n tismin werǧin tt-sɛiɣ. Ma walaɣ tameṭṭut tezwar, ḥeqreɣ iman-iw, aḥuddu aḥunnu ɣef tlawin i iqeddcen, u nessaram am akka d-neqqar, nesɛedday toujours tiɣri, a wid akkagi ɣ-d-yettwalin dagi ḥemmlen ad alin ar les guests. Mec kan twalim yiwen yettmeslay s isem les condamnés à mort, neɣ s isem n Larebɛa n At Yiraten, awufan ad yessaweḍ yiwen awal-is. Mačči, ma d nekk ur n-yeɛǧiben ara, nekk mačči n Larebɛa n At Yiraten, ma nekk ur n-yeɛǧiben ara, lliɣ dagi di lcollectif Larebɛa n At Yiraten, ad ṣubbeɣ, ma d nekkini ur n-yeɛǧiben ara, ad ṣubbeɣ, alit-d kunwi. Alit-d kunwi, awit-d un plus, awit tagmat. Llan yimdanen ahat blokiɣ-ten, ahat ass-agi nemlal-d dagi, mi tessemlay-aɣ-d teqbaylit, yessemlay-aɣ-d lḥeqq. Axir yiwen ubrid akk i nesɛa, yiwen wawal akk i nesɛa. Le collectif Larebɛa n At Yiraten ixeddem-d tikkelt i ddurt, tikkelt i ddurt, ad nečč akk les live-nneɣ, ad ten-nerret prioritaire, nettader-d akk le collectif n Larebɛa n At Yiraten. Ad nessiweḍ deg wawal-nneɣ, argaz d win yettaṭṭafen deg wawal-is. Ass-agi tameṭṭut, tameṭṭut ttruḥunt-d tlawin ar lkunt. Azul a Sidi. Ixeddamen ad ten-id-ulin ad fken awal, d axeddam, atan si Marikan. Afud igerrzen, azul a Sidi. Ad s-nekkes amikru, yewwi-yaɣ-d aṭas n zzhir. Voilà, iṣubb. Azul a gma, ma yella tefkiḍ-iyi ameslay, ɣur-k, bien sûr. Surfet-iyi leɛnaya-nwen, surfet-iyi, parce que nekk d axeddam i lliɣ, ilaq ad ṣubbeɣ akka cwiya, ad d-uɣaleɣ. Nekk d acu bɣiɣ ad d-iniɣ ay aytma neɣ aysetma. Wagini, amennuɣ-agini, d amennuɣ déjà l'identité. Imeḥbas-agi kecmen akkagini, ur kcimen ara parce que xaṭer ukren neɣ xedɛen neɣ xemmen la drogue neɣ. Kecmen parce que xaṭer sɛan nnif n tmurt taqbaylit, d Leqbayel i llan, bɣan ad sɛun l'identité am nutni, am izerfan akk le monde entier. Ttwaliɣ nekkini ussan-agi, anida deg-sen-d d aytmaten-nneɣ, d Leqbayel am nekkni, anida widak izzenzen nnif-nsen, i yezzenzen tamurt taqbaylit. Peut-être ahat yettxelliṣen udabu-yagini. Mais bon, après azekka, d tamurt taqbaylit ad ten-iḥasben. Donc, nekkini walaɣ belli atan ssawalen-d i Leqbayel, ad ruḥen ad stenyin. Akken yenna gma-tneɣ Gaya. Au lieu ad stenyin la pétition ad d-ffɣen imeḥbas-agi-nni i iruḥen di lbaṭel, xaṭi, ssawalen-d Sawalen-d i Leqbayel, ad ruḥen ad stenyin belli amussu Fran Iman neɣ le MAK d arebrab, bac ad kecmen ar tmurt. Donc, ay aytma neɣ yessetma, nekk d acu ad d-iniɣ. Ilaq ara ad tzenzem nnif-nwen. Amennuɣ-agi-nni, c'est une question de temps. Ciṭuḥ n lweqt, tamurt taqbaylit ad teǧǧuǧeg, tamurt taqbaylit ad tili indépendante, tamurt taqbaylit, aqbayli ad yesɛu l'identité, parce que c'est plus important. Ass-agi-nni, ur nesɛi ara l'identité. Ass-agi-nni, d acu i wen-iqqar udabu-agi amhersan, neɣ le pouvoir-agi criminel algérien, iqqar-awen: vous êtes arabe. Bɣut-tt neɣ ǧǧet-tt. Donc, ay aytma neɣ ay yessetma, ur qebblet ara ad truḥem ad testenyim belli ɣef aytmaten-nwen d irebraben, que Mass aselway Ferḥat Mhenni arrazen. D arraz i s-ttaken i Mass Ferḥat Mhenni. Ur t-rran ara d terroriste, ẓran belli d les terroristes, neɣ d, surfet-iyi parce que xaṭer maca ad isuṭi live-agi, i d irebraben, d le pouvoir-agi criminel algérien. Ad t-id-iniɣ, ad t-id-ɛawdeɣ. Donc, ay aytma, ur smeḥsiset ara. Ilit d Leqbayel, sɛut nnif n tmurt taqbaylit, ilaq ad neddakel i tmunent n tmurt taqbaylit bac ad nili indépendant. Dagi bɣiɣ ad d-rnuɣ gma-tneɣ Zellal, tanemmirt-nwen, ad d-uɣaleɣ akka cwiya. Tanemmirt-nwen. Talwit, talwit, afud igerrzen di lxedma-inek. Nadir, ad s-nini azul, neɣ asif yes-k i Nadir. Nadir a gma, azul fell-ak. Tanemmirt i kunwi yettpapuṭin s wadda, tanemmirt-nwen en force. Ẓriḍ nekk ad d-iniɣ le collectif Larebɛa n At Yiraten-agi, imi nekkni s Leqbayel ilaq ad t-id-nini. Nekkni s Leqbayel, ur nekkat ara lǧib. Azul fell-awen. Azul a gma. Ilaq ad tiqsiḥeḍ cwiya. Akka. Xeddmeɣ tazmert-iw a gma. Ilaq ad tqerḥeḍ cwiya, ilaq ad tqerḥeḍ cwiya, parce que yettɣiḍ-aɣ lḥal, neṭṭafar-d s wadda, yerna anda ddan aql-aɣ yid-sen, ini-as yiɣes i uqjun, ini-as ana ɛḍem, yekker-d uqjun, ini-as ana farɣ n ccɣel. Tfehmeḍ? Ilaq ad tiqsiḥeḍ cwiya. Ma d uccen-nni zdat-k, yettili d lkabibuṭ. Ayen i yettsumbli f ddin n Ṛebbi-tneɣ, ass kamel iḍ kamel, yettaḍsa-yas. D acu ad tfehmeḍ deg wannect-agi? Yenza lmatch? A gma, annect-agi mačči d la justice dagi. Xaṭi, xaṭi, iban d la justice, iban tidet qerriḥen wala lekdeb yessefraḥen. Xaṭi a gma, non, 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 ur d-nruḥ ara dagi wakken ad nemmeslay ɣef uccen, neɣ d acu ixeddem uccen, neɣ acu nxeddem dagi, nekkni Anef-as a Ḥedduc, anef-as ad d-exprimi, ad d-exprimi, yeččur wul-is. Muqel, muqel. Ad d-exprimi. Suref-iyi, lɛebd-agi d amdan ufiɣ-t blokiɣ-t déjà, ulac-it di lcontenu akka. Alors ur d-nruḥ ara dagi wakken ad hedreɣ ɣef uccen. Tanemmirt-ik a Zellal. Live-agi d live n Larebɛa n At Yiraten, d live n yimeḥbas-nneɣ, d live n les condamnés à mort. Win yesɛan kra n temsalt ad tt-yefru, ad iruḥ ad d-yeldi live, ad tt-yefru deg live-is. Win i d-yulin bac ad d-yefk tamuɣli-ines neɣ ad d-yefk afud i lcollectif Larebɛa n At Yiraten, mreḥba yes-wen. Avec plaisir, nekkni d tadukli n Leqbayel i nebɣa. Ma yella win ara d-yasen, ad nemḥasabet tura di live n Larebɛa n At Yiraten, tiyemmatin atan ttufrint, dderya-nsen ctaqen i baba-tsen, llant teqcicin-nneɣ di leḥbus, c'est catastrophe. Ad truḥem ad tettnaɣem f wayen yuli-d ar kababuṭ, ad tettnaɣem f TikTok. Ahya Leqbayel uxeṭṭar. Afiqem-d, afiqem-d, uɣalet ar la réalité. Uɣalet ar la réalité, ah. Tilawin n yimeḥbas atan d lcenǧat i sewwayent, atan ttufrint deg yexxamen-nsent, ctaqent, ur sɛint ara même pas ad hedrent. L'État n Lezzayer tekkes-as-d les téléphones, tekkes-as-d l'aide, tekkes-as-d beaucoup de choses. Ad truḥem tura kunwi ad d-talim les lives, wa yuli ɣer wa, wa yuli ɣer wa. Ayhuh, ayhuh, uɣalem-d à la réalité, nesɛa taynata, nesɛa abrid. Abrid neǧǧren-aɣ-t-id imezwura, ilaq ad t-nkemmel, ilaq ad d-nekkret, ad d-neldi allen-nneɣ, point. Ad d-tehḍrem amuḍin di lmeyyet. Semḥet-iyi, uɣalet ar usuji-nwen. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant a Tamuɣli, aḥuddu fell-am. Awal, tenniḍ-d yiwen wawal yesɛa azal-is d ameqqran. Le collectif Larebɛa n At Yiraten, win izemren ad d-iruḥ, ad s-d-yefk afus n tallalt, atni di lqaɛa, atni di leḥbas, condamnés à mort, imawlan-nsen ur ten-ẓerren ara, imawlan-nsen, i wakken ad awḍen ad ten-id-ẓren, ahat tikkelt i ccher, 15 n dqiqa kan i d la visite i wakken ad ten-ẓren, ad xeddmen amecwar ameqqran, ad ten-id-ḍeqqren akk ɣer ṣṣeḥra, ad aɣ-yawi nnif, ma yella d acu nezmer ad d-nawi. Le collectif Larebɛa n At Yiraten iḍeyyef-d dagi 3 euros i uqbayli ad yabuni, 3 euros i ccher, 10 centimes, 10 centimes i la journée, ur d-ruḥeḍ ara ad d-tiniḍ aql-i fkiɣ-d 10 centimes i la journée, truḥeḍ-d ar dagi wakken ad d-tiniḍ fyan neɣ fyana, ala, srid-agi ad d-qqareɣ, muqlet d acu nezmer ad d-nawi d afud i Larebɛa n At Yiraten. Ma testenyam la pétition, ma tabunim ar dagi, ma tpartajim, ma ɣ-d-tefkem tiktiwin, ma ɣ-d-tefkem tifrat, ma tesɛam des propositions, ma yella kra l'action, voilà, ma ulac, au moins, au moins un soutien, ad s-nini i twaculin, i tyemmatin, imeḥbas-agi n Larebɛa n At Yiraten, condamnés à mort, d imeḥbas s umata, ama d Mass Crif Mellal, ama, lxaṭer imeḥbas n Larebɛa n At Yiraten, condamnés à mort, ilaq ara ten-nessenḍet ɣer le MAK, mačči d wid yellan di le MAK. D ayen kan, d wid iḥemmlen taqbaylit, d wid yessen udabu, lxaṭer qeddcen, xaṭer ssizdigen taddart-nsen, lxaṭer beqqun ad d-awin un plus. D wagi i ten-yextar udabu, xaṭer d Larebɛa n At Yiraten d azamul di tmurt. Atan diɣen. Fehmeɣ ara nekkini acuɣer i ɣ-d-tessalayem. Lɛibad inṣub, meɛna ur tɛerram-ten-id. Ruḥet a sidi, aha, qedcet, imi aṭas les modérateurs i yellan dagi, awal ɣer-wen, nekk ad kupiɣ amikru. Justement, monsieur Zellal, là, surtout les actions-agi fi d-theddreḍ akka, justement, ilaq d tigi dagi ad nexdem ussan-agi ineggura, ilaq aṭas les actions ara nexdem. Mais bon, nekk ur ẓriɣ ara, mais kunwi ad d-inin, kunwi aql-aɣ nettekki. Justement, les actions, ilaq ad ten-nexdem, ouais. Ṭra acḥal-agi ulac, je t'ai remarqué. Ger tamawt ar wannect-agi, ilaq ad tt-nexdem. Ur ẓriɣ ara. Tanemmirt a Mass Gaya, tanemmirt a Makasina Dda Lwennas, wi s-yennan, abrid yeshel, ad yezwir nekni ad t-neḍfer. Nekni d iqbayliyen kan, c'est des simples d iqbayliyen, nxeddem ayen i nezmer ad nexdem. Waqla ɣer tama-nsen, nxeddem tazmert-nneɣ. Nessaram tiɣri ad taweḍ, nekni si lǧiha-nneɣ yettmeslayen akkagi s yisem n tmurt taqbaylit, s yisem n uɛdaw-agi n uɣref aqbayli, adabu-agi amhersan, lxaṭer adabu amhersan ass-agi yexdem l'opération Zéro Kabyle, yexdem l'opération n Xawa Xawa, yexdem l'opération l'islamisme diɣenni, atan nekni yellan akka di lɣerba, d nekni i ɣ-id-ssawḍen ass-agi. Wama tamurt n Leqbayel, dayen rẓan-tt deg ujgu n wammas, ur yelli wara d-yemmeslayen. Mais quand même, tanemmirt i wid yellan di tmurt, lxaṭer amur ameqqran i d-sḍafaren dagi, d at lisaɣ, d wid yellan di tmurt. Acuɣer i d-nniɣ akka? Lxaṭer ma twayeḍ les commentaires, amur ameqqran i d-yettkumantiyen, walaɣ-ten d wid yellan di tmurt. La, tanemmirt tameqqrant i wid yellan di lɣerba, ama d Yidir, lxaṭer i wakken ad aboniḍ, ad commentiḍ, 3 euros, lɛibad, am akka d-nniɣ, am akken leǧyub-nsen ččuren d isennanen. Ur zmiren ara ad d-fken 3 euros. Nekni nettɛaraḍ ad nessiweḍ tiɣri-nneɣ i wid akkagi ara s-yinin d aya i d-iḍib ukundani à mort, 3 euros i ccher. Ur tewwiḍ ara lqahwa n yiwwas di Paris. A wid i d-yesfuṭin, lxaṭer ass-agi le collectif Larebɛa n At Yiraten, oui, c'est, amek ara d-nini, c'est politique i xedmen ccɣel-agi, ma ur ten-nessenḍaḍ ara i le MAK, akk wigi yellan Larebɛa n At Yiraten ur llan ara d imeɣnasen n le MAK, d iqbayliyen. Alors ay aqbayli, fiḥel ma terram-d cceḥna ɣer le MAK, lxaṭer d le MAK yettmeslay yis-sen. Nekk d aqbayli, mačči n le MAK, d aqbayli, walaɣ lbaṭel, walaɣ-t mačči ḥala mi yella le MAK, walaɣ lbaṭel-agi, am akken i t-nwala akk, uqbel ad d-ilal le MAK, d anwi yenɣan Lwennas Meɛtub, d anwi yenɣan widak n 2001, d anwi ɣ-yesserɣen, d anwi yenɣan Ǧamal Ben Smaɛil, d anwi ɣ-yewwin ar les condamnés à mort, d anwi yenɣan irgazen-nneɣ lisaɣ, d anwi yettawin tilawin ar leḥbas, d anwa anwa i ixeddmen lbaṭel, d anwa, annect-agi walan-t akk Leqbayel. Alors, nekkni nessawaḍ kan tiɣri-nneɣ i uqbayli yellan d aḥeqqi neɣ taqbaylit yellan d taḥeqqit, i wakken ad d-isel i teɣri n Larebɛa n At Yiraten, xaṭer tiɣri n Larebɛa n At Yiraten slan-as akk Iqbayliyen. Awal, ẓriɣ ara anwa ara d-yernu, le Kabyle, neɣ ha Travolta, as-nini azul fell-ak i Travolta. Awal ɣur-k. Après le Kabyle. Azul i Leqbayel yettnaɣen ɣef teqbaylit, mačči ɣef wayen nniḍen. Tura, ma d-nesmeslay, ilaq awal ad yeqsiḥ, justement, ilaq ad yeqsiḥ, parce que awal yessawaḍen ara, netta ad as-nemmeslay. Xaṭer tura akkagi, nettmeslay-d, nettenneḍ, kif kif ur nessawaḍ ara, ṣafi awal-nni axir ad t-jemɛeɣ deg uqemmuc-iw. Ayɣer i d-qqareɣ imeslayen am wigad? Aql-aɣ d lexmis. Aql-i di lɣerba. Je me porte volontaire. Volontaire. D amezwaru. Awa d-yernun ar tiɣri-agi. Ad nruḥet, ad nqedcet leqdic, jeudi prochain. Au lieu qu'ad yili d srid, ad ilint les cas. S kra n win yesɛan la page, win yesɛan les abonnés, ad d-ifteḥ, ad d-iwali, ad d-nesken. Dans tous les consulats algériens, mkul wanda yella, on va essayer de s'organiser. Le travail doit être fait par des actions, mačči d imeslayen uqemmuc. Est-ce qu'on arrive? On peut arriver, ad nruḥ les consulats, les banderoles, am akken nettemjmaɛ le 20 avril. Nesɛa, c'est une tradition, c'est une culture, c'est un besoin, c'est une réclamation, c'est une revendication. Ad nesɛu leqdic-agi sur terrain, mačči kan di le collectif, dans une page TikTok. Ad nruḥ ar les consulats, ad nqedcet di les consulats, nbedd dihin avec des banderoles, win yebɣan ad d-yas, ad nxedmet la publicité iman-nneɣ. Wid ad d-ipartajin, ad partajin, wid ad d-iwalin, wa nbedd dihin, on va réclamer les otages kabyles, justement, les otages-nneɣ à perpétuité, ilaq ad ffɣen à tout prix, justement, dans tous les consulats, di le consulat n Asni. Tamezwarut. Est-ce que pour jeudi prochain, dans la journée, tous les médias, nekkini aql-iyi di l'Europe, français, lourd, est-ce que nezmer ad nexdem ula 5, 10 yemdanen kif kif dans les médias lourds anda i ttilin les journalistes, ma ur k-ttselin ara lexmis-agi, ad s-nɛawed lexmis ad d-iteddun. Akken i mkul lexmis, au lieu que ça soit une tradition sur d'un live TikTok, ad yuɣal sur terrain. Dans tous les médias, TF1, BFM TV, d ayen nniḍen. Tis tlata, ad nruḥ ar Bruxelles, ar la Belgique, mkul lexmis, ad nqeddec dinna, les otages kabyles, ad tluk l'Union européenne. Ilaq leqdic ad yuɣal de terrain. Est-ce que nezmer ad naweḍ ar leqdic-agi? Neɣ ur nezmir ara? Neɣ mkul lexmis ari da live? Est-ce que nezmer, atan kini d amezwaru volontaire, on va essayer de s'organiser, aql-aɣ nemyussan akk dagi. Mačči d udmawen ur yi-iɛeǧben, mi d leqdic i yerḥan tmurt taqbaylit. Est-ce que c'est correct? Est-ce que nezmer ad nennerni neɣ ad nettezzi ad nettenneḍ? Lexmis ad d-iteddun daɣen ad nemyaggar daɣen i live, ilaq ad d-nemmeslay les sujets-nni d-nemmeslay lexmis-nni iɛeddan. Une famille, neɣ un peuple, neɣ une personne i yettnernin ara, yemmut. Aseggas-agi, mi ikemmel leqdic-agi, akkagi, di le collectif n At Yiraten, semḥet-iyi, nekk ad t-id-iniɣ, ad yemmet. Ad yuɣal c'est une tradition, ad yuɣal ccɣel les films-nni iterkuyen. Akkagi i tella. Leqdic ma yennerni ara, la plateforme elle est là. Win yestinin, déjà, la publicité elle est là, on a parlé. Sur terrain, il faut qu'on nous écoute. Il faut justement nbedd les banderoles. Il y a des journalistes, ad ikcem ar tewwurt ixeddem i TF1, attan tewwurt le siège n TF1 din. Ad s-nbedd din. Tous les sièges, BFM TV, tayeḍ, Bruxelles, le consulat d'Algérie. Il faut taper fort. Si on n'arrive pas à taper fort sur le terrain, ad teẓrem ay atmaten, awal ad yeqqim kan d awal. Après, mka, ccɣel n devoir, am akken ad d-terriḍ ar taddart, akken ilaq ad d-taseḍ ar taddart, ilaq ass-agi d anejmaɛ di taddart, aql-aɣ nennejmaɛ, aql-i marqué à présent, ula aql-i marqué à présent gar-awen, aql-i uliɣ-d ar collectif n At Yiraten, aql-i meslayeɣ-d, ixi twalim-iyi-d irkelli, twalam-iyi-d, aql-i meslayeɣ-d, d annect-agi nettnadi. Non, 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 non. Nettnadi ad d-ffɣen imeḥbas-agi. Imeḥbas-agi akken ad d-ffɣen, il faut des actions sur le terrain. Est-ce qu'on peut s'organiser? Melmi ay yili leqdic-agi yerna melmi amdan ay yessawel i wayeḍ, comment on va faire des groupes? Anwa iruḥen ar da, anwa iruḥen ar dagi? Ma yella sérieusement, cqan-aɣ-d imeḥbas-agi. J'espère que j'ai été explicite parce que imeslayen-agi déjà nniɣ-ten-id. Walaɣ belli que ça n'évolue pas. I tsemḥem, nekk akka i ttmeyyizeɣ. Walaɣ ça n'évolue pas assez. Walaɣ belli que aqeddic n Uqbayli n'est pas assez efficace pour l'instant. On doit passer à l'efficacité. Leqdic, melmi ad nemyager sur terrain. Atan nekkini, je suis volontaire. Awal i Werda. Tanemmirt tameqqrant a Travolta, oui, les actions, d ayen igerrzen s waṭas, d ayen igerrzen s waṭas. Nekk ad d-smektiɣ, i wakken ad k-d-iniɣ deg imeslayen-agi, ad tessiwḍeḍ yis-sen, ilaq ad tezwireḍ keččini, ad kemmleɣ, xaṭer qedceɣ nekkini les ambassades algériennes. Personnellement, j'étais l'initiateur, qedceɣ i les consulats d'Algérie, xedmeɣ des rassemblements, Ḥedduc Zellal weḥd-s asmi yettili di Paris. Alors, nekk ad k-d-iniɣ awal nniḍen, va faire, ad k-d-mliɣ. Ḍebber-d tlata les pièces d'identité. Ruḥ ar la préfecture de Paris. Demandez l'autorisation de... Mačči di Paris lliɣ, mačči di Paris lliɣ. Akken ay mi-yessefhem. Mačči di Paris lliɣ. Imi tella di Paris, llan akk imdanen di Paris. Nekkini lukan di Paris, xaṭer di Paris llan Leqbayel, asmi xedmeɣ des actions, ttruḥun-d 20 personnes i d-yettruḥun. Leqbayel llan partout. Leqbayel llan partout. Llan ula di l'Australie. Llan ula di l'Australie. Ruḥ, zwir-d anda telliḍ, ma qerbeɣ ad n-ruḥeɣ. Zwir-d anda telliḍ. Zwir-d keččini anda telliḍ, ad k-d-sefhameɣ anda qeddcen medden. Nekkini d amezwaru, nekkini aql-iyi di le sud de la France, aql-iyi d amezwaru s kra n win yellan di sud de la France, lexmis-agi d-iteddun ad s-nbedd di lconsulat yellan dagi. Ulac aɣbel, aql-iyi sur le terrain, à visage découvert. Banderole, tout ça. Ay d-qqareɣ, nekk fehmeɣ, qqareɣ taqbaylit, qqareɣ entre les lignes. Ya, nekkini aql-i di le sud de la France. Je te défie. Kečč i d-yennan ccɣel-agi, xdem-it-id anda i k-yehwa. Dagi d aql-i le sud de la France, aql-i nekk aql-i di Bordeaux. Lexmis-agi, awi-d l'autorisation. Gay ɣer les consulats, ma ur ruḥeɣ ara ad ǧǧeɣ lxedma-inu, nekkini ur ssawaḍeɣ ara awal-iw. Voilà, nekk ay k-t-id-yinin. Xaṭer, mi teqqareḍ lexmis, le collectif, ad nuɣal kan akken ad yuɣal, amek i s-tsemmaḍ akka, d azlal. Ça fait l'autorisation, ça fait le film, voilà. Ça fait l'autorisation, c'est impossible. Voilà. Impossible. C'est possible. Qqareɣ trois pièces d'identité, ad k-d-fken l'autorisation, c'est un droit, c'est ad k-d-fken l'autorisation, l'autorité française. D nutni ad k-iɛassen. D nutni ad k-iɛassen, u ad k-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa, ilaq ad d-tawiḍ la BAF bac ad thedreḍ, la BAF yesɛan le volume amecṭuḥ, mačči d la BAF yeṭṭerḍiqen, xaṭer sɛan les rayons ad k-tt-blokin, ad k-d-qqareɣ par expérience. Asmi yella Merzuq Tewwati, ḥekmen-as 10 snin n lḥebs, le seul i ixeddmen s la page-inu, weḥd-i, jemɛeɣ-d 25, 30 yemdanen. Nekk ad k-ɛiwneɣ s la public, s la formation, xdem-d l'autorisation, awi-d rendez-vous à telle heure, telle heure, le rassemblement-agi, ad nexdem les fiches, ad ten-publier partout wid yellan di sud de la France, anda telliḍ, ma ur k-in-wwiḍeɣ ara, hanin-as Ḥedduc ihedder kan di TikTok. Donc, le sud de la France, toute la France, toute l'Europe, tout le Canada, rebɛa tɣemmar n ddunit. Iwɛir ara ccɣel-agi ma teqqareḍ tlata, tansehleḍ-tt-id, ur wɛirent ara tlata. Yagi, tura ẓriɣ ara ma yella la France kan llant tlata, neɣ llant partout dans le monde, tura tenniḍ-d Fransa llant tlata, iba-ten tlata kan i yellan, aytmaten, ça veut dire d lḥaǧa isehlen. Tlata imdanen, l'autorisation, lexmis ad d-iteddun, ilaq ad yili leqdic sur le terrain, partout dans le monde. Mačči dans le monde, déjà dans la France, bon, anda i ǧehden Leqbayel, ahat di le nord, di Paris, la capitale, di le sud, nezmer ad nessuter, ad nini la di temdint n Marseille, c'est la deuxième aussi ville. Après, di Bruxelles, c'est la Belgique, je sais pas comment ça marche. Di wid imeslayen-agi i ilaq ad yettmeslay Uqbayli, amek ara nessaweḍ, amek ara yili leqdic sur le terrain, d acu i ilaqen. Tura ma ilaq ad nefk tiɣri i tlata yemdanen i yesɛan lekwaɣeḍ yeṣḥan, ad ruḥen ad fken lecɣal am igad-agi, ma d nekk zemreɣ ad k-d-répondiɣ akken, je pense, ula kečč mi tessneḍ ɣer entre les lignes, atan tfehmeḍ. C'est bon. Fehmeɣ akka i d-ak-d-qqareɣ d imeslayen igerrzen, tkemzeḍ-iyi-d deg wul-iw d ayen akk i nebɣa nekkni, nebɣa ad nili di le terrain. Tfehmeḍ, nebɣa ad nili di le terrain, nebɣa ad nbehdel les consulats de l'Algérie dagi di Fransa, neɣ anda tebɣuḍ tiliḍ, nekkini d amdan i iqedcen, ad k-qqareɣ ruḥ ar Bruxelles, le seul i d-ikerrun le bus yessawal i Leqbayel, d nekkini ama ar Bruxelles, ama ar la Suisse. Tfehmeḍ? Ǧǧiɣ, d acu ara d-iniɣ nekkini? Aql-i dagi, nekkini j'aimerais bien. Mais mačči d nekk ay l'initiateur. Ma twalaḍ belli ad k-id-ḍefren Leqbayel, ad k-d-qqareɣ, zwir nekk aql-i ad k-in-ḍefreɣ. Nekk fkiɣ-ak-d awal am akka i t-id-fkiɣ. Heggi-d l'autorisation, taffici-d l'autorisation, ad ssiwleɣ i wid ma tessineḍ ara win ara d-ixedmen l'affichage akkagi, l'adresse, telle heure, voilà, aql-aɣ dinna. Ad nwali acḥal n Leqbayel ay yilin, u ad nessiwel. Xaṭer di tura ar lexmis, déjà bac ad tdipuziḍ azekka. Azekka ad tdipuziḍ, ma tufiḍ déjà tlata, ur ẓriɣ ara ur d-teddireḍ ara anda telliḍ. Le sud de la France, axaṭer chaque département, ilaq tlata n département. D'ailleurs, di Île-de-France, par exemple, ma txedmeḍ l'autorisation di Paris, par exemple, l'ambassade n Fransa di Paris, l'ambassade algérienne di Paris, normalement, 7e arrondissement, ilaq ad truḥeḍ à la préfecture de Paris, ad d-tawiḍ trois pièces d'identité, les gens qui sont de Île-de-France. Ma tebɣiḍ ad txedmeḍ, par exemple, di consulat n 94, ilaq ad d-tawiḍ trois personnes yesɛan la pièce d'identité-ines, soit la carte résidence, soit la carte d'identité française. Ad txedmeḍ, ilaq ad tjemɛeḍ wid yellan i 94. Ma tebɣiḍ ad txedmeḍ i Bobigny, le consulat n Bobigny, ilaq ad d-tafeḍ trois pièces d'identité n 93. I wakken ad tdemandiḍ à la préfecture n Fransa dinna, nebɣa ad nexdem i Bobigny, l'ambassade, consulat d'Algérien à Bobigny, ilaq-ak trois pièces d'identité n wid yellan résident di 93. Yella Saint-Denis, neɣ yella, Eh ben, suref-iyi, awal-agi, après, ma tebɣam ad ṣubbeɣ ad ǧǧeɣ awal. Bon, leqdic akk izeddigen, azul fell-ak, a le rebelle. Leqdic akk izeddigen, win ay yessawḍen, win ay yessawḍen. Atan teslam d acu d-yenna wergaz-agi, leqdic akk ara yessawḍen d wagi. Ma yella wemdan i izemren, yesɛan lekwaɣeḍ, résidence neɣ nationalité, tlata n yemdanen kan, tlata n yemdanen, pour faire des actions de terrain, des actions de terrain un peu partout dans la France, ou bien en Belgique, di Bruxelles, neɣ di rebɛa tmɣemmar n ddunit, le seul moyen de se faire entendre, yerna mačči kan di les ambassades, même dans les, anida llant, qeddcen l'information internationale, les sièges de télévision, les sièges imeqqranen i yellan di ddunit, ilaq ad ɣ-d-slen, ilaq ad d-mmeslayen, ilaq ad xedmen un scoop, ilaq ad ilin les scoops, leqdic-agi, awal i Werda, ad wen-ǧǧeɣ awal, nekkini tura ṣubbeɣ, nekkini d awal-agi i bɣiɣ ad d-iniɣ, ça me tient à cœur, nekkini azellal, akken aql-ak d-qqareɣ, tagi lekwaɣeḍ-agi, lecɣal-agi akka tura, ur yefki ara tegnit ad zwareɣ i lkaɣeḍ-iw. J'espère qu'on se comprend. Ah, wa fehmeɣ-k. Mais après, j'espère qu'on se comprend. Mais après, d wagi d leqdic de profondeur. Ma d ibeddi, aql-i je me porte volontaire. D amezwaru, ḥebbseɣ ara tikli, nekk d amdan yestufan. Voilà. Awal i Werda, ṣubbeɣ ad ǧǧeɣ awal i watmaten. S wazal-nsen, d ayen igerrzen, wa d-nini diɣ par rapport ayen yeɛnan le média, les télévisions, yagi les sièges télévision dagi di Paris, diɣ nexdem des rassemblements dinna. Malheureusement, nexdem-iten dans les week-ends, les week-ends ur ttilin ara aṭas, anda yella le siège n TF1, neɣ France 2 et tout. Awufan ad ten-nexdem deg wass n lexmis, neɣ deg wass n lǧemɛa, di les jours akkagi de la semaine, mačči di les week-ends, i wakken ad smuzgten uqbel ayen yeɛnan diɣ, ayen yeɛnan tilivizyuwat-agi, ilaq win yessnen ad yaru, win yessnen ad yesɛeddi un message, ad sen-yefk une lettre dinna, deg ufus ad yesṭebṭeb, on l'a déjà fait akkagi, i wakken ad ɣ-d-fetḥen tiwwura, wid yessnen akka, ad yesɛeddi tiɣri, les droits de l'homme, ama dagi di Fransa, ama akka di Belgique, ama les instances-agi internationales, ilaq leqdic, leqdic, les instances internationales, C'est bien que le MAK kan i t-ixeddmen, d le MAK i d-yettheggin, xaṭer ilaq ad iheggi déjà amkan dihin, ama di Bruxelles, ama di la Suisse, di Genève, yettheggi-d, tlaq toujours l'autorisation, d netta i d-yettheggin dinna. Wid yellan dagi di Paris, voilà, ilaq ad ɛerḍen, ad ssiwlen, ad xedmen, xaṭer leqdic-agi mačči di ssmana kan, ad d-tiniḍ tura, ahan, ad txedmeḍ surprise, ilaq ad t-id-neqdec 2 mois avant, 1 mois avant, ad nesɛeddi tiɣri, ad slen Yiqbayliyen, win yesɛan takeṛṛust ad d-iruḥ, ad nexdem covoiturage, win yesɛan afurgu ad d-iruḥ, qedceɣ akk di leqdic-agi. Aql-i dagi, nekk ur stufaɣ ara am akka i d-tenniḍ kečč testufaḍ, nekk aql-i d axeddam akken kan i bdiɣ ḥedd i lxedma, mi ulac uɣilif ad ǧǧeɣ lxedma-inu ɣef lmend imeḥbas. Tanemmirt-nwen. Awal i gma-tneɣ Rebelle, mmi-s n Larebɛa n At Iraten, meqqar telliḍ gar-aneɣ, ansuf yes-k ar uxxam-ik a gma. Azul merra fell-awen, azul Iqbayliyen d Teqbayliyin i ɣ-d-yesmuzguten, azul merra fell-awen, gma-tneɣ Ḥedduc, azul fell-ak, ansuf yes-k a gma Ḥedduc, tanemmirt-ik imi i d-tqeblem lɛerḍa-yagi-ni. Gma-tneɣ Uccen, azul fell-ak, le collectif n At Iraten, azul fell-awen. Ssarameɣ teɣzi n tudert yakk i yimdanen. Yal yiwen neɣ yal yiwet akka i iqeddcen ɣef tmurt taqbaylit, neɣ i iqeddcen ɣef teqbaylit. Akka, sliɣ-d akka i wawal akka, yeɛni n gma-tneɣ n Travolta, akka d awal igerrzen maḍi maḍi. Nekkini yakan xedmeɣ tavidyut, nniɣ-d akken ad neffɣet nekkni s Iqbayliyen, dagini di tmdint n Paris, ad neffɣet akkenni, ad nsuter ad neɣluq les consulats n tmurt tazzayrit tamhersant, neɣ ad neffɣet, ad nessutret la libération des détenus d'opinion de la Kabylie. Akka, walaɣ ara imdanen akka, yeɛni, partagen tavidyut-nni, ur walaɣ ara d akken ṭṭfen les choses en considération. Nekkini d yiwen umdan ur sɛiɣ ara la carte séjour, ur sɛiɣ ara lekwaɣeḍ n Fransa nekkini. Yettma ur zmireɣ ad xedmeɣ acemma. Mais ma llan yimdanen ad d-yefkan akka trois pièces d'identité, dagini di temdint n Paris, nekkini je suis prêt, ad d-ddum ma yehwa-yawen, à partir s uzekka, on va faire une marche, ad nexdem la marche, ad nelḥut, ad d-ninit ala i la dictature n tmurt tazzayrit tamhersant, ad d-nini ih i la libération des détenus d'opinion de la Kabylie, s lɛejla. Voilà. Awal-agi-ni, ccɣel-agi-ni, d ayen igerrzen. Limeɛna, ay atmaten tisetmatin, ilaq ad neffeɣ ciṭuḥ, ilaq ad neffeɣ ciṭuḥ s abrid. Mačči les lives, les lives ɛyan deg-neɣ, ɛyan deg-neɣ, ɛyan deg-neɣ yimdanen. Tfehmem d acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ? Imdanen ɛyan deg-neɣ, ɛyan deg wawal. Justement, bɣan tidet sur le terrain, deg ubrid, deg umkan. Abba, amkan ay atmaten akken ad tewteḍ adabu amhersan azzayri, ad ten-tewteḍ s les consulats. Ad ten-tewteḍ s les consulats, ad ɣelqen les consulats, neɣ ad ḥebsen les consulats, neɣ ad ɣelqen, neɣ ad ruḥen, neɣ aynat, s tin s ad ten-tewteḍ. Nekkini d apacu ttxemmimeɣ. Après, ayen yeɛnan isem-is, amek ad ten-tewteḍ, neɣ ayen, neɣ amek ad sen-terriḍ les crises économiques, neɣ ayen, wayen tin, ur ssineɣ ara. Akka. Mais ẓriɣ une chose, ma d agella nessaweḍ neɣleq-asen les consulats-nsen, ayagi-ni ad d-yawi lfayda i yimeḥbas-nneɣ yellan di leḥbus n Lezzayer d amhersan. Voilà. Ma d agella tebɣam ay atmaten, on va organiser une marche, une grande marche, dagini pour soutenir imeḥbas-nneɣ, neɣ pour demander la libération des détenus d'opinion de la Kabylie. Aql-i dagini s lqedd-iw, s lqedd-iw yerna s wudem-iw. S lqedd-iw yerna s wudem-iw. Yerna, un petit message kan i bɣiɣ ad sɛeddiɣ kan i watmaten-nneɣ d tiyessetmatin-nneɣ ara ɣ-d-yettwalin. Llan kra n yemdanen ṭṭsen ɣef imeẓẓuɣen-nsen. Ṭṭsen ɣef imeẓẓuɣen-nsen. Ayɣer ṭṭsen ɣef imeẓẓuɣen-nsen? Axaṭer, akini, nekkini ur sɛiɣ ara gma di lḥebs. Ass-agi, ay atmaten, mačči alamma tesɛiḍ gma-k, neɣ ama tesɛiḍ weltma-k daxel lḥebs. Axaṭer-nni, ẓer kan lḥaǧa, ass-agi, atmaten-nni, widak-nni yellan di leḥbus ass-agi-nni, d atmaten-ik di teqbaylit, d atmaten-ik deg umennuɣ. Ḥwaǧeḍ ara ad tesɛuḍ d atmaten n tɛebbuḍt. T'as pas besoin. Ḥwaǧeḍ ara. D atmaten-ik deg umennuɣ. D atmaten-ik di kullec. D widak-nni ad tafeḍ azekka, ad teɣliḍ keččini, azekka d widak-nni ad tafeḍ. Ass-agi-nni, ass-agi atmaten-agi-nneɣ ttwaḥebsen ɣef teqbaylit, ɣef laṣel-iw, ɣef izerfan-iw, ɣef la langue-iw, ɣef akal-iw, ɣef ay yeɣlin. Mačči d timenɣiwt i nɣan, mačči la drogue i skecmen. Iṣa ay atmaten. Ass-agi-nni, ad lansiɣ un appel directement ma yehwa-yawen. Ad ndemandi direct un appel. Ad nsuter i Yiqbayliyen d Teqbayliyin-nneɣ. Ad nurganizit, ad nurganizit, isem-is, ad nurganizit, ad nejmuɛ, ad nemsefham tikkelt-inna gma-nneɣ Mass Zellal. Ini-ak ilaq ad neqdec ɣef ccɣel-agi-nni. Ad neqdec fell-as, ad nesqerdec timsal, amek ad teddu, amek ad teddu la marche, ansa ad teddu, ansa ad tebdu, ansa ad tekfu. Ma tebɣam, xedmet-d rendez-vous, albaɛḍ tmeddiyin, ad nemlilet, on va faire un complot. On va faire un complot, ad nessefhem amek ara yeddu, amek ara ddun lecɣal. D wagi d awal i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ay atmaten. Xaṭer ma d akella, s les réseaux sociaux, les réseaux sociaux, ur ttlibérin ara, ur ttlibérin ara atmaten-ik imeḥbas. Ur ttlibérin ara. Kupit lmikru leɛnaya-twen, kupit lmikru ma ulac aɣilif. Yettnacar d lḥaǧa après. Kupit lmikru leɛnaya-twen. Fehmem-d ay atmaten, axaṭer ass-agi-nni, acḥal agi, combien d'années ad nehder sur TikTok? Tzemreḍ ad teslibériḍ TikTok, TikTok ur d-yeslibéri ara imeḥbas ay atmaten. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d lḥaǧa i ilaqen ad d-tiniḍ, ilaq ad d-nini, ilaq ad ndefini, ilaq ad nbeggen, aṭas n lecɣal. D ṣṣeḥ, wagi-nni d ayen igerrzen. Limeɛna, ma d agella, kul ass d TikTok, kul ass d TikTok, neɣ les publications, neɣ ayen, xaṭi ay atmaten. Eyyaw directement s abrid. Aql-i kan wen-d-qqareɣ. Xedmet-d une organisation, siwlet-iyi-d, aql-i yid-wen dagi s wudem-iw, s lqedd-iw, s kulci. Ma d agella, ma d agella zemreɣ i tedrimt, ad fkeɣ tadrimt, ma tlaq tedrimt, ad fkeɣ tadrimt. Xas akka, ur nxeddem, ur ngeddem, ad nefk tadrimt. Aql-aɣ dagi, ama s tedrimt, ama s lǧehd-nneɣ, ama s ttexmam-nneɣ, ama s kullec. Eyyaw. L'essentiel, ad ffɣen imeḥbas-agi-nneɣ. D ayagi kan. On a besoin des actions. Xaṭer ma d agla s wawal, s wawal nezmer ad nexdem kullec. Voilà. Tagini i d la réalité i ilaq ad nini ay atmaten. Eyyaw akka k-yenna Travolta, jeudi-agi-inik-id, ad nurganizi dagi di Paris yiwet. Vas-y, eyyaw. Voilà, awal i Warda ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah, tanemmirt-nwen. Tanemmirt, tanemmirt, a Mass Mḥend. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwet n tneqqiḍt, anda ur tzemmreḍ ara, les consulats d'Algérie, on peut pas les fermer dagi di Fransa. D'ailleurs, je pense que même l'autorisation, c'est possible que Fransa ur t-id-tefk ara, puisque ɣer taggara-agi, nwala, amek ad d-iniɣ kan ayen yellan di ltira, nwala d akken acḥal déjà d les marches-nneɣ, d les rassemblements i nxeddem dagi deg yemraḥen n Paris, neɣ di temdint n Paris, nettaf-d uguren, nettaf-d même Ifransisiyen ttwalin, xaṭer ma tiyiḍ d apulisiyi, neɣ ma tiyiḍ agent de sécurité, neɣ ma tiyiḍ d amdan akkagi yellan daxel la constitution-agi n Fransa, ma yettili wuguren icuban wigi, xaṭer tprovoquin-aɣ plusieurs fois les Algériens, c'est possible que ur zmiren ara ad d-acceptin anda ara tili lemḍerra. Iwakken ad d-inin déjà, ma fkan-aɣ-d de l'autorisation, ad nbedd les consulats-agi-nsen tamesbaṭlit, déjà c'est beaucoup. Mais iwakken ad d-tiniḍ ad neɣleq les consulats dagi di Fransa, annect-agi ilaq déjà ad nessiweḍ ma neɣleq le périph', ad neɣleq le périph' déjà, xaṭer bac ad tɣelqeḍ le périph', yiwet n tikkelt lḥan déjà di le périph' s tkuryas, ad nexdem la marche s tkuryas, xedmen-asen akk les amendes 135 euros, xaṭer ulac l'autorisation. Dagi ilaq ad tt-teẓreḍ. Ça veut dire ilaq on va sacrément fermer le périph' akken les médias n Fransa ad nḍeq Leqbayel, bloquin le périph', l'embouteillage yella waya d waya, ad d-mmeslayen imdanen, d acu-ten yimdanen-agi i bloquin le périph', d acu les revendications-nsen, les revendications-nneɣ, i wakken ad d-mmeslayem ɣef lbaṭel iḍerrun deg watmaten-nneɣ, s gar-aneɣ d irebraben, les condamnés à mort, tilawin, irgazen, 87 bis-agi, ur yezmir ad yenṭeq yiwen di tmurt n Leqbayel. Annect-agi, nekkni nezmer ad t-nexdem. On va risquer, ẓriɣ ara, nezmer ad nili 200 personnes, 200 personnes, nesɛa une seule amende, une seule amende de 135 euros, on l'assume, on va les payer 135 euros-agi, l'essentiel ad mmeslayen fell-aneɣ. Et après, acu ara d-iniɣ, win imi yeɛǧeb ara 135 euros-agi, sinon ay atmaten, quand même, nekkni llan di lɣerba, 135 euros mačči d ayen yuɛren. Nɛemmed, même si possible, lḥebs 6 mois dagi di Fransa, neɣ 2 mois, neɣ 1 mois, neɣ je sais pas nekkini, pour ma cause nekkini, par rapport ar watmaten-nneɣ yellan di leḥbas, d nekkni ad sen-d-ifken tabɣest i wid yellan di tmurt. Ilaq ad nexdem des actions, aṭas les actions zemren ad nexdem, la grève de faim, pourquoi pas diɣen. Aḥedduc, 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 suref-iyi leɛnayt-ik. Suref-iyi, aql-i di Athènes, aql-i duk, suref-iyi, ur k-id-yeɛǧib-ik, suref-iyi. Aql-i di Athènes, uliɣ-d ar Athènes-agi, à 2 kilomètres, waqila yella le consul, l'ambassade, ur ssineɣ ara, wi d-iɛeddan, acu mu qqaren, la Grèce, mačči d ayen isehlen, mais je suis prêt. Ad d-yili yiwen, ad d-iqqim s mbeɛd kan ad d-isaweḍ lexbar, ad newlal, xaṭer zemreɣ ad k-ɣebbren dagi, ur ẓriɣ anwa ara truḥ. Xas ay ɣebbren, mais l'essentiel ad d-isaweḍ yiwen lexbar, ad newlal. Aql-i dagi, je suis prêt, ad ẓedmeɣ sans autorisation à l'ambassade-nsen, ad xedmeɣ, ad revendiquer lḥeqq-iw din. Awal ar ɣur-k. Ah, Yucen, nekk akka un conseil, ad txedmeḍ ccɣel-agi txedmeḍ, tu es perdant, même tamurt taqbaylit, elle est perdante. Teẓriḍ neɣ ala, aql-ik déjà d amdan yesɛan ara lekwaɣeḍ, ad truḥeḍ ar ɣer-sen, ad txedmeḍ ccɣel-agi, croyez-moi, ils vont demander ad k-ceyyɛen direct ar tmurt. Alors, d acu ara k-d-iniɣ? Non, lukan ad nruḥ akk, oui. Lukan ad nruḥ akk, yiwen xaṭi, yettruḥ ara yiwen d asfel, d axeṣṣar i nexṣer nekkni. Wagi, c'est un conseil ara k-d-fkeɣ. Non, nekkni nebɣa ad d-nessufeɣ atmaten-nneɣ di leḥbas, mačči d atmaten-nneɣ ad nernu ar leḥbas. Mliḥ kan am akka telliḍ, autant que tettmeslayeḍ, xas akka ma semḥen. Yenna-yak TikTok, TikTok, non, la communication, ilaq ad t-nessexdem d aɛekkaz. Ad nissin kan amek ara nesɛeddi message, ad nissin kan amek ad nejmeɛ at lḥeqq. Yenna-yak Lwennas, ma nessusem ad aɣ-mḥun. Alaxaṭer d wagi d iswi-nsen, bɣan ad aɣ-cefcyen, aql-aɣ dagi, ad sen-nbedd di tḥezquyt. D awal ad ten-neqreḥ, yenna-d awal wuccen, yenna-yak lbaṭel-agi, d lbaṭel ay yeɛyun deg-neɣ. Nekni d at tidet, ad nennaɣ mgal lbaṭel s wayen imi nezmer, ur netteffeɣ ara. Ad nesɛeddi awal, ẓriɣ ara ma yella Karim Wagnun, après ad nruḥ Inas Inas. Karim Wagnun, ma yella gar-aneɣ. Merci, merci. Mulac Inas Inas, azul a Inas Inas. Azul fell-awen. Oui, en fait, pour faire une manifestation, il faut avoir une autorisation au commissariat du lieu, parce que sinon c'est interdit. Sinon, ils ont même le droit à, ils peuvent frapper. En fait, les autorités françaises n'autorisent pas. Alors, si on veut faire une manifestation, il faut que quelqu'un parmi nous va demander une demande au commissariat du lieu. Sinon, c'est interdit. Il faut pas le faire, les Palestiniens, à droite et à gauche, drapeau palestinien, et cetera. Et il faut le faire dans le lieu. Après, vous n'avez pas à vous inquiéter. Au contraire, il y aura la police qui va être là pour nous protéger. C'est une bonne initiative pour faire cette activité, bien sûr, mais il faut qu'on demande une autorisation, le commissariat, où est-ce qu'on veut faire le truc. Comme ça, il n'y a pas de problème. Sinon, c'est interdit. L'action est magnifique, mais si vous voulez vraiment choisir un jour, et cetera, yiwen deg-neɣ ad iruḥ, il demande combien de personnes on sera, non, voilà, on va faire la manifestation. Là, ils peuvent dire oui ou pas. Pour des raisons de sécurité, on peut pas juste faire une manifestation devant quoi que ce soit. Voilà. Smeḥ-iyi. Tanemmirt, tanemmirt a Inas Inas. Oui, évidemment, les préfectures de police ttawin les autorisations, c'est le préfet, après i d-yini combien de nombre, évidemment, quoi, je vois dire. Voilà. C'est comme ça que ça se passe dagi di Fransa, ma txedmeḍ kan akka, s ṛṛay uqerru-k, ad d-tegreḍ mandat d'arrêt, neɣ mandat de... Ah, direct, direct, c'est interdit, c'est interdit, surtout en ce moment, pour des raisons de sécurité, voilà. Et d'ailleurs, ma txedmeḍ kan akka s lɣerḍ-ik, ma txedmeḍ kan akka s lɣerḍ-ik, soyons sûrs que la France yiwwas ad txedmeḍ l'autorisation, ma txedmeḍ une tâche pareille comme ça, c'est difficile ad k-d-fken l'autorisation, xas, avec, voilà. C'est pour ça. Absolument. Voilà. Absolument. Tamurt-agi d tamurt n lḥeqq. Bɣiɣ kan, ẓriɣ ara ad nesɛeddi awal. Karim Wagnun, ma yella, mulac ad s-nefk awal, yekfa wawal, gma-tneɣ Paci. Mass Karim, dagi telliḍ a Karim Wagnun? Awal, yekfa wawal, azul fell-ak, yekfa wawal, après ad nuɣal ar Massa Taqbaylit, ad nuɣal Kanada. Azul Apache. Azul Izellal, azul i lkolektif, azul akk i widak yellan dagi, myal yiwen s yisem-is. Ur ẓriɣ ara ma tsellem-iyi-d neɣ xaṭi, parce que aql-i deg ubrid. Igerrez ṣṣut-ik, Apache, igerrez. Tanemmirt, tanemmirt. Ad d-rnuɣ kan des points, ma ulac uɣilif, déjà le premier point de faire une action akken ad telhu, mačči gar yiḍ d wass, yiwet. Donc, il faut du travail à proximité, il faut vraiment travailler parce que mačči d l'action ara yettwaxedmen akkagi juste pour faire plaisir. La deuxième point, ilaq ad neqsed akk, myal yiwen i tettuca taluft, myal yiwen yettwajerḥen, peu importe le cas, parce que d acu i d-isbanayen les médias internationaux, d le nombre, ma yeɛna-ten wala k-iɛerren amikru, ur ẓriɣ ara. Le nombre i d-isbanayen, i aɣ-isbanen ɣer les médias internationaux. Donc, ma ulac le nombre, ma yella ad nceṭṭeḥ kan am win iceṭṭḥen uderɣay, c'est pas la peine, hein. Ah, c'est pas la peine parce que c'est toujours les mêmes après, hein. Il faut toucher tout le monde. Tout le monde. Donc, c'est un travail i yeḥwaǧen leqdic, ur k-nniɣ ara leqdic d ameqqran, mačči à la NASA ara nruḥ ad nexdem. Yeḥwaǧ leqdic anida on doit mobiliser. Le troisième point-inu, ad préciser deg-s, bien sûr, ad d-iniɣ belli imi i ɣ-terra tmara, ur ad d-nsawi ara annayen-nneɣ d Iqbayliyen, on est obligé, ay atmaten. Ulac annay n teqbaylit. Ayɣer? Axaṭer ur nexdim ara déjà le travail-nni de proximité anida ad fehmen lɣaci annay-agi n teqbaylit, mačči au mouvement, mačči n wa, mačči n wa. U même si que ẓriɣ widak iqedcen akk dagi, d widak i yeṭṭafaren le mouvement autodétermination kabyle, mais ayen yeɛnan tirwiḥin, ma ilaq, akkagi, ad wen-t-id-iniɣ direct, ad wen-t-id-qqareɣ, d Paci ad wen-t-id-innan. Nniɣ-d, ass-a n wussan, annay aqbayli ijjini iqbayliyen. Donc, ma d wagi d ugur, nekkini ad t-kkseɣ, ur yettili ara. Ur yettili ara. On va revendiquer en tant que Kabyle, terra tmara, zad ma ak-terra tmara, aɛdaw n wergaz d tamara. Terra-k tmara, ur treffdeḍ ara annay-nni-inek aqbayli. Ayɣer? Axaṭer gma-k ur ad yefhim belli annay-nni d annay aqbayli. Mačči d annay n Ferḥat, mačči d annay n Mak, mačči d annay n wa, mačči d annay n wa. Et du coup, ma ad aɣ-d-ttawin tura tisebbiwin, meɛna lɣaci, ɛni ad ttmettaten, vu que dagi tewweḍ ar terwiḥin. Ben oui, ad ǧǧeɣ annay-nni di ṭṭerf, meɛna tirwiḥin-agi bɣiɣ ad tent-waliɣ sɛant tilelli. U d anwi tirwiḥin-agi irkelli? Nniɣ-d on base sur le nombre. Le nombre, ma yakk widak i yellan, les victimes n At Yiraten, myal yiwen s yisem-is. Les prisonniers d'opinion politique, myal yiwen s yisem-is. Les disparus yakk n tmurt taqbaylit, myal yiwen s yisem-is. Teẓriḍ acḥal ara yili normalement? Ma d aḥbib, ma ur yesɛi ara gma-s, yesɛa aḥbib, aql-ak normalement ad d-tessawḍeḍ 4000 personnes. 4000 personnes. Les 4000 personnes-agi, myal yiwen yesɛa aḥbib. Aql-ak 8000 personnes. Voilà le problème de le travail de proximité à faire. Mačči ad, oui, aql-ak keččini umussu neɣ d aqbayli. Ẓriɣ ula nekk d aqbayli. Atan deg uxxam-iw ḥaca anayen n teqbaylit i yellan. Ur t-id-ttawiɣ ara. C'est parce que lɣaci ur ẓrin ara, ur ad fhimen, ur ad xeddmen la différence, ur ad ttdifirusin a ddin Rebbi. Ur ttdifirusin ara entre politique, mouvement et annay. Ur ad ẓrin belli Icawiyen sɛan annay, i kečč tesɛiḍ annay. Tout simplement. Voilà, tura tebɣam ad k-sɛeryan, ad d-nelḥu. Ad d-nini aql-aɣ ɛeryan. D Iqbayliyen, ur nessawaḍ ara idrimen, ur neḥwaǧ ara idrimen-nwen. Ɛebba idrimen-nwen. Iyyat kan d irgazen. D tiyawin d irgazen. Ffɣet-d ɣef wacu akken ad d-tinim belli ɛebba le système-agi aɣ-yenɣan, ɛebba le système-agi yettawin arraw-nneɣ, ɛebba le système-agi ijemɛen arraw-nneɣ ɣer leḥbus. Ulac ssebba, ulac. Ad d-ɛla ssebba. Efk-iyi-d yiwet n ssebba, ani-yi yid-s. Acḥal i yellan les cas am wigi? Myal yiwen anda yella le cas. Myal yiwen d acu-t le cas. Myal yiwen anda i tent-yuɣ. Myal yiwen anda i iruḥ. Yiwen yewwi-t lebḥer, ur d-iban ara. Yiwen n ṭṭeyyen teɛnin ad tt-kksen, ad tt-kksen turin-is, myal yiwen d acu xeddmen deg-s. Acḥal yellan les cas? Il y a des milliers de cas en Kabylie. Icini-kent-id Rebbi n wanna-agi n Teqbayel. Ad ten-nekkes, ad ten-necreg, ad ten-neḍreg, ma ihwa-yawen. Ad ten-neḍreg. Akka, yak d Iqbayliyen axaṭer kunwi. Kunwi d Iqbayliyen. Donc ad ten-nekkes, nekkini, bien sûr, je vais faire ça. Ayɣer? Akken ad selkeɣ tirwiḥin yellan. Mi d-selkent tirwiḥin yellan, umbeɛd ad nwali amek. Et je sais bien que ceux qui vont faire ce travail, le travail de proximité, neẓra d anwi t-ixeddmen. Neẓra d anwi t-ixeddmen. D widak i engagés dans le combat. Widak qui sont engagés dans le combat, je le dis, je le redis. C'est les militants, mačči irkel, ha? Ma d-iniɣ les militants, mačči irkel. Mačči irkel les militants. Parce que llan daɣen kra les militants, ilaq win awen-ikksen kra, ilaq win awen-igezmen iles-nwen. Ẓriɣ ara, vous êtes, ẓriɣ ara est-ce que teɣyim, mi twayam kan yiwen, ad aɣ-d-tawim asujet fell-as, tout le temps, tout le temps, i wakken ad s-nṭeyyeḥ neɣ ad t-nreggem. Non, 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 nekkini, je suis contre ça. Ur heddreɣ ara nekkini ɣef yiwen n yiẓẓan. Iruḥ, yefka iman-is, ad ǧǧeɣ akk tura wigi ay yettrajun, ad ttperdiɣ lweqt-iw ɣef inna. I wacu? I wacu annect-agi a ddin Rebbi? Acḥal-agi ad nettraju? On doit faire un travail de proximité. Ilaq ad nexdem, ilaq ad neqdec, ad nernu, d uyac nekkni, d uyac, ur ad nexdim rien du tout. Rien! Rien du tout a ddin Rebbi. 5 snin! 5 snin! On n'a rien bougé. Ur ad nqenneɛ même pas Iqbayliyen. D acu ddin Rebbi-agi anda ara nleḥḥu akka? Neḥwaǧ-ten. Ay tiniḍ wa ẓer ara parce que rebḥen widak nniḍen. Rebḥen widak nniḍen. Xeddmen le travail, c'est négatif. Rebḥen widak. Voilà d anwa i rebḥen. Wwin-aɣ le terrain. Wwin-aɣ les cervelles, wigi. Awal-iw ar dagi axaṭer ulac raison, ben, mais ad Tanemmirt a Apache, ma tselleḍ-aɣ-d, nekk i k-igezmen amikru, iruḥ-ak le réseau, yuɣal. Tanemmirt tameqqrant i Apache. Apache d yiwen iqerreḥ wul-is, d wul-is i d-ittmeslayen, xas akka s la haute voix. Gedha fell-ak, Apache d yiwen diɣenni yesɛan yiwen gma-s porté disparu, ur yeẓra yemmut, yečča-t lebḥer neɣ di lḥebs, porté disparu, ulac lexbar fell-as. Ad sɛeddiɣ yiwet n tiɣri uqbel ad s-fkeɣ awal i teqbaylit, après ad d-uɣaleɣ ɣer gma-tneɣ Canadair. Nekk ad sɛeddiɣ yiwet n tiɣri diɣenni, 20 n yum i d-yeqqimen deg ifassen-nneɣ, ilaq ad neqdec, ad neqdec i wakken ad nesmekti anebdu aberkan i d-yeḍran en 2021, d anda i ruḥent aṭas n terwiḥin. Diɣenni, deg wawal i d-yenna Mass Paci i t-id-yennan d netta ayen yeɛnan annay aqbayli. Llan wid ay yilin d'accord, llan wid ur yettilin ara d'accord, évidemment, mais quand même, ilaq-aneɣ les slogans, ilaq-aneɣ les photos imeḥbas, voilà, ilaq wayen i ilaqen diɣenni, ad t-nawi deg ifassen-nneɣ, i wakken ad nesɛeddi tiɣri yal aqbayli d teqbaylit, imi ass-agi mi ara d-refdeḍ annay aqbayli, lɛibad ssawḍen udabu-agi, imi ɣ-ifreq ɣef ibawen ɣef lluḥ, yuɣal winna yellan di lemmak yeqqim yettnaḍaḥ kan weḥd-s, deg lxaṭer akka, akini yiwen, nekk ur zmireɣ ara ad ɛawneɣ ameḥbus, ama i yawin lḥebs, lxaṭer yella lemmak, voilà, ḥuzneɣ, fkan afus deg-neɣ, dayen, am akken qeblen d ṣṣeḥ nekkni d irebraben. Ad nesɛeddi awal i teqbaylit, si Episito, ad s-nini azul fell-am. Tanemmirt i wid yespapotiyen, wid yespartajiyen, aḥuddu fell-awen, wid d-iceyɛen i k-id-uten diɣ. Tanemmirt-nwen. La yi-d-tsellem? Allô? Azul a weltma, nsellem-d. Azul. Teslam-iyi-d? Nsellem-d, nsellem-d akken iwata. Azul Azlal, azul i le collectif akk n At Yiraten, i wigi akk i d-yessawlen, azul, la pensée tamezwarut ar wigi akk iḥebsen ɣef lḥif-agi ɣ-yuɣen. Nekkini xedmeɣ la pétition, mi tt-id-ceggɛen le lien-nni, j'ai appuyé, donc normalement j'ai signé la pétition. Mais je voudrais, bɣiɣ ad ẓreɣ amek ad vérifier belli que c'est fait, il me semble que c'est fait, et je voudrais faire un petit don, c'est pas beaucoup, mais ur ẓriɣ ara amek, est-ce que c'est après, neɣ je sais pas comment ça se passe, j'ai même pas pu vérifier la véracité des choses. Ẓriɣ amek. Asteqsi-agi, contacti, fehmeɣ-kem a weltma. Tura, ma tebɣiḍ ad tɛawneḍ, tzemreḍ ad tkontaktiḍ le collectif n At Yiraten, abonné, d abonné ɣur. Ad terǧu, nettat am tzemreḍ ad txedmeḍ i le collectif-agi. Axaṭer il y avait un QR code, nekkini j'ai scanné le QR code-nni. Bah, il y avait un lien, bien sûr, mais mi tebɛeɣ irkelli abrid-is, le lien-nni, ur ẓriɣ ara ma d yella, c'est fait ou pas. Voilà. Ad steqsiɣ ihi, ad d-uɣaleɣ. Am d-fkam sfehmeɣ kan tinqiḍt pour un don i yimeḥbas weḥd-s, pour un don, pour le lien-agi, la pétition weḥd-s. La pétition-agi, ma tebɣiḍ ad tefkeḍ tadrimt i la pétition, mačči i yimeḥbas ara ruḥen, c'est pour la visibilité de cette pétition. Ça veut dire, ma tefkiḍ tadrimt, ad tesɛu azal la pétition-nni, ad tefkeḍ 3 euros, neɣ 4 euros, neɣ ar 6 euros, ma yeɛǧeb. Donc, mais à partir de 3 euros. Ayagi d ayen yeɛnan kan la pétition. La pétition, mara ccɣel mecka akkenni ara tkotiziḍ la pétition, automatiquement ad tuɣal am akkenni, ad yuɣal les réseaux sociaux, ad tt-yeqdec, ad tuɣal ad tpartaji beaucoup plus. Akken ad slen lɛibad ɣef la pétition-agi, ma tefkiḍ tadrimt daxel. Mais tadrimt-nni ad truḥ ɣef wayen yeɛnan la pétition, ur tettruḥ ara d tadrimt ay iruḥen ar imeḥbas, i wakken ahat ad kren afurgu, neɣ ahat ad qḍun i mmi-tsen ar lḥebs. Voilà, ma tebɣiḍ ad tɛawneḍ le collectif imeḥbas-agi, contacte-it en privé, ma yella kra tzemreḍ ad tṣeddqeḍ akkagi i lmend imeḥbas-nneɣ. Kemmel awal-im. Non, très bien. Non, nekkini bɣiɣ ad soutenir la manifestation-agi, l'appel-agi pour la préparation, le projet-nwen, bɣiɣ ad ttekkiɣ, ma yella ur zmireɣ ad t-id-awiɣ avec plaisir, ama physiquement, ama je participer, ma txedmem une réunion neɣ lḥaǧa, je voudrais bien m'impliquer, xas ad d-awiɣ un petit bout, tin as-qqaren, ayen i d-yeddan, même abeɛɛay amecṭuḥ, mi ara tebnuḍ, yezmer ad yesɛu amkan-is. Donc, nekkini, si je peux être utile, c'est avec un grand plaisir. Ad ttekkiɣ yid-wen. D'abord, je vais signer la pétition, si c'est une pétition, je sais pas, ou c'est une requête, je sais pas ce que vous voulez faire exactement. Donc, aql-i, voilà, ɣef wayagi i wen-d-ssawleɣ, ad ttekkiɣ. Donc, je vais voir le lien, je le signe et puis je participe à ma façon. D ayagi. Semḥet-iyi, heddreɣ s trumit, axaṭer yewɛer ad d-tiniḍ le lien, yewɛer, aṭas i k-yeqqaren acimi akka ssneɣ s teqbaylit s trumit. Ilaq ad sfehmeɣ i wigad i d-yeqqaren akka, ma tesɛiḍ 50 sna di Fransa, yernu asmi meẓẓiyeḍ teɣriḍ tarumit, ur tezmireḍ ara, ttruḥun hdur s teqbaylit, wamek, ilaq ad ẓren belli ka ddafeɛ-agi nettdafaɛ ɣef teqbaylit ala nettnaɣ. Donc, xas heddreɣ s trumit, d taqbaylit i fadeg ala ttnaɣeɣ, d taqbaylit i ḥemmleɣ. Voilà. Donc, ciṭuḥ kan akka kinin acimi mačči s teqbaylit, ruḥ-d ad tennaɣeḍ dagi di tmurt. Sani ara nruḥ ar tmurt, ad ɣ-ččen. Donc, il y a des gens qui sont vraiment mal intentionnés, ad k-sxerben akk iberdan. Ilaq ad ẓren belli ma teɣreḍ lqern d nnefs s trumit, ur tezmireḍ ara ad tessedduḍ ara tarumit. Un siècle et demi de français. On peut pas l'effacer avec un coup d'éponge. Aɛraben s snin ayagi kan i ɣ-kecmen, atan tuɣal akk ddunit d taɛrabt. Voilà, c'est bon, c'est un petit détail kan i d-rniɣ, semḥet-iyi. J'espère tfehmem-iyi-d irkelli, ma akka i d-mmeslayeɣ ciṭuḥ s trumit, mačči aṭas, mais quand même. Allez, ttsellimeɣ fell-awen, et puis je suis avec vous de tout cœur. Taqbaylit, taqbaylit, taqbaylit. C'est pour ça i semmaɣ iman-iw taqbaylit, taqbaylit, et puis c'est tout. Mačči d taɛrabt, mačči d tarumit, mačči, xas heddreɣ tarumit. Je suis kabyle et je le revendique. Voilà. Mais yettɛedday fell-aneɣ lbaṭel aberkan. Arrac-nneɣ la kkun di lḥebs, la ceṭṭḥen, la ttkemmilen Leqbayel, win umi tneṭqeḍ ak-yenna, ah ben, nekkini je suis algérien, je suis fier d'être algérien, je suis kabyle. Acu d-yeggran di kabyle? Lɣaci keččmen s ixxamen. Anwa as-yinin Larebɛa n At Yiraten ad tuɣal akka? Larebɛa n At Yiraten tuɣal c'est une caserne. C'est plus une ville. Sani ara rren akk warraw n wigad-agi-nni, wigi k-iqqaren ilaq ad neɛdel, ilaq ad, non, la séparation c'est tout. Axaṭer lɛibad-agi, am wigad-agi ur tezmireḍ ara ad tɛedleḍ yis-sen, ur ssinen ara lḥeqq. Yenna-yas Lwennas, ma d wagi i terram d itmaten, ad tezzin aɛrur i lḥeqq, ma d nekkini, aql-i ffɣeɣ d amnafeq, yettruḥun lehdur. Ma mazal tettamnem yis-sen, nekkini ffɣeɣ d amnafeq, d netta akkenni. Ur d-yeggri wacu n waydeg ara neɛdel akked lɛibad am wigad-agi, ugin-aɣ, sḥaḥin-aɣ, nɣan-aɣ, ḥebsen-aɣ. Nekkini ur claɣ ara, ur yettqerriḥ ara lḥal ɣef Aɛraben ma regmen-iyi-d neɣ, i yettqerriḥ lḥal ɣef wigad i k-yeqqaren, nekkini ur ttakeɣ ara aɛeqqa n ṛṛmel ɣef tmurt-iw. Mais quoi, acu ɣ-d-iṣaḥen? Snegren-aɣ, ulac iḍ-nni nnif nesɛa, zik ur yezmir ad iqbel wergaz aqbayli ad d-ikcem wergaz aɛrab ad ikesser tlawin-is deg uxxam. Mačči parce que ur sɛin ara nnif, sɛan nnif, tenɣa-ten, tkerf-iten tugdi. Ay yettɛedday lbaṭel, bnadem xas ur d-yenṭiq ara ar daxel yejreḥ. Anwa as-yinin arrac n At Yiraten ffɣent-d tyemmatin-nsen, caḍent, ttrunt, ttɛeddayen leqmayel, as-d-qqaren, ssektemt, ur tteffɣemt ara d timraɛin, ur ttsuɣumt ara di berra, neɣ ma ulac wid yesɛan ciṭ n lkumirs, atan ad asen-t-kksen, acu ad ken-yawin, ur ttabaɛet ara Ferḥat. Ferḥat, Ferḥat, nekkini ar ɣur-i d tagejdit, ur nezmir ara ad s-nekkes amekkan-is. Yelha neɣ diri-t, mačči d Ferḥat kan ara d-tawim ar winnat, à les discussions, voilà, les lives. Ferḥat d Ferḥat, ɛṭi-t ṣṣeḥḥa, ixdem ayen umi yezmer, tura la yettimɣur. Mais le combat nous concerne tous, berka-yaɣ afraq. Win ur nferḥ ara si le MAK ad iruḥ ad yeɣli di le MAK. Ayen. Xedmen, as-qqaren acu xedmen le MAK depuis longtemps. I kunwi akk s wigad-agi la yettcetkin f le MAK, acu txedmem? Le MAK quand même yessaweḍ taqbaylit almi d l'ONU, almi d le monde entier. Ferḥat weḥd-s yezger, il a le mérite ad yezwir, mais derrière Ferḥat llan yergazen, llant tlawin. Donc, ad nedduklet, berka-ken rregmat di Ferḥat, di le MAK. Am wagi k-yeqqaren iḥerq-d le drapeau-nneɣ. Ur ssnen ara ddem le drapeau. Ẓriɣ nekk yernu aqcic agi d-yemmeslayen ɣef gma-s, ça déchire le cœur, bien sûr, je le comprends. Mais ilaq-aɣ ad neddukel. On n'a pas le choix. Et umbeɛd ma s-qqaren celui qui s'est proclamé président tout seul. De toutes les révolutions du monde, c'est toujours de l'extérieur i sseɣlayen les tyrans. Ulac la révolution d-yekkren di tmurt-is, ilaq ad mḥeqqen am iweṭṭen. Ad kfun. Donc Ferhat, il a eu ce courage de se présenter, qu'il soit bien ou pas, on le suit dans notre intérêt tous comme on est. Berka-ken rregmat, ilaq ad nettemsemmaḥ. Wala Ɛumar Tabat, qrib ttruɣ, axaṭer ḥemmleɣ-t, iḥemmel taqbaylit et tout. Les règlements de compte, asma yekfu yakk ṭṭrad-agi-nneɣ, ad ilint les élections. Axi, nous, on se bat pour un État démocratique. À partir du moment i tekfa yakk, yekfa zzḍiḥ-agi fell-aneɣ, nennejmaɛ ma yebɣa Rebbi, imiren ad tefrun. La, la, d ayen d lɣaci ara yextaren anwa ara iḥekmen. Wagi seg wawal ara wali kinin, il s'est autoproclamé. Heureusement, il s'est autoproclamé. Anwa ara irefden ihi awal-is? D Saɛid Saɛdi akked wigad-nni akk i ɣ-yettkellixen, le FFS akked le RCD i ɣ-d-yewwin lḥaǧa, wigad-nni ma tennam-d ččuren leǧyub-nsen, oui. Ma d agla d Ferḥat, c'est un artiste, c'est un homme intelligent, c'est un homme courageux, fell-aneɣ akk la yettkafaḥ. Voilà. Donc, a nanna taqbaylit, a nanna taqbaylit, suref-iyi, mkejmeɣ wali-m s tament, hana meqqar nekk ad nuɣal s sujet. On s'en fiche di Ferḥat, ma yelha neɣ d Saɛdi i yelhan, ur d-aṭakin ara Ferḥat neɣ wayeḍ en tant que personne, aṭakin-t-id kan en tant que d aqbayli, mais ad nuɣal s sujet imeḥbas. Atan Ferḥat yexdem. Ad ruḥen ad d-awin Ferḥat si Fransa, ma d irgazen yellan. I warrac-agi wwin condamnés à mort. Yernu ma neqqar le collectif n At Yiraten, oui, d'accord, l'affaire n At Yiraten. Mais ilaq ara nettu belli arrac-nni i iruḥen condamnés, mačči d arrac akk n Larebɛa n At Yiraten. Nekk, personnellement, ssneɣ belli ruḥen warrac n Paf Buɣerdan, mačči n Paf Buɣerdan, Buɣni. Mačči kan, arrac-nni n Paf Buɣerdan, les Ḥamad i yellan di la liste-agi, les condamnés à mort, n Buɣni. Ilaq ad d-mmeslayen fell-asen. Ad nuɣal kan s sujet imeḥbas. Ayuc, mkul yiwen yessen at taddart-is, yessen axxam-is. Di mkul taddart, normalement, ad ddun akk ɣer le collectif-agi, s kra n win yesɛan mmi-s. Zik-nni, ma teḍru lḥaǧa di taddart, c'est une question de dignité, d nnif. Ad teffeɣ akk taddart. C'est à eux de crier. Amek ara iruḥ win n At Yiraten ad isuɣ? La ttsuɣun akk ɣef warrac. Mi ur zmiren ara At Yiraten d ijiman ur d-wwin ara, ad ttsuɣun ɣef wiyaḍ. Chaque village, lukan i d-teffeɣ akk tmurt n Leqbayel, ma akken ttrunt tlawin, tili mačči akka ara teḍru. Nekni, mi d-yekker wabɛaḍ ad d-yenṭeq, ad ɣiwlen wiyaḍ, ad rewlen yakk, ad rren iman-nsen di rrif. Donc, c'est pas ça. Nekk cufeɣ ad k-d-iniɣ. Bon, llan warrac akk di tudrin, mais pour l'instant, la At Yiraten ala yettsuɣun, ala At Yiraten, nekkini d yiwet n At Yiraten. Donc, ur ẓriɣ ara meḥsub, vous allez accuser quelqu'un, pourquoi il a pas, atan kečč ay uccen, tu as, la d-teqqareḍ tesɛam ula d kenwi. Xas nṭeq-d, telli tewwurt, yella le micro, meslayet-d, siwlet-d. Mačči le MAK, mačči d les terroristes, nebɣa ad ffɣen warrac-nneɣ. Berka-yaɣ leḥbus, i yernu nebɣa l'indépendance. Moi, personnellement, je revendique mon indépendance. Pourquoi? Ur nezmir ara ad necrek d wigad-agi. Impossible. Ur neɛdil lɛeqliya, ur neɛdil, kksen-aɣ kullec. Kksen-aɣ tameslayt-nneɣ, kksen-aɣ nnif-nneɣ, kksen-aɣ tamurt-nneɣ. Même akal-nneɣ la bennun akk deg-s. Sani ara rren warraw n lɛesker? D ixxamen-nneɣ akk ara kecmen, akal-in dagi d-nlul. La arraw iǧadarmiyen, yetteɣleb i yellan, parmi i yellan Leqbayel di tmurt n Leqbayel. Arraw akk n lɛesker, ur ten-id-ttbanen ara, mais la qqaren irkel di lakulat. Di lakulat n Leqbayel ala qqaren. D wigad-nni ara ɣ-ikecmen s ixxamen yiwwas. Aql-aɣ nenfa, aql-aɣ, nekkini jamais ǧeɛleɣ ad qqimeɣ dagi 48 sna, jamais. Ǧeɛleɣ ruḥeɣ-d, lukan ufiɣ ma akka meqqreɣ, ad sseɣreɣ di tmurt-iw s teqbaylit, ad sseɣreɣ, ad xedmeɣ les activités, ad ḥamiɣ imɣaren, ad iliɣ les hébergements, ma yella win ixuṣṣen ad s-nefk, akka xeddmen irkel di l'Europe. Tura ciṭ i ɣ-sḥefḍen Iṛumyen, bɣan ad ɣ-t-kksen. Ad nuɣal d les musulmans, neɣ ad nuɣal, je sais pas, ad nennaɣ s teqbaylit, taqbaylit-agi, win i tt-id-yeslan, c'est bien. Ma fehmen-tt-id Waɛraben, c'est bien, ma fehmen-tt-id Iṛumyen, c'est bien. Et umbeɛd, il est où le problème? Kul yiwen akken yezmer ad yexprime iman-is, ad yexprime ses vœux, ses désirs, sa colère, et ben, qu'il aille parler. Meslayet, voilà. En tout cas, Iṛumyen, ma d agla tebɣam ad ɣ-fehmen lɣaci, xaṭer taṛumit mačči ala Iṛumyen i tt-ifehmen, aṭas ula d Aɛraben fehmen-tt. Donc, ma yili nebɣa, imeslay-d wabɛaḍ s tṛumit, il faut pas le taxer de win yettarran iman-is d aṛumi. Non, nekkini lukan i yi-teɛǧib tṛumit, ilaq uɣaleɣ kter tṛumit. J'ai toutes les possibilités. Mais la, ixuṣṣ-iyi yiwet lḥaǧa, txuṣṣ-iyi laṣel-iw. Laṣel-iw ur zmireɣ ara akken ad teddu yid-i s aẓekka. Dagi nettmettat dagi weḥd-neɣ, ad ttruḥun medden ad ttnejmaɛen. Mi yemmut aɣrib ur t-tẓerreḍ ara irkelli, mi temmut ad tettemlilim ar les morgues. C'est une vie, ça. Ad sawaleɣ i Leqbayel-agi i k-yeqqaren, oh, moi je suis algérien kabyle, je suis kabyle algérien. Acu kabyle algérien? الجزائر العربية الإسلامية. Acu ara d-ternuḍ nnig waya? Nekki ur d Leqbayel-agi akk yesmeɛraqen, parce que kter n iḥerkiyen, c'est des criminels. Yernu mačči d Aɛraben i nesɛa d iɛdawen imeqqranen, d Leqbayel ala ixeddmen les coups. Ameslay-iw ar da, semḥet-iyi, d Uripi i d-yessawḍen. Tanemmirt, tanemmirt, a Sidi, tanemmirt a Nanna. Justement, nekk bɣiɣ ad d-smektiɣ kan fell-am i d-uliɣ annect-agi. Ttberquqect ddwan-iw d imeṭṭawen, ma d-ttmeslay temɣart-agi, surfet-aɣ aytmaten mi tɛeṭṭel, xaṭer amek kan d-ttmeslay tagi, attan deg umkan n jida, atan tɛedda isefan di leɛmer-is, ad ttmeslay akka, wehmeɣ arrac-nni, acu i nesna, i d-yeǧǧuǧgen i ddunit, i wakken ad ɛicen, ad qelben ddunit-nsen, susmen, win ad qelben. D tamɣart n 70 sna, tɛedda 70 awen d-ittmeslayen. Justement, d ayagi i iɣaḍen nekk, bɣiɣ ad tɛicem nekkni, ukren-aɣ temẓi-nneɣ, sḥaḥin-aɣ, nɣan-aɣ, mais kunwi, c'est votre droit de récupérer votre terre, c'est tout. Ǧǧiɣ-awen lehna, ula nekk ḥemmleɣ-ken, je suis très fière de vous. Yakk, qqaren-as Leqbayel, yewweḍ uqerru s igenni. Ma yili tu es fière deg wabɛaḍ, ad s-tiniḍ yewweḍ uqerru s igenni. Ula d nekk ttzuxxuɣ yis-wen, ula d nekk qqareɣ-as xas llan akka wteɣ-d di Leqbayel, parce que rfiɣ, mais ḥemmleɣ arrac-nneɣ, ḥemmleɣ tilawin-nneɣ. Nesɛa lkuraj, nesɛa laṣel, nesɛa nnif. Je vous embrasse très fort. Sslam-iw d ameqqran fell-awen, aḥuddu fell-awen. Voilà, awal-iw ar da. Tanemmirt a nanna-tneɣ ɛzizen s teɣzi n leɛmer-im, nessaram-am teɣzi n leɛmer, aḥuddu fell-am, d agerruj ayenni. Ẓriɣ ara gma-tneɣ Kanadir, ma d Kanadir, as-nini azul fell-ak, suref-aɣ ma neṭṭef ciṭuḥ deg wawal. Awal ɣur-k. Azul fell-awen, azul fell-awen, azul fell-awen s umata, azul fell-awen s umata. Nekki d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, le 7 octobre, xas teẓram akk le 7 octobre, le 7 octobre 2023, iṭṭakin irebraben n Ḥamas, iṭṭakin Isṛayil akka. Le 7 octobre, le 7 octobre 2023, hein? Wigi uɣayen d iɛebɛuben, uɣayen d irgazen, hein? Uɣayen d irgazen, ṭṭakin-d Isṛayil. Après, Isṛayil terra-yasen, acu i sen-terra? Terra-yasen s leqseḥ. Terra-yasen s leqseḥ. Ruḥet ad twalim Ɣazza, Ɣazza tura détruite. Détruite. Kanadir, nhedder ɣef imeḥbas-nneɣ, ɣef tmurt taqbaylit, Ɣazza, Isṛayil, ur teɛni ara temsalt. Ur ẓriɣ ara ma si ṣṣbeḥ telliḍ dagi, nhedder kan ɣef teqbaylit. Ur ẓriɣ ara ma d-tuɣaleḍ ɣer teqbaylit, maɛlic, wakken kan k-id-nesmekti. Kemmel awal-ik. Xaṭi, xaṭi, fehmeɣ-k-in, fehmeɣ-k-in, qqit d udar dinna, d udar dinna, turẓa aqerru-k ay mazlan. Le 7 octobre, le 7 octobre, Israël ddan-d fell-asen, ddan-d fell-asen, akka, wwin-asen 239, 239 otages. 239 les otages i sen-wwin, sɛan tamurt, l'Israël sɛan tamurt. A mmi-s tmurt, a mmi-s tmurt, semmeḥ-iyi. On sait tout ça, et cetera. On est pour l'Israël, on est contre ça. Le problème, les prisonniers-nneɣ. C'est très important. Tu nous sors du sujet. Inas, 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 ttxil-k, siweḍ-it deg wawal, ad k-id-yaweḍ wawal ɣur-k. Siweḍ-it deg wawal. Est-ce que ur nettkupi ara? Kemmel awal-ik, Kanadir, kemmel awal-ik. Mačči d ugur, kemmel awal-ik. Ula d dagi, ur nkupi ɣer lhedra, ur nkupi ɣer lhedra. Afsi lhedra. Siweḍ deg wawal, surfeɣ, surfeɣ, kemmel awal-ik. Ih, nekki ur nkupi ɣer lhedra, selɣ-awen-d i ṣṣbeḥ d acu theddrem. Selɣ-awen-d d acu theddrem, ur nkupi ɣer lhedra, afsi ad hedreɣ, ddin n Rebbi, a sidi, d awal kan ad nehder, a sidi. D awal. Ma ur tebɣam ara, ad ṣubbeɣ, ad ṣubbeɣ. La, la, kemmel awal-ik a gma, nniɣ-ak-d surfeɣ, kemmel awal-ik, akka ddaw ubrid, nnig ubrid, leqrar-is d abrid, ẓriɣ sani tedduḍ, kemmel deg wawal-ik. Ih, ɛṭik ṣṣeḥḥa. Ça veut dire, Israël, wwin-asen 239 prisonniers, i sen-wwin 239 prisonniers, wwin-ten les prisonniers, Lḥamas, Ḥamas-agi i yellan d irebraben, ah? Wwin-asen 239 Israéliens, les otages. Akka. Après, kemmel lgirra, lgirra twayeḍ, lgirra depuis 2023, tkemmel lgirra. Acḥal sen-mazal? Mazal-asen 59. 59. Wid wwin-ten-id, wid yemmuten, mmuten, mazal-asen 59. Nnan-asen, ad ten-id-nawim. Ad ten-id-nawim. Jamais, jamais les Israéliens ḥebsen. Jamais les Israéliens ḥebsen. Ama mesqar, ama s les manifestations, ama s inejmuɛen, ah? Kul ass, ar tura, qqaren-as, aɣ-d-rrem arraw-nneɣ s axxam, aɣ-d-rrem arraw-nneɣ s axxam. Nekni s Leqbayel, wwin-aɣ 43, 43 condamnés à mort, hein? Tiḥdayin, lxayat, irgazen, wwin-ten condamnés à mort, condamnés à mort. Ur telli ara l'action. Ur telli ara l'action, Leqbayel akinin, nekni ad nbedd, anda imeḥbas-nneɣ, il y a aucune action. Il y a aucune action. Fehmeḍ? Ulac, ulac. Deg wasmi wwin imeḥbas-nneɣ iqbayliyen, ma rriɣ tajmilt, nekk asen-nniɣ aql-i yid-wen, akka. Est-ce que Ayt Mengellat, neɣ Ɛellawa, neɣ les chanteurs-agi, neɣ JSK, neɣ Iqbayliyen, akka, bedden-d ad inin anda-ten imeḥbas-agi? Ulac, ulac, ulac. Isṛayil, ar tura, ur ḥbisen ara. Wasmi wwin arraw-nsen, 7 octobre 2023, ar tura ur ḥbisen ara. Ar tura ur ḥbisen ara. Xedmen les manifestations, ttbaddaden, nekni ilaq ad ɣ-d-rrem arraw-nneɣ s axxam. Est-ce que Leqbayel bedden-d, les condamnés à mort n Larebɛa n At Yiraten, neɣ imeḥbas n Leqbayel, est-ce que yella d acu xedmen? Ulac, ulac, ulac acu xedmen. Ilaq ara skiddibet. Ilaq ad nili intelligents, ad nili nefhem lecɣal. Ma llan Leqbayel i d-ibedden, nnan-ak nekni, imeḥbas-agi n Larebɛa n At Yiraten, condamnés à mort, ah? Bedden, bedden. Atan, xas i tmurt taqbaylit ẓẓiren-ten, i tmurt taqbaylit ur zmiren ad, wid, Leqbayel i yellan i Fransa, ah? Yella wacu ixemmen, yella wacu ixemmen, lḥaǧa, wacu ixemmen, yella wacu ixemmen lḥaǧa, Iqbayliyen i yellan i Fransa, akinin, Iqbayliyen-agi i condamnés à mort, ur nqebbel ara. Walu, walu, walu. Iceṭṭaḥen, ah? Les galas, ah? Les galas, Ɛamur Ɛebdennur, BRTV, Takfarinas, Ayt Mengellat, ussan-agi Ayt Mengellat atan yuɣayen, ah? Amzun akkenni ulac i yeḍran. Amzun akkenni ulac i yeḍran. C'est des jeunes, c'est des jeunes de 20 ans, de 18 ans, de 25 ans, i wwin condamnés à mort. Condamnés à mort. Est-ce que teẓram acu qqaren condamnés à mort? Ulac. Est-ce que tella, est-ce que yella une action, Leqbayel-agi i ɣ-rran akini, Leqbayel, akini Leqbayel, Leqbayel, ah, nekkni Leqbayel. Ulac. Y a rien. Mass Zellal-agi, atan Mass Zellal, ad s-nerr tajmilt tameqqrant. Mass Zellal, il est condamné à 20 ans, 20 ans de prison à contumace. 20 ans de prison à contumace. Est-ce que tessnem acu qqaren 20 ans, 20 ans de prison à contumace? Hein? Fehmem-iyi-d. C'est-à-dire, est-ce que Leqbayel-agi, les associations, Leqbayel i yellan di Fransa, akka, c'est les immigrés i yellan di Fransa, akka. Est-ce que ẓran belli llan 43 condamnés à mort, hein, condamnés à mort, di tmurt taqbaylit? Ẓran. Ur skiddiben ara. Ah, anda ara truyeḍ, anda ara truyeḍ? Mi d acu? Hein? Ayɣer? Ttɛicin 11 n ccher, 11 n wagguren Fransa, ad d-yaweḍ tura, atan tura, mois de juillet, mois d'août, ad ruḥen en vacances. Voilà. Sexdamen tamurt taqbaylit en vacances. Tuqeɛ-iyi-d nekkini. Nekk ttɛiceɣ 11 n ccher i Fransa, ad d-yaweḍ les vacances, ad iwala vacances ar tmurt taqbaylit, ad ttnaɛmeɣ dinna i tmurt taqbaylit, ur yi-tewqeɛ ara lmeɛna nekkini. Tagi d tidet. Tagi d tidet. Ayɣer neggret ɣef tidet? Ad s-tiniḍ, est-ce que llan imeḥbas di tmurt taqbaylit? Ah, kini, oh, llan imeḥbas, skarrireɣ, skarrireɣ. Fehmeḍ? Ur ttmesxiret ɣef yiman-nneɣ. Nous sommes tous, amek qqaren akkenni, mačči d igerdan, hein? Mačči d igerdan. Aql-aɣ nɛedda leɛmer, wa yesɛa 50 sna, wa yesɛa 40 sna, wa yesɛa 60 sna. Ur ttmesxiret ara yeɛni, winna. Aytmaten-nneɣ, aytmaten-nneɣ, condamnés à mort. Acu qqaren condamnés à mort, ur ẓriɣ acu condamnés à mort. Condamnés à mort, c'est des jeunes de 20 ans, 25 ans, c'est des étudiants, d irgazen n lḥerma. Condamnés à mort. Nsusem. Nsusem. Hein? Wid i yellan i Fransa, wid i yellan i Marikan, wid i yellan i Kanada, susmen. Bouche bée. Mais Ɣazza, lukan nehder ɣef Ɣazza, nwaya amek i xeddmen ɣef Ɣazza, hein? Vive Ɣazza, Palestine, ṭa, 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 ṭa. Tixer, tixer. Iyyuken d irgazen, yal taddart, ulac taddart ur yesɛin ara meḥbus, ya, ad d-hedrem. Ad d-hedrem, ad d-tinim, ad d-hedrem, ad d-hedrem. Hedret-d akka i d-hedren akka ṣṣḥab-agi n Larebɛa, le collectif-agi, le collectif-agi n Larebɛa, parce que iɣaḍ-it lḥal, parce que ur yettɛic ara, parce que ur yettidir ara, parce que iɣaḍ-it lḥal. C'est des condamnés à mort. Est-ce que aytmaten-nneɣ neɣ tiyessetmatin-nneɣ i wwin condamnés à mort n Larebɛa, est-ce que n Larebɛa kan? N tmurt taqbaylit. Azul fell-awen. N tmurt taqbaylit. Mačči n Larebɛa kan. Ilaq ara ad nesteɛref, c'est-à-dire ad nesteɛref tawerqet, ah? I Larebɛa. Ḍebbret aqerray-nwen, aṣḥab Larebɛa. Ah? Nekkni nettikkar. Azul fell-awen. Belleɛ femmek, belleɛ femmek, ur yessefk ara, yeɛni, nekkini tenna-d azul, azul fell-ak. Azul fell-ak, ay f iberdan. Ṣber, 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 akken nefk-awen. Larebɛa n At Yiraten. Ilaq ad tekfuḍ awal a Kanadiṛ a gma, ma ulac aɣilif, ha? Ɛreḍ ad tiliḍ ciṭuḥ bref, je comprends, tewwiḍ-d amedya, l'Israël, Palestine. L'Israël, c'est une puissance mondiale, la Kabylie, c'est le dernier le monde ussan-agi. Alors, c'est, akken i qqaren, comparaison, c'est pas raison. Ilaq ara, Kanadiṛ, tesseḍ i s-yennan belleɛ femmek. Non, awal-agi belleɛ femmek, diɣ d gma-k wagi, iẓri d yiwen n uzamul, d yiwen n umeɣnas n tmurt. Ttḥadar iman-ik a Kanadiṛ, ma ulac aɣilif, respect les condamnés à mort. Tanemmirt-ik. Ma condamné à mort, mačči d awal kan. Ulac aɣilif, sigi bref, ttxil-k a Kanadiṛ, ma ulac aɣilif. Tanemmirt a Zellal, je vais quitter, je vais quitter, je connais quitter, je vais quitter live. Bye bye, bye bye. Ruḥ di talwit a gma, ruḥ di talwit. Canadair, ssarameɣ ad ssirfen watmaten-nneɣ, teẓram amek i d Canadair. Ulac uɣilif a gma-inu, ulac uɣilif. Yeččur wul-is. Win yugin tidet, yugi tidet, nekkni nettwali akken nella, nefka-yas awal, yemmeslay-d, ulac uɣilif, ur d-iṣeffer ara. Maɛlic, a gma Zellal, azul fell-awen. I ẓriɣ ad k-d-iniɣ, am akken nekk d Canadair, ad k-d-iniɣ suref-iyi deg wawal-nni, belleɛ. Maɛlic, ur tesɛiḍ agellan, ur tesɛiḍ agellan, ur nsusem ara zik bac ad nsusem ass-agi. Awufan, ncallah, ur nsusum ara ɣef taluft-agi, surtout tagi n Larebɛa At Yiraten i d aɣ-yecqan aṭas, d warrac-agi imeḥbas yellan daxel lḥebs. Tagi d aɣ-yecqan, yiwen ur yezmir ara ad aɣ-yeɣleq imawen-nneɣ. Ncallah ur ten-nɣelleq ara. Ma d winnat, ma d gma Canadair, d gma i d-yennan akkenni, wicqa, ur cqiɣ ara, y a pas de problème. Mačči d lɛib ad neẓra, nefhem. Nefhem bac ad t-id-nini s teqbaylit akken ilaq. Ncallah bxir yakk i tellam, akka tellam dagi, dagi ad yesmeḥsisen. Ad d-yefk Rebbi talwit kan yakk d une liberté i warrac ikecmen. Rebbi ur d-ittak ara i yiẓri. Rebbi yefka-yaɣ-d nekkni, Rebbi ulac acu ak-d-yefk nniḍen. Je m'excuse mi k-id-ḥebseɣ, mais Rebbi ur d-ittak ara. Rebbi yefka-k-id, yefka-yi-d nekkini, yefka-yaneɣ-d nekkini, yenna-k ruḥ ayen i wen-d-fkiɣ. Yefka-d, il a tout donné Rebbi. La, mazal ad ixdem Rebbi, ad ixdem lmuɛǧizat. Kulci yawi ar ɣur-i. D akken d ṣṣeḥ. Lebla iwɛer, lebla ma k-id-yaweḍ s axxam, il faut faire face i lebla-agi d-ikecmen akka ɣer tmurt-nneɣ. Xaṭer arrac-agi mačči d ayen xedmen, neẓra yakk, mačči d ayen xedmen bac ad akken ad ten-ḥebsen, ad ten-rren ar daxel lqefs. Tanemmirt-nwen merra, sɛeddit awal i wiyaḍ, semmḥet-iyi ma la ɣelṭeɣ. Tanemmirt, tanemmirt ay Iẓri, ḥuddu fell-ak. Canadair d gma-tneɣ, nekk daɣ ad sɛeddiɣ message i Canadair, d akken walaɣ imeslay-d ɣef les galas, ɣef les artistes, bɣiɣ ad as-iniɣ wid yettnaɣen ɣef igrawliwen, akk timura umaḍal, wid yettnaɣen ɣef tlelli-nsen, ɣef tnekkit-nsen, ɣef l'identité-nsen, c'est un pourcentage, un petit pourcentage, 5% neɣ même pas. Alors, on sera déterminé, aql-aɣ dagi nekkni. Agdud-nneɣ nesɛa wid iceṭṭḥen, nesɛa wid ihelken, nesɛa wid yettnuzun, nesɛa wid ixeddɛen. Am yigduden akk nniḍen, tilelli, tabɣest i win yettnaɣen, tilelli i yimeḥbas-nneɣ. Nesɛeddi awal i gma-tneɣ Igran n waluḍ, am win itteẓẓun di lebḥer. Azul fell-ak. Après ad nuɣal ar Patchi. Azul fell-awen. Ssarameɣ tgerrzem ddeqs-nwen akken ma tellam. D'abord, je vous remercie pour ce live, akken ad d-nesmekti imeḥbas n tikta d widen iruḥen. Nekkini, ad d-iniɣ ayen i d-yenna Canadair, ass-akkenni, iḍul ciṭuḥ deg imeslayen-is, fehmeɣ à peu près d acu yebɣa ad d-yini. Fehmeɣ à peu près d acu yebɣa ad d-yini. Tura, taluft-agi n Larebɛa n At Yiraten, mačči Larebɛa n At Yiraten kan i yellan, ulamma d nutni aṭas deg-sen, ass-akkenni, ttwaḥekmen fell-asen s lmut. Akka, aṭas n imeḥbas i nesɛa akka tura, atni ad ttwarzen di temhersa tazzayrit. Acu, di lecɣal-agi ttwaliɣ nekkini yiwet n tikti tgerrez mliḥ. Xaṭer ḥemmleɣ mliḥ yiwen ufiluzuf qqaren-as Schopenhauer. Yenna-k, tettkumaṣi di tazwara tikerkas. Akka, ad tuɣal après elle est dangereuse, tuɛer mliḥ. Après, ad tuɣal normal. Nekkni anda akkenni tewweḍ-d ar ɣer-neɣ, anda akkenni tella tuɛer mliḥ. Ça veut dire, Iruḥ-ak ṣṣut, Yigran a gma, iruḥ-ak ṣṣut. Ayen-ak, donc, elle commence par une chose ridicule. Tsellem-iyi-d akka tura? Tura akkagi yuɣal-d, lxaṭer. Yenna-k akk tikta, akk tikta, akk tidet ad tebdu d tikerkas. Ça veut dire elle est considérée comme quelque chose de ridiculisé. Akka? Puis elle devient dangereuse. Nekkni newweḍ-d ar dinna, d akken elle est dangereuse, après azekka ad tuɣal normal. Twalim kan lvuṭ, tlawin, le FLN à l'époque, la Chine amek i d-tewwi l'indépendance, les États-Unis, et cetera. Ad tkumaṣi c'est ridicule, ma tkumaṣi c'est ridicule, ça veut dire lḥaǧa n diri. En fait, lḥaǧa ur tt-iqebbel ara akk wallaɣ. Après ad tuɣal elle est dangereuse, donc tu es terroriste. Et puis après, teddu lweqt anda ara tuɣal c'est normal. Akka. Tura, awal i ilaq ad d-iniɣ nekkini, si je prends un petit peu de hauteur par rapport à tout ce qui se passe actuellement en Kabylie, ilaq la communication, la communication. Nekkini mi ara sawleɣ s axxam-nneɣ, ur ẓran ara belli llan 49 imdanen ttwaḥekmen fell-asen s lmut. Teẓram akka neɣ xaṭi? Donc la communication, tagi yeɛǧeb live-agi. Ilaq ad mmeslayen medden, ad d-inin belli ttruḥun ttawin tilawin-nneɣ. Xaṭer ma as-tiniḍ yiwen deg uxxam-nneɣ neɣ deg uxxam-nwen, smeḥt-iyi kan, belli zik aǧadarmi jamais ad d-ikcem taddart, tura ara yettḥewwis la Kalachnikov, et puis ad yawi wi s-iɛeǧben, ad yesteqsi wi s-iɛeǧben. Tagi tewweḍ ɣer lmuḥal, zik ur tt-nessin ara nekkni. Acḥal-agi d-neffeɣ tamurt, mais nekkni zik lecɣal-agi ur ten-neẓri ara. Donc il faut commencer par la communication. Ad ẓren akk medden belli 49 agi ḥekmen-asen s lmut, yak ɛeddan acḥal, 200 neɣ 300 i yellan ass-agi di lḥebs, wwin-ten akkagi di lbaṭel, akkagi neɣ mačči akkagi. Ilaq ad ẓren akk medden belli wwin-ten, xaṭer wiyaḍ akk yeqqar, ur ẓriɣ ara nekkini belli yella wannect-agi. Tura, acu xeddmen? Adabu-agi iḥerc mliḥ, meɛna ad t-jeɛlen belli d iɛeggun. Iḥerc mliḥ. Ce qu'il fait. Donc, pour faire en fait une vie, donc le rempart de tout ça, yeẓra Leqbayel ḥemmlen l'art, et cetera. Donc, le premier cheval de bataille, enfin, le cheval de Troie, hein, le cheval de Troie, c'est le stade n Tizi Ouzou. Akken ad truḥem akk ad tɣennim, ad txedmem, et cetera. Donc là, on oublie. Les galas qu'il organise tous les jours, yesɛa lḥeqq kan ad dagi. Les qqaren les galas, et cetera. Ça veut dire la vie continue, malgré tout. Akken i tettun yimdanen. Ur ttwalin ara wid akken yettwahersen. Leḥḥun, leḥḥun akken ddan waman, teddu ddunit, et puis ddunit-agi tleḥḥu ɣer zdat, lɛibad ur ḥemmlen ara négatif, ur ḥemmlen ara ad walin ad ten-iḍurren, ur ḥemmlen ara ad walin anda ara ttwahersen. Ɣef wayenni, yettivitiyen-t. Meɛna ma ad yili yiwen ad s-d-iqqar toujours, am les panneaux-nni, twalaḍ les panneaux mi ara tnehhreḍ, ad twaliḍ 50, ad twaliḍ 30, ad twaliḍ 70. Mais ma ulac les panneaux-nni, ad telḥuḍ. Tfehmeḍ-iyi-d a May? Ilaq la communication, ilaq ad ẓren akk medden akken ad d-rren iman-nsen, ad ẓren deg wallaɣ-nsen belli llan wid yettwahersen, wwin-ten, llan wid yettwakundanen s lmut, akken ttwaḥekmen fell-asen s lmut, ilaq ad ẓren akk yimdanen lecɣal-agi. Xaṭer tura mi ara ttwaliɣ nekkini, ara d-ḥkun ɣef Lezzayer, ara d-ḥkun ɣef flan ben flan, wagi yestenya, on s'en fout wid yestenyan. Wid yestenyan ad stenyin ass-a, ad stenyin azekka. Nekkni, iswi-nneɣ ad d-nessufeɣ wigi akkagi yettwahersen, llan di lḥebs. Ttarǧun-aɣ kan nekkni. Ih, mala on commence par la communication. Et puis la communication mačči di TikTok. Ilaq ad tkumansi par le boycott. Déjà, tout, akk ayen i d-ttheggin, ama di tmeɣriwin, ama di tefsuyin-agi i s-ttɣennin akkagi, lukan ad sen-nini kan wabeɛḍ, ur ttruḥet ara, ur ttruḥet ara, ur ttruḥet ara, yenwa ẓer yella wacu iceɛlen, ur ttselleɣ ara mliḥ, ha? Allô? Allô? Tsellem-iyi-d, mais hedreɣ di le vide. Donc, au niveau de la communication, c'est que actuellement, il faut déjà faire, qu'est-ce qu'on la politique de la chaise vide. Hein? Akersi d ilem. Ulac wara iruḥen. Axaṭer mi ara d-siwlen i Ɛellawa ad ixdem 30 000 spectateurs, dinna, ça marche très, très bien. Ma d-siwlen wid Tmagla ar Wehran ad ixdem 40 000 spectateurs, ça marche très, très bien. Mais di Tizi Wezzu, et cetera. Donc, akka d-nniɣ ad iruḥ, amek i s-qqaren, Ɛmer Ɛebdennur ad ixdem 30 000, kif kif, ad ixdem 5000 di le Dôme de Paris, c'est kif kif. C'est que ddunit tleḥḥu, tettidir ar zdat. Donc, ur ɣ-tuqiɛ ara deg win iḍurren deg wayen nniḍen, c'est du parallèle. Donc, keččini ad truḥeḍ d asfel, i s-qqaren s teqbaylit, d asfel. Donc, la première des choses, c'est de boycotter. Ad awen-d-qqareɣ, il faut travailler sur le boycott de toutes les festivités qui sont en train d'organiser. Nutni i d-ttorganizin. Ẓriɣ-t dagi di Fransa, di le 20 avril-nni. Ils ont organisé de midi à minuit des festivités dagi di Paris, akken ur ttruḥun ara la marche. Ẓran d acu xeddmen, ḥercen mliḥ mliḥ, et malheureusement ugaren-aɣ mliḥ di lɣerci, xaṭer nutni sɛan idrimen, sɛan wid yeɣran, et parmi eux llan wid-nneɣ, sɛan l'armée, sɛan awanek, sɛan un État, sɛan un parlement, ils décident de tout ça. Donc, imenɣi, Aql-aɣ newweḍ-d à l'apogée, en fait, du combat. Newweḍ-d à point seulement. Anda akken i k-d-nniɣ akken, c'est dangereux. Mi ara k-iḥseb udabu belli keččini t'es dangereux, c'est que tu es dans la bonne voie. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Tu es dans la bonne voie. Donc, tura, la communication qui est, elle est très importante. J'ai pas l'habitude de prendre de la parole sur TikTok, qui ttwaliɣ kan j'analyse, mais akkagi, ilaq ad nkemmel. Ilaq ad nkemmel akkagi, akkagi, et c'est le boycott. Il faut travailler sur le boycott des festivités. Din i ten-yettarran nutni, sɛan l'autoroute ar zdat leḥḥun. Xaṭer la vie, elle continue. Xaṭer ukan ad teḥbes tagi tmurt taqbaylit azekka, nitni dayen ulac ad d-inin. Mais tura, comme ceṭṭḥen lɣaci xeddmen, xaṭer ad d-yini walbeɛḍ, acuɣer iceṭṭeḥ bnadem? Oui, ccḍeḥ d lɛali-t, nekkini ceṭṭḥeɣ, nekkini ttɣenniɣ. Meɛna, mi ara d-tas di teswiɛin am tigi, anda tilawin-nneɣ ara ttɛeggiḍent, ara ttsuɣunt, anda ɣ-tteɣlin imeṭṭawen, bac ma tent-nwali akken ur nezmir ad nexdem, nesɛa ifadden ikerfen, c'est que din i d aproblème. Nekkni nebɣa ad t-id-nbeggen akken nxeddem di lvuṭ, xedmet-tt même di tfaskiwin ixeddmen, neɣ di tmeɣriwin ixeddmen, neɣ deg inejmuɛen ixeddmen. Atan mi ara yili un salon de livre s teqbaylit, ad d-awin kra ad kksen wiyaḍ. Atan ma di leɣna ad iɛeddi flan, ur yettɛeddi ara flan. Atan ad wen-d-fkeɣ un exemple d Uleḥlu. Amek akk annect-a ur fehhmen ara medden, yemdanen? Ma d win ara yeɣnin ad yecḍeḥ d flan ben flan, ttadreɣ ismawen, j'aime pas. Mais ma d Uleḥlu, xaṭi, parce que Uleḥlu, c'est rétroactif. Ça veut dire ad uɣalen ama d 2001, xaṭer yeɣna pouvoir assassin. Donc ilaq ara. Wala ma amek tura teddunt temsal. Ilaq tura faire plus de communication. Faut pas répondre, yerna, a wi yufan, mačči ḥala amussu kan ara ihedṛen ɣef lecɣal-agi. Ilaq akk Leqbayel akk, akk les forces vives de la Kabylie, avec humanité. Wid yesɛan akk kra n wul, kra n l'humanisme deg wulawen-nsen, ad d-awin ar talsa ayen imeɛnen, ilaq wid akk ad ten-id-nawi. Ilaq wid akk ad sen-nini, iyaw ad tikim. Mačči s yisem umussu. Xaṭer ma tebɣiḍ ad d-tessufɣeḍ imeḥbas-agi s yisem umussu, ur ten-id-tessufɣeḍ ara. Ur ten-id-tessufɣeḍ ara, nekk ad ak-t-id-iniɣ. Axaṭer leɛbad akk ttagaden, leɛbad akk sɛan acu xeddmen. Mi ara truḥeḍ ad as-tiniḍ, ilaq ad d-ffɣen, axaṭer sɛan tiwaculin, sɛan yemma-tsen, sɛan tilawin-nsen, sɛan wagi, sɛan wagi s wagi, dinna ttuɣalent-d wallen. Akka. La communication, ay atmaten, la communication. Rregmat-agi, akk wihin, Israël, on s'en fout. Nekkni nesɛa di Larebɛa n At Yiraten ttwaḥebsen lɣaci. Atna d lmut, nesɛa-ten di Buderbni, di Iɛeẓẓugen, di Bgayet, di Mecdala, di, amek s-qqaren, di Sidi Ɛic, di Bgayet ville, partout. Llan wwin-ten, wwin-ten ttwaɣebban, ruḥen d asfel. Ma ur d-nehdir ara fell-asen kul ass akka i txeddmem akka kunwi, ur nezmir ara ad nessiweḍ. Atan awal-iw ar da, semmḥet-iyi ma ad sṭuqqteɣ deg wawal-a. Tanemmirt-ik a gma, tanemmirt-ik d tameqqrant, d imeslayen s wazal-nsen, c'est la vérité, c'est l'actualité, adabu d win iḥercen, d win yegganen ara, xaṭer yeddiranji tikti-agi, yessexṣar imelyaṛen, imelyaṛen, ruḥen di ccḍeḥ, ruḥen akkagi yernu ur yesteqneɛ ara, ur yesteqneɛ ara, autant que mazal-aɣ nekkni nettkemmil deg umennuɣ-nneɣ, ur yesteqneɛ ara, atan, d'ailleurs, le résultat n lvuṭ-nni i iɛeddan, iṣurdiyen, ur yesteqneɛ ara, 2% n Leqbayel i ivuṭin, xas akken iḥettem fell-asen ad vuṭin, maca ur yesteqneɛ ara, atan yettkemmil di tmerɣiwt di tmurt n Leqbayel, yesserɣay-aɣ, mazal yettkemmil di txidas-ines. Imi am ass-agi ad yeɣli lbaṭel. Ẓriɣ ara Mass Meqqran ma yella gar-aneɣ dagi, neɣ ad s-nefk awal i Paci, a Paci, awal ɣur-k. Paci-nneɣ. Tanemmirt, azul, azul fell-ak. Normalement, wa ɣer ɣur-i yella. Azul, azul, tikkelt tis snat fell-awen. Seg yelli surfet-iyi ma yella ahat mmeslayeɣ-d s iɣeblan, neɣ mmeslayeɣ-d s uɛeggeḍ. Ḥemmleɣ ara ad d-ayeɣ ɣer collectif ɣef annect-agi, ɣef acu? Xaṭer ma d-ayeɣ ɣer collectif ur d-ttayeɣ ara ɣer dagi i wakken ad ḍewreɣ deg wawal, ad rnuɣ ad ḍewreɣ, ad d-iniɣ kan ayen yellan, ayen yellan di tasilt ay d-yesɛi d aɣenǧa. Donc, aṭas ur d-nefhim ara seg yelli, ɛla ḥsab n tmuɣli-inu ayen i d-nniɣ, u je m'en fous, akken i wen-ihwa fehmet-tt de toute façon. Init-as xaṭer aṭas smuqulen-s vraiment négativement. Smuqulen-s à l'angle-nni 90. Tura ad d-nkmaṣi awal-a. Gma-tneɣ Lkanadiṛ. Nekkini Kanadiṛ, ssneɣ-t amek i iga, amek i yettmeslay, d acu i d les sujets-ines, d acu-t, je m'en fous. Lliɣ ad d-tedduɣ deg ubrid, ad selleɣ, d acu-t yeḥqa, d ayen instaliɣ iman-iw. Anda kan i tewwḍeḍ, t'as touché quelqu'un, ad k-id-ḥebseɣ. Ad k-id-ḥebseɣ directement. Touchaḍ s yaḍur, yaqal ad asen-tiniḍ, xas ad terfuḍ fell-i, je m'en fous. C'est parce que ma ur k-ḥbiseɣ ara nekk, ur k-iḥbis ara gma-k, ur k-yebɣi ara ad d-tbaneḍ diri-k, wic wara k-iḥebsen, wayeḍ ad k-yeǧǧ. Wayeḍ ad k-yeǧǧ. Donc, ma ḥebseɣ-k nekk, neɣ ḥebs-ik wuccen, neɣ ḥebs-ik wa, ahat ur tettawiḍ ara fell-aɣ. Mbeɛd ma tewwiḍ-tt ad iɛeddi akken qqaren. Tis snat, mi d-nniɣ sgelli ɣef annay aqbayli, nniɣ-d ur yeqqar ad d-tawiḍ annay aqbayli. I k-d-nniɣ, nniɣ-t-id, ur d-nniɣ, nniɣ-t-id. Axaṭer ma ad nexdem un travail de proximité, on doit déjà chercher d acu tijinin. Nekkni d acu nettqellib? Nettqellib tadukli n Yeqbayliyen merra. D acu akka i ten-igezmen tadukli-agi? Alors, annay-nni, ata dagi. Nekk d aqbayli, au sens propre du mot. Wayeḍ. Nekk d aqbayli. Nekkini d aqbayli. Ḥemmleɣ-t ad t-wayiɣ wannay-agi. Mi t-ḥemmleɣ ad t-wayiɣ, ata dagi. Mi t-ḥemmleɣ ad t-wayiɣ, ata dagi. Twaya. Il est partout. Mais akken i d-nniɣ annect-agi, ayɣer i t-id-nniɣ? Nniɣ-t-id parce que ur ilaq ara ad wayiɣ kan iman-iw. Ur ilaq ara ad qedceɣ kan f yiman-iw. Ilaq ad iliɣ ma xeddmeɣ sridat, ma ttutlayeɣ d imdanen, ad ẓreɣ d acu i yejjinin. Wagi d annay-iw aqbayli. Nniɣ-d meɛna ma ad d-neffeɣ, ad d-uɣaleɣ arma d le sujet amezwaru deg wacu nella. Ma ad d-neffeɣ, nniɣ-d wagi ur ilaq ara ad t-id-trefdeḍ. Maɛlic, ɛfes f wul-ik. Maɛlic, d kečč i iqedcen. Maɛlic, mais tu t'en fous. Tu t'en fous yakk deg wannect-agi. Le plus important, teẓriḍ d acu d le plus important, ur teẓrim ara d acu le plus important? Le plus important, d tarwiḥin n yemdanen. D tarwiḥin n yemdanen. Le plus important, d tarwiḥt n gma. U daɣen mi d, yeɛni, yefka-yi azref le collectif n At Yiraten ad d-mmeslayeɣ s gma. Donc, c'est le collectif n At Yiraten, netta, c'est un collectif ɣef les condamnés à mort, ɣef arrac n At Yiraten, mi nekk rniɣ-d, ma d-ayiɣ ar dagi, rnuɣ heddreɣ-d s Wat Yiraten, heddreɣ-d s kullec, mais rnuɣ heddreɣ-d s les disparus. Donc, anida illa la force? La force attan di l'union, ay atmaten. Attan di l'union. Ma ulac l'union, ulac la force. Ttruḥuɣ ar Abu Ḥamza i k-d-awiɣ taqsiṭ dagi di le collectif n At Yiraten, ddin ad kmaṣiɣ si 2021 kan dagi ara mmeslayeɣ nekkini. Si 2021 ad d-iniɣ d acu yellan, d acu ulac. Iska d-ttkayen, ur ttkayen ara. Ad k-yini yiwen, nekk, At Yiraten ad ttrun weḥd-sen. Non, non. D lekdeb. Je le dis et je le redis. At Yiraten d lekdeb ttrun weḥd-sen. Wigi kan teɛna temsalt i d-ufiɣ ttrun. Llan kra yid-sen. Généraliser. Tefkam-d yiwet tikti seg yelli, ilaq ad nexdem, d Zellal i tt-id-innan. Yenna-k ilaq ad neɣleq le périphérique. Non, ur nɣelleq ara le périphérique ay argaz lɛali. Di Lezzayer i telliḍ ad tɣelqeḍ le périphérique? Même si tzemreḍ dagi ur tɣelqeḍ ara intelligemment. Amek? Ad ɣ-jemɛen, ad ɣ-ffren, ad que à nous. On n'est pas des Français, mon frère. Akkenni mačči d Ifransisen. Ma tira n lhond ad tt-nejmeɛ deg-s, déjà ini-asen neɛṭi-ken ṣṣaḥa. Anɛam ih. Wi qqaren ɣer le périphérique. Ifransisen i teɛna-ten temsalt, ɛni i terra-ten tmara ad ddun di temsalt-nneɣ? Est-ce que terra-ten tmara Ifransisen-nni ad ddun di temsalt-nneɣ? Ur ten-teɛni ara, ulac akk d acu ten-yeɛnan. Iwacu ara jini wiyaḍ? Jini ara wiyaḍ. Jamais tagi nekkini anda akk ay d-inin ad d-nas tkeryas ad nbloki le périphérique, jamais. Ttiliɣ ara. Je dois pas être un individualiste. Ur teẓriḍ ma tblokiḍ le périphérique, tblokiḍ acḥal Iṛumyen di deffir, deg wakal-nsen? Deg wakal-nsen? Non. Même si tesɛiḍ une occasion, une opportunité de le faire, in-asen xaṭi. Ur t-xeddmeɣ ara wagi nekkini. Ad ruḥeɣ ɣur-wen, ad wen-d-awiɣ les cartes d'identité, akken ad ruḥeɣ ad d-tinim xaṭi, consul ur tettɣimiḍ ara, mi tzemreḍ ad teqqimeḍ ɣer périphérique. Ur ttɣimiɣ ara ɣer périphérique. Ayɣer akka jiniɣ Ifransisen-agi nekkini neɣ d Ifransisen? Je veux parler que Ifransisen, parce que di tmurt n Fransa ara tesxedmeḍ. Deg wayla-nsen. Ur xeddmeɣ ara Rebbi nekkini deg ɣur-k. Mačči d Rebbi ɣur-k. Donc tagi, wagi c'est un, axaṭer, si vous croyez la politique étrangère, la politique n dadi, irkelli, yani msefhamen irkelli. Nitni gar-asen akk msefhamen. Ad ttawin yis-neɣ kan azuɣer. D acu nettḥewwiǧ ass-agi? Nettḥewwiǧ nekkni s Iqbayliyen ad nemsefham. Nekkni s Iqbayliyen ad neddukel. Nekkni s Iqbayliyen ur ilaq ara ad ilin yemdanen daxel lḥebs ulac acu xedmen. Nekkni s Iqbayliyen ur ilaq ara ad ilin yemdanen aɣ-d-jebbden des partis neɣ des mouvements neɣ ilaq ad ffɣen Iqbayliyen avant tout. Iqbayliyen. Kabyle 92, ikan yesɛa le pouvoir, aqi blokiɣ-k nekkini, ikan ad tzemreḍ ad zriɣ ad teblokiḍ wagi, xas blokiḍ xaṭer ad yeɛnu cwiya i k-d-iṭeyyeḥ s yemma-k wagi. Donc, vaut mieux sɛeddi-t ar texxamt n cciṭan. Atan amek i ilaq ad nelḥu? Ilaq ad nelḥu intelligemment ula d nekkni. Apache, suref-iyi, ad nehder kan s ummus. Ad gezmeɣ awal, lliɣ ur ttwaliɣ ara tilifun, lliɣ xedmeɣ tamermiṭ-inu, lɛebd-agi d-tenniḍ akkagi, walaɣ-t déjà nekk blokiɣ-t di lkont-inu, ur zmireɣ ara ad t-blokiɣ dagi, kkseɣ-as kan astilu, ilaq d l'administrateur neɣ wayeḍ nniḍen i izemren ad t-ibloki di collectif-agi n Larebɛa n At Yiraten. Je suis juste modérateur, alors ilaq collectif i izemren ad t-blokin. Ttafeɣ-d imdanen, d'ailleurs, wid walaɣ amur ameqqran, llan wiyaḍ nniḍen d atmaten-iw, blokiɣ-ten ahat, ahat ẓriɣ ara ahat ɣelḍeɣ, y a pas de problème, mais amur ameqqran n wid i ttblokiɣ, d wid i ɣ-ittbeddilen asuji, d wid i ɣ-d-ireggmen, d wid, ur blokiɣ ara lɛebd kan akka pour rien, des fois ttblokiɣ atmaten-iw s lḥaǧa nniḍen akkagi, ẓriɣ ara acuɣer, mais ahat yiwwas ad ten-id-diblokiɣ watmaten-iw, d atmaten-iw akken bɣun ilin. Wala ɣur-k d'ailleurs, suref-iyi nekk i k-igezmen awal, d annect-agi kif Llan watmaten, llan watmaten. Llan watmaten ur neddi ara. Qqimen kan ad ttwayin ugaden. Umeɛna widak qui font le travail de proximité, widak mačči d atmaten-iw. Xaṭi. Widak ur ttsim ara d atmaten-iw, parce que vous êtes déjà au courant. Vous le faites, le travail de proximité. C'est à cause de vous que les autres Kabyles kecm-iten la terreur. Ɣef annect-agi d-nniɣ nekkini, annay-agi aqbayli, il dérange aytmaten. Il dérange à 100%. Ad wen-t-id-iniɣ, ad wen-t-id-ɛawdeɣ. Il dérange. Donc, arrac-agi yellan di leḥbus n At Yiraten, ama yella nekkni ad d-neffeɣ s tfenṭazit, s wanay iqbayliyen. Non, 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 ur neḥwaǧ ara tafenṭazit dagi. Tafenṭazit tesɛa amkan-is. Tafenṭazit tesɛa amkan-is. Wigi ḥwaǧen l'intelligence tura ɣur-neɣ. On doit travailler intelligemment. Ayɣer on doit travailler intelligemment? Imagine yiwen am flan akini condamné à mort. Yiwen am gma-s n Faḍila, il est condamné à mort. I wacu? Acu yexdem? Il a fait quoi? Donc, dinna nniɣ-d, ad d-nessekcem, nekkini j'ai profité, nekkini ur t-id-qqareɣ, j'ai profité du collectif-agi, akken ad ken-id-awiɣ kenwi. Ad d-ternum le point, u daɣen kenwi, teḥwaǧem wigi. Wigad-agi i yesɛan atmaten-nsen, yessetmaten-nsen, disparus irkelli. Zeɛma acḥal i yellan yid-wen gar Iqbayel? Aql-iken des centaines et des centaines de personnes. Des centaines et des centaines. J'ai profité l'occasion, kina aql-i d aprofité, ad profiter l'occasion akken ad d-ternum, i wakken ad yimɣur wegraw. Ma yimɣur wegraw, aɛdaw ad tergagi tasa-s. Meɛna nniɣ-d, annay aqbayli xaṭi. Xaṭi annay aqbayli. Nekk ma ur t-id-qqareɣ, nekk d aqbayli, mais avant de aller faire un truc, il faut déjà chercher, il est où le problème des Kabyles ? C'est quoi le problème des Kabyles ? C'est quoi qui gêne les Kabyles de se réunir ? Tella quelque part. Ilaq ad tt-nekkes. Xas parce que dagi, pas ɣef uwtuy. Il s'agit pas ɣef uyennat neɣ, il s'agit ɣef terwiḥin n yemdanen. Ma yella kunwi aql-iken ad tegganem deg umeṭraḥ 1 mètre 60, ad tenqlabem, nitni xaṭi. Ma yella kunwi ad truḥeḍ ɣer yemma-k ad tessudneḍ syagi, nitni yemma-tsen ad tin-heykent, ad tin-nṭerrent. Ha-t-an nekkini amek i ttwaliɣ taswayt. Umbeɛd widak i yebɣan ay wayen d aɛdaw, nekkini d aɛdaw-ik i kečč. Jamais ad truḥeḍ ad thedreḍ fell-i Paci d aɛdaw n wagi, n wigi, n wigi. Nekk d aɛdaw i kečč, akked ddewya tamesbaṭlit en général. Ur tent-id-qqareɣ dagi, nekk d aɛdaw n Tebboune, d aɛdaw n Cengriḥa, d aɛdaw n système militaire, système algérien akk d aɛdaw-is. Yakk. Iqbayliyen i yeccḍen, je m'en fous, mais widak qui font le travail de proximité, de Nutni ad t-id-nettarra sya. À fond, hein. Ad t-id-nerr à fond, ad tjemɛeḍ ɣur-k. Ay aqbayli. Parce que aqbayliyen gar-aneɣ, nekkni d tawacult, nemyussan akk akken ma nella. Ḥader ad s-id-tawaṛ i tweɛreḍ. Wellah ma tweɛreḍ, wellah lɛaḍim. Ara, axaṭer nekkni i d-ifkan iman-nneɣ ar ṭṭrad. Nekkini d amdan n ṭṭrad, i d-ifkan iman-nneɣ ar ṭṭrad. Ur nugad ara, mačči d keččini. Mais ma k-waliɣ d kečč ay ixeddmen les bâtons sur les roues akken ad d-selkeɣ atmaten-iw ara yettmettaten, axaṭer kečč ad tɛiceḍ akken nniḍen, ad agi kan ad ẓer belli ad d-nezzi, ad d-nezzi. Ur k-qqareɣ ad d-nezzi. Parce que je parle pas, je parle au pluriel, xaṭer mačči ḥaca, llan Iqbayliyen. D acu i yi-ǧǧan d aqbayli. D acu i yi-ǧǧan beddeɣ ɣef teqbaylit. D acu i yi-ǧǧan anda yella uqbayli. Yewwi-d lḥal ad ḥebseɣ un mouvement, ad ḥebseɣ. Ad ḥebseɣ kullec. Mais jamais ad mmten Iqbayliyen di lǧerra-w. Jamais ad grarben. Xaṭi. Teẓriḍ d acu, s wacu ɣer diɣ yerna le mouvement, le gouvernement algérien, ur d-iniɣ s wacu ɣer yerna. Ɣef wacu ur d-ffiɣen ara imeḥbas-agi kulli, xas akken ils sont condamnés arbitrairement. Crif Mellal, wigi les condamnés à mort, widak yettawin ass-a lweqt ad d-iḥun ansi kan ad d-leḥḥun. Ilaq ad neffeɣ akk seg yexxamen, ad neqqim à quatre pattes deg ubrid. Ass-nni axir fell-awen yerna à quatre pattes. Ikan ad nkemmel akkagi. Ijini-ken le mouvement-agi. D annay-agi bu Kerwayu qui fait partie du mouvement. Fait pas, donc, on n'a pas fait le travail de proximité, tout simplement, ur teẓrim ara. Ur teẓrim ara, maɛlic ad t-nekkes. Ur d-netteffeɣ ara nmanifesti les consulats s wannay-agi. S wacu ad d-neffeɣ? Ad d-neffeɣ s wannay n Lezzayer. Dɣa ça me fait plaisir. Ça me fait plaisir! D leɛǧeb! Ad ffɣeɣ s wannay n Lezzayer ar consulat, ad manifestiɣ ɣef warrac-agi, ça me fait plaisir. Ayɣer? Parce que ad d-rnuɣ ad d-awiɣ wiyaḍ. Nekkini, je cherche la force. Je cherche la masse populaire pour faire, ẓriɣ, pour faire taire et pour faire éclairer une certaine vérité, tlaq-ak la masse populaire. Ur zmir ara s wannay uqbayli. Ad wen-t-id-qqareɣ, ad wen-t-id-ttɛawadeɣ. Ilaq ad d-tiniḍ tiktiwin, ad tiliḍ c'est un sociologue. Teɣriḍ ddin n Rebbi. Deg yemdanen amek i ttxemmimen. A mačči d nekk d Zellal, d Werbas, d Werbaw, d Werbaw wagi. Acḥal? 1000, 2000. Ami 1000, 2000 ar 20000, mačči kif kif. Mačči kif kif. Dagi il s'agit ɣef terwiḥin. Tirwiḥin. Umbeɛd, le mouvement, il est en train de faire son travail de proximité au niveau de l'ONU, au niveau des autres pays. C'est pas mon putain de problème quand même. Nekkini, je suis pas politicien. Nekk d aqbayli. Aqbayli d acu, myal aqbayli ilaq ad ixdem le travail de proximité. Atan d acu-t. Maca ad s-tiniḍ awi-d annay, annay aqbayli, neɣ annay, ur yettisqi, annay akk si lbarik akk. La annay imaziɣen, la iẓẓan, la rwali, la rien du tout. Ffeɣ-d, awi-d apurdron yid-k. On a des gens, ils sont condamnés à mort pour rien. Pour rien. Ur teẓrim ara d acu meɛna c'est condamnation à mort waqila. Ur teẓrim ara d acu meɛna ad teqqimeḍ ad tettetteḍ vivre s wadda. Ur teẓrim ara. Annect-agi ur kent-teɛni ara temsalt axaṭer. Umbeɛd dagi, widak ara d-yayin ad k-id-regmen, on va faire notre travail. Meɛna, on doit être solidaire. C'est ça la solidarité. C'est ça la solidarité. Ɣur-i nekkini akka fehmeɣ timsal. Mačči mi d-iɛawaǧ-it wagi, xaṭi! Ma d taqbaylit i yemyayen iɛedda d winna, awi-t-id ad ixelleṣ. Il va payer. Il va payer. Ur zmireɣ ara i tewwurt, zemreɣ akka i keččini. Kečč akka i zmireɣ. Ur zmireɣ ara i Cengriḥa, parce qu'il est bien sécurisé. Kečč akka i zmireɣ. Wigi sɛut umbeɛd iɛdawen. Ha-t-an ad awen-d-qqareɣ, là où tu peux attaquer les gens. Mačči iruḥ Ǧamal Butmur, iruḥ, ur teẓriḍ ara, mais pas, ur teẓriḍ ara d acu-t, amek i yella, amek, d acu i s-yeḍran, ad tṭeyḥeḍ ɣef Ǧamal Butmur nekkini. Iṭeyḥ ara Ǧamal Butmur, non. Je regrette widak-nni i ixeddmen annect-agi. Je regrette akk imdanen i iregmen Maǧid Butmur, as-qqareɣ Ǧamal. Maǧid Butmur. Je regrette akk annect-agi akk. Ayɣer? Teẓriḍ ma yella yemma-s attan ad temmet, est-ce que irgem-ik-id, est-ce que ixeddem-d fell-ak tividyutin, est-ce que, non, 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 ma txedmem akkagi kan, vous êtes en train de perdre la confiance des autres qui veulent se rejoindre à votre putain de cause. Donc, ceux qui travaillent dans le travail de proximité négativement, il faut l'écarter. Il faut l'écarter. Ur t-reggem ara, ur hedder ara fell-as ni rien du tout. Anef-as tranquille. Anef-as tranquille. Atan il vous a fait une vidéo qui yeqqar a weddi, yenna-yak kkin amussu-agi mačči d arebrab, Ferḥat mačči d arebrab, d acu-t, ur ttsemmiḥeɣ ara ula d nekk tura je dois riposter widak i heddren fell-i, reggmen deg-i. Twaya, twaya, tu l'as attaqué. Ruḥ hder yid-s. T'es un journaliste keččini? Qu'est-ce que t'es un journaliste? Truḥeḍ thedreḍ, ad txedmeḍ-as un interview, ad d-tawiḍ ar dagi ayen nniḍen. Iruḥ yesɛa tiktiwin-ines. Semmam-as, wiss d acu tessemmam ara. Wi, ɣef wannect-agi nekkini, jamais ad iliɣ militant, jamais ad iliɣ d aqbayli, ccah yehwa-yi. D aqbayli, wa ur k-t-id-iniɣ 20 ɣef ṭṭabya. Ara kent-id-serseɣ. Ad k-qqareɣ, je suis quelqu'un qui voit les choses de près et de loin. Xas tiliḍ ameddakel-iw, ad k-waliɣ tɣiḍeḍ, ad ak-d-iniɣ tɣiḍeḍ. Ḥbes din. Agi ara d-tqerreb d yekdeb. C'est ça, atan d acu, ayɣer? Axaṭer j'ai bien cherché. D acu akka ɣ-yeǧǧan nugi ad nemyay? Annect-agi i d-iɣlin akk fell-aɣ lbaṭel, mi nekkni nugi ad nemyay. D acu ddin Rebbi-agi kan aɣ-yuɣen akka? Aziɣ meɛna j'ai cherché, je dois chercher, je dois faire un travail iman-iw. Obligé. Mačči wid d-yusan ar dagi s wanay azzayri ad t-tregmem. Yiwen yettẓalla ad t-tregmem. Yiwen yenna-yak, ad t-tregmemt ara. Iwacu ad tregmem imdanen amek? Teḥwaǧeḍ-ten. Ḥwaǧeḍ-ten, ḥwaǧen-k. Umbeɛd, aha, akken ara d-yerr aḍar. Ad d-yas ar, ami ma yella ma txedmeḍ-as keččini dagi, txedmeḍ-as la dictature, amek yerwi-tt la dictature, ad d-yuɣal ɣer la dictature, Rabbi. D acu tettqellibem akka? D acu tettqellibem? Dagi, je suis en train de m'adresser à moi et à vous. Ceux qui travaillent dans, supposons le travail de proximité, vous n'êtes pas en train de travailler dans le travail de proximité. Vous êtes en train de détruire. Twayaḍ annay-agi n taqbaylit, nekk ẓriɣ, kečč teẓriḍ d acu-t. Mais mačči akk lɣaci ẓran-t. Ur ẓrin ara, ur ẓrin ara. Win t-iwan ak-yini le MAK, je suis pas makiste. Et j'ai rien contre. D annay aqbayli, mi ufiɣ-d j'ai analysé lɣaci amek ttxemmimen, ad ruḥeɣ akka ad sseɣreɣ nekkini, ad lakk l'université nekk dagi. Ad ɛawdeɣ ak, neɣ d le primaire, neɣ ẓriɣ ara k-, semmi-as, ad k-d-iniɣ d acu-t, ad k-semmiɣ, awer teẓriḍ akk. Mais d acu-t nekkini, ayɣer bal, axaṭer ifaq-iyi uɛdaw-iw. Ifaq-iyi amek i ileḥḥu. Ixdem-iyi une autre méthode. Ad k-kkseɣ. Ulac annay dagi. Ulac annay. Ayɣer? Ma tecfiḍ a Zellal, asmi k-id-mliɣ la toute première fois en 2020, tu te souviens neɣ xaṭi? Asmi d-hedreɣ sur scène di Stalingrad. Tecfiḍ fell-i neɣ ur tecfiḍ ara fell-i? Cfiɣ, dagi ad kfuɣ awal, ur n-ttɛeddiɣ awal. Mais ma hedreɣ, ur n-hedreɣ. Bien sûr, Apache. Cfiɣ, cfiɣ, cfiɣ as win i yanimin ddin Rebbi, yenna-ten nexdem dinna, nexdem un rassemblement contre ɣef tmes, uqbel ma d-teḍru tagi n 2021, nexdem-itt tinna août 2020. Meɛna tettwafici Iqbayliyen urkelli, akka i tettwafici. Akka. Iwacu win i yeṭṭfen la scène ass-nni, win ay yettanimin, iwacu i tt-ineqleb, i tt-iqleb? Llan iɣaci, teẓram, llan iɣaci plus, iččur d aguyaf lɣaci. Iwarmi iwala, iprofiti l'occasion, llan wannect-nni lɣaci, iruḥ ihedder ɣef umussu. Mais mačči d amussu. Mais lui, yenna-t ur yelli ara ɣef umussu, a winnat. T'as bien publié. Dagi déjà t'as trahi les Kabyles. Tu les as trahis. Ur k-d-uɣalen ara, ay iẓẓan. Jamais k-d-uɣalen. Ur ẓriɣ ara keččini ma mazal-ik dinna. Uyiɣ-d umbeɛd nekkini. Uyiɣ-d. D acu, ɣef acu d-uyiɣ? Iqerḥ-iyi lḥal. Imi heddreḍ akkenni. Parce que t'as trahi widak i d-yusan s wul-nsen. S teqbaylit, teskecmeḍ-as-d un mouvement, teskecmeḍ-as-d la politique, teskecmeḍ-as-d, iwacu teskecmeḍ annect-agi? Iwacu teskecmeḍ? Je suis plus, zada, ur ẓriɣ ara amek ara t-id-iniɣ, que keččini, amek politisiɣ, ur tt-nettmeslay ara ɣef ccɣel-agi. Au contraire, déjà d wayi, qu'est-ce qui se passe dans l'espace? Ah ouais. Neɛǧeb ara Yeḥya akken, imi ɛiwen yili yiwen direct akken. Akkagi kan i d-jemɛen iɣaci la masse populaire. Ama yella ad truḥeḍ ad sen-taficeḍ d acu, ɣef acu nexdem le rassemblement, bac ad sen-d-tawiḍ taḥkayt nniḍen. Tu les as trahis. Sinon, on appelle ça une trahison. Directement, mačči indirectement, directement. Isem-is winna Murad Azellal, Muǧar Rebbi ad s-gadbeɣ. Isem-is Murad, win i yanimin ass-nni l'événement-nni. Tessneḍ keččini, de toute façon, ma tzemreḍ ad d-tiniḍ. Ata dagi, le collègue-ines, ata dagi l'observateur Mass Ḥasan. Murad Starsky H. Même Mass Ḥasan, wa yaɣ-t-ssnen dinna. Ata Mass Ḥasan s wadda kan. At waya tura-nni di nruḥ, waya mani da, vraiment, i nella nettruḥu. Mais dinna, j'ai intervenu. Pourquoi il y a personne qui, en 2020, pourquoi il y a personne qui a pris ma décision, la décision inu au sérieux? C'est parce que nekki d avoyou. Nekki d avoyou. Ata Mass Ḥasan, azul. Ah, ya, suref, Mass Ḥasan. Ur d-sɛeddiɣ awal ar ɣur-wen. Pačči mačči d avoyou, widak i s-iqqaren d avoyou. Nekkini, juste ad k-wteɣ s tqabact ar gar wallen-ik, ad tecḍeḍ yid-i. D ayagi ad k-igiɣ. Wamma aḥeqq Rebbi aqerruy war yeččur. Ad s-tečč bibliothèque ur nekfu. Ad bɣiɣ ad teẓreḍ. Pour ton information, ǧǧiɣ-awen awal. Ccah yehwa-yi yerna akken i d-yehwa ad mmeslayeɣ, d aqbayli, d ilelli. Ccah yehwa-yi. Ah, nekkini Apache, c'est des stratégies akk i d-tefkiḍ. En réalité, c'est malheureusement la masse populaire, adabu amersan, il a manipulé la masse populaire. Aɣ-d-ttawin Wiza Ḥanun ar Tizi Uzzu, aɣ-d-ttawin, mais c'est comme ça. Dommage, nesɛa ciṭuḥ l'extrême. Voilà, awal tenniḍ-t-id de toute façon, t'as dit ce que tu penses, nesɛeddi awal i wiyaḍ nniḍen, nesɛeddi awal i gma-tneɣ l'observateur, azul i gma-tneɣ Ḥasan. Mass Ḥasan, azul fell-ak. Azul fell-awen, azul, azul i watmaten, azul i yessetmatin. Ur ḥṣiɣ ara d acu sujet-nwen. Ssuliḍ-iyi-d, ssulim-iyi-d, tanemmirt-nwen. Ur ẓriɣ ara, ur fhimeɣ ara exactement c'est quoi le sujet. Donc, smeḥ. Le sujet, gma, le collectif Larebɛa n At Yiraten, toujours la pétition, imeḥbas, les actions, un soutien, voilà, des solutions, pourquoi pas. Voilà, nemmeslay ɣef waṭas n temsal. Nekk ad sen-iniɣ i les administrateurs, ilaq ara d-ɛerḍem imdanen, ma yella ahat dérangin, ur ẓran ara d acu fi nettmeslay, ur ẓran ara d acu. Non, non, ur yi-dérangin ara, c'est toujours intéressant. Yelha lukan meḥsub i d-yefka yiwen s lebɣi-s l'invitation, axir wala, ḥasan d argaz s wazal. Non, ça me dérange pas. L'invitation i d-fkan i wakken ad d-tefkeḍ afus n tallalt, imeslayen-ik d imeslayen n tament. Après, Mass Paci yemmeslay-d ɣef asmi i txeddmem, i tessorganizim kunwi des rassemblements, keččini yakk, après winna twalaḍ, après, il est venu, deg wayen d-iqqar gma-tneɣ Paci, yesmekta-d akka 2020. Et yenna-yak, voilà ce qu'il a fait, un rassemblement pour ça et pour ça, finalement, ruḥen-d jemɛen-d Leqbayel, ar taggara kecmen-asen-d, voilà, tasertit-nsen, politique-nsen, yenna-yak, je le sens comme quoi c'est une trahison, mačči ar wayen akka i d-ruḥen Leqbayel, i d-ssawlen, i d-ruḥen, i d-ufan, d ayen i d-yenna Mass Paci. Voilà, yenna-yak, après ṭṭfeɣ diɣen kan micro, mmeslayeɣ-d ɣef ccɣel-agi, d aya kan i d-yerna d tinqiḍt. Dɣa telliḍ gar-aneɣ, nniɣ-as ata d Mass Ḥasan yakk d Mass Murad. Murad d win i iqedcen aṭas, ar taggara-ya d netta i ibedden lbista. Awal ɣur-k. Non, Stalingrad, ouais, Stalingrad, ma, hein, Stalingrad, c'est long. C'est long bac ad d-nemmeslay akk ɣef Stalingrad, ça, c'est, en tout cas, Stalingrad, c'est quelque chose qui, je fais partie, Paci, je fais ara fell-ak dinna, bah, d'ailleurs, tanemmirt-nsen i lkul. Je fais partie des organisateurs de Stalingrad, bien sûr. Zellal Iḥsa, yeɛlem, d'ailleurs. D'ailleurs, nsawel-asen, même Zellal, nesɛelm-it, Saoudi, Yahya Saoudi, tout ça. Nsawel-asen avant, on leur a dit qu'on allait le faire dernière minute. Stalingrad, au fait, d'ailleurs, l'idée, c'était moi, l'idée, d nekk i d-yewwin l'idée Stalingrad. Murad yusa-d ɣer ɣur-i, yenna-k ad nruḥ ɣer République, nniɣ-as jamais de la vie ad ruḥeɣ nekkini à Lḥirak. Et l'idée, c'était de se distinguer. Pourquoi ? Parce que nekkini, d'ailleurs, sɛiɣ tawacult-iw iruḥen ɣer Lḥirak, c'est des proches mliḥ ar ɣur-i, c'est des jeunes, et ben, j'étais pas d'accord, regmeɣ-ten d'ailleurs. Pourquoi ? Parce que, ben, finalement, on s'est pas trompé. Parce que Lḥirak, pourquoi faire ? Acu projet ? Ur yesɛi ara projet Lḥirak. Pourquoi ? Lḥirak i wacu ? Et quelle est l'Algérie de demain ? Anta Lezzayer tebɣiḍ ad ruḥen i lkul? Nekkini ass-agi, ar ass-agi ad sen-qqareɣ i lḥukuma, i temhersa, les généraux, qqimet, ar asen-qqareɣ qqimet, awit-d arraw-nwen, tout ça, fket-aɣ-d l'indépendance de la Kabylie. Kunwi qqimet, wtet tigusa-din. Ar tura akka, tura akkagi, lukan ad d-inin, ad wen-d-nefk l'indépendance de la Kabylie, nekkni ad neqqim i pouvoir, ad nessenger ccɛeb-agi n Lezzayer, ad as-iniɣ-tt. Win yebɣan ara ad d-yaki, ben, dayen ɛyiɣ. Nekkini nniɣ-t-id acḥal iberdan, ur ttaṭṭafeɣ ara afus i win yettwalin yeldi allen-is, ttaṭṭafeɣ afus i uderɣal. Ma yella yiwen iɣreq, ma yella yiwen iɣreq kan daɣen, yiwen yettwali, meɛna iɣreq allen-is, ur s-ttaṭṭafeɣ ara afus. Ttaṭṭafeɣ-as afus i uderɣal. Win iderɣlen, win iderɣlen ad s-teṭṭfeḍ afus. Mais win iɣelqen allen-is, je tiens pas la main à celui qui veut pas ouvrir ses yeux. Donc, ccɛeb n Lezzayer, mačči d akrah i t-kerheɣ, iban ilaq-as ad s-ternu temhersa kter bac ad d-yaki. C'est tout. Ayɣef d nekk ara d-iḥellin i Lezzayer, ad d-ḥelliɣ i Palestine, ad d-ḥelliɣ i Lhend, ad d-ḥelliɣ, non, ad d-ḥelliɣ d'abord i la Kabylie. Mi qeɛdeɣ la Kabylie, après ad waliɣ anda nniḍen. Ass-agi aqbayli, anda d-tekker ass-nni ya ad iruḥ. Ya libérer la Palestine, keččini tiqit n waman ur tesɛiḍ ara. Donc le Stalingrad, à la base, c'était pour contrer le Hirak. Et d'ailleurs, c'était très bien, je suis même fier. Qu'on a contre lḥirak, d win i s-d-ifkan icqiq i lḥirak yettilin ar République, parce que niqal atmaten-nneɣ ttruḥun ar lḥirak, iban nufa-d amkan, nekkni nenna-d on n'est pas des Algériens, donc ad nferq iman-nneɣ, ad nruḥ ad nexdem anda nniḍen. C'était comme ça. Et du coup, teḍra-d tmes-nni, teḍra-d en même temps, teḍra-d tmes-nni, on n'a pas prévu ad tili tmes-nni. Donc, parce qu'il faut savoir, ma tdemandiḍ l'autorisation d'un rassemblement, d'ailleurs, tikkelt-nni fkan-aɣ-tt-id tout de suite, ur neɛlim ara amek. C'est toute une histoire. Et donc, teḍra-d tmes-nni, donc, nmeslay-d aussi ɣef tmes-nni. Après, on a commencé kan akkagi, hein, ur nessin ara. D'ailleurs, bɣiɣ akk ad d-ḥkuɣ tiqsiḍin, parce que on a prévu Aḥedduc, zemreɣ ad k-tecfiḍ. On a prévu wid ara d-imeslayen. Nsawel i kra les animateurs i ixedmen déjà les lives, llan wid ixedmen la radio, la télé, tout ça, nsawel-asen bac akken ad ṭṭfen la parole. Dinna, nekkni norganizi-d, nsawel-asen. Iban nnan-d akk, ih, ass-nni newwi-d Tonton, yewwi-d la sono, nesɛedday-d Meɛtub. Iban yiwen, yiwen, on a prévu trois animateurs, trois neɣ ma quatre, iban ǧǧan-aɣ en planque, ur d-usan ara. Après, on a frôlé le ridicule dinna. On a frôlé le ridicule. Murad ad d-yas ɣur-i ad d-yini, atan ceyyɛen-iyi-d, iceyyeɛ-as-d un message, s-yeqqar, yiwen yenna-as kirviyaru da, yiwen yenna-as uḍneɣ, yiwen, kul yiwen d acu s-d-yenna, ben, ulac wi d-yusan, les animateurs-nni. Et ben, c'est là que ça a commencé comme ça. Ami walaɣ belli ma ulac ad tuɣal d lḥecma, ad nesɛedday les cassettes n Meɛtub, ssnen-t akk Meɛtub, zemren ad d-sɛeddin deg yixxamen-nsen, mais il fallait attendre la parole, il fallait ad d-imeslay yiwen, il fallait quelque chose. Ilaq, eh ben, je sais pas si tu te rappelles, Aḥedduc, ruḥ ɣer... Cfiɣ, cfiɣ, lliɣ quand même chef de la sécurité lweqt-nni, nekk i ixedmen la sécurité. Tonton, je te parle les premiers, le tout premier, premier. Ruḥ ɣer umɣar-nni, nniɣ-as, voilà. Nniɣ-as, cfiɣ, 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 amɣar yesɛan la sono, yesɛan groupe électrogène. Voilà, c'était ça. J'ai pris le micro. Ma Murad ur yeḥṣa ara. Ṭṭfeɣ-d le micro, mmeslayeɣ-d acu ssneɣ, sebɛa sberwḍeɣ ayen ssneɣ. Mais c'était quand même mieux. Ça a donné un sens. Et nenna-d ass-agi, win i d-yusan ar dagi, c'était les décisions que moi-même j'ai prises. Win i d-yusan ad as-nefk amikru. Mais ur d-ihedder ara ɣef l'Algérie, ad d-ihedder ɣef la Kabylie. Ma tebɣiḍ ad d-critiqueḍ, ini-d akk acu tebɣiḍ, ama n wayen yelhan, ama n wayen n diri, ɣef la Kabylie, mačči ɣef l'Algérie. Nekk ad qqimeɣ dinna, ma tudreḍ l'Algérie, ad k-kupiɣ le micro, ad nettmeslay, nenna-d ar dagi. C'était comme ça, elle est partie. Ur nessin ara, mais on apprend, c'est en forgeant qu'on devient forgeron. Après, effectivement, au bout d'un certain temps, yuɣal, parce que les premiers temps, lɣaci, wa ikukra, wa yessetḥa, wa yugad, wa ur yeẓri ara d acu. C'était comme ça. Après, ça a pris de l'ampleur. Yewweḍ-d wass armi d-yusa Mass Aselway, il a tenu dinna. D'ailleurs, il est venu deux fois. Après, ça a pris de l'ampleur et tant mieux. Voilà, d ayagi i zemreɣ ad k-d-iniɣ, mais bac akken ad k-d-iniɣ, effectivement, il y a eu des changements, akken d-yenna Paco. Effectivement, on en a parlé, lweqt-nni, nekkini cfiɣ, yemmut yiwen, qqaren-as Sellum, yemmut yiwen deg Iɛeẓẓugen, iruḥ ad isellek lmal-is, yemmut. Sinon, il y a eu des dégâts, rɣan tzemrin, rɣan lmal amecṭuḥ, et tout ce que tu veux, ibkan rɣan, c'était ça. Tinna texdem dégâts matériels, mais ulac, yemmut yiwen deg Iɛeẓẓugen, qqaren-as Sellum, yecfa fell-as. Bah, c'est tout. Cfiɣ, a Mass Ḥasan, srid-agi ad t-neḥbes, ad d-nini awal n taggara, tiɣri i yimeḥbas-nneɣ, i collectif Larebɛa n At Yiraten, tiwaculin, Iqbayliyen akk s umata, ad d-nesɛeddi awal n taggara, yal yiwen deg-neɣ, i wakken ad neǧǧ weltma-tneɣ ad testeɛfu, tenna-yaɣ-d d lawan ad neḥbes srid, i wakken ad ɣ-d-ternu tizlit n taggara diɣ, ad s-nini ad d-theggi tizlit-is ara nekfu. Am wakken i nwalef, kemmel awal-ik, essayer un peu. Tanemmirt. Eh ben, écoutez, il faut être solidaire avec les meḥbas, nekk aytmaten, nekkini ur ssineɣ ara la technologie-agi, amek ara s-tenyeɣ la pétition-nni, wellah, ar yenna-yi-tt-id uma iɛeddan, win atani, ar j'ai pas pu, je sais pas comment faire pour accéder. Ad k-tt-sfehmeɣ, Mass Ḥasan, ad k-tt-sfehmeɣ. Eh, tura ad uɣaleɣ ad waliɣ. Ad k-tt-sfehmeɣ. Muqel, ad truḥeḍ ar tilivizyu taqbaylit, tilivizyu taqbaylit n Facebook. Ad truḥeḍ ad d-tafeḍ deux pétitions, tella tin n Fransa, tella tin n Marikan. Tagi n Marikan atta dagi, taffici-tt-id le collectif n At Yiraten. Ad txedmeḍ di Google ma ihwa-yak https-agi, neɣ tella tagi n Fransa, atta di le continent. Ad truḥeḍ le continent, seddaw la photo-nni, le profil-inu seddaw la photo, yella le lien. Ad tklikiḍ, ad d-teɣliḍ direct di la pétition. Ad tketbeḍ anda i d-inin nom, ad txedmeḍ le nom, anda yella le prénom, ad txedmeḍ le prénom, anda yella l'email, ad txedmeḍ l'email-inek, anda yella le département-inek, ad txedmeḍ le département-inek, tamurt-ik, ad txedmeḍ tamurt-ik. Après, ad txedmeḍ signer, ad k-d-ifk signer, ad k-d-ifk dinna partager. Tpartajiḍ di WhatsApp, neɣ di Facebook, neɣ message privé, akkagi. Mais le plus important, ad k-d-ceyyɛen un email de confirmation. Ilaq ad tuɣaleḍ ɣer l'email-inek, ad k-d-ifk dinna tazeggaɣt-nni diɣ signer. Teshel maḍi, maḍi, a Mass Ḥasan. C'est pas la technologie, neɣ teshel maḍi. Ad tkonfirmiḍ, après tella, ma tɛawneḍ s 3 euros pour la visibilité, la pétition-agi, ma ulac, ad tpartajiḍ kan, am akken i k-d-nniɣ, ama i Facebook, ama di WhatsApp, ama i Messenger, et ainsi de suite. Akka, a Mass Ḥasan. Tanemmirt, tanemmirt-nwen. Ṣaḥit, tanemmirt, bonne soirée. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt i Mass Ḥasan, ad nesɛeddi awal, tennam-d ad yekfu srid, salimeɣ-d Mass Mqeddem. Azul a Mass Mqeddem, awal ɣur-k. Azul fell-awen, tanemmirt-ik, ẓriɣ belli ad ifak srid, azul a Ucen, Azellal, l'Observateur, gma-tneɣ Makabili, le collectif, akk widak i ɣ-d-isellen. La, juste kan bɣiɣ ad markiɣ la présence n Dagla, wa tṣubbeɣ gma-tneɣ Azellal. Acku gmi commencé le collectif n tiɣratin n yiseɣ-agi chaque jeudi, waqila ratiɣ une fois neɣ deux fois, akka ur d-uliɣ ara, dayen ur stufaɣ ara. Mais nefka lɛahed ad neqqim d twaculin-agi, d warrac-agi, d imeḥbas merra, alamma ffɣen-d, u yernu ilaq ad nilit, ilaq ad d-nbinet, ilaq ad npartajit, ilaq ad nzuzret, ama d les pétitions, ama d les cagnottes, ama d ayen i yellan, ilaq ad nilit toujours présent, acku adabu amhersan yettaggad ma nili, ma nili deg les réseaux, ma d-nettmeslay. D ayagi bɣiɣ ad d-iniɣ gma-tneɣ Azellal, surfet-iyi, awal ɣur-wen, tanemmirt-nwen. Tanemmirt tameqqrant, Mass Lutfi, Mass Lutfi, truḥeḍ-d pour la présence, i d-iniɣ gedha fell-ak, afud igerrzen. Mass Uccen, ẓriɣ ara awal-ik n taggara, a gma, wakken ad neǧǧ le collectif, ad s-nini daɣ tanemmirt i le collectif i yettilin akka yid-neɣ, ad s-nini tabɣest aql-aɣ yid-wen, ḥala ma d taggara, ḥala ma d tilelli n watmaten-nneɣ d yessetmaten-nneɣ, a gma, yuɣal-d sser tamurt. Uccen, a gma, awal ɣur-k. Tanemmirt, Azellal, tanemmirt i akk i d-iqqimen armi d awal-agi yid-neɣ. Tanemmirt i wid d-ifkan, ayhuh, surfet-iyi. Tanemmirt i wid d-ifkan tikti-is. Ilaq kan ad neṭṭef aɣerbal, ad nsif, ad nsif, ad nqeṣṣer gar-aneɣ. Yal wa iḥuss-it ar deg-s iɛfes ḥafi. Xaṭer ass-a, le collectif, neɣ Zellal, neɣ Lyas, neɣ Paci i d-imeslayen, neɣ d'ailleurs aṭas n tektiwin n wid la d'accord akked-s, mais la tiyadani, je suis pas d'accord akked-s. Kul wa amek i iḥuss i tiyita. Alors, ass-agi yeqqel-d kan ad neddukel. Ini-d même d'ailleurs, ad t-id-ɛawdeɣ ɣef yeɛǧeb Paci. Qqaren-ak mačči d asexṣar, aṭas ara t-yesḥesben d asexṣar, ad tkumunti, qqaren niveau primaire neɣ acu. Tagi d taqbaylit, qqaren-ak di teqbaylit, ffeɣ-as-d ar rebbaɛ, ryan-ak yexṣer. Ma ak-d-yini yiwen ffeɣ-as-d ar rebbaɛ, ryan-ak yexṣer, mačči ça veut dire d ayen ixeṣren. Ass-agi nwala kullec. Ilaq ad neddukel, ad d-nini acu yellan. Oui, tikwal kullec yecṭeḥ iman-nneɣ, bezzaf nettnervi, bezzaf i nzeɛɛef. Mais err-d iman-ik deg umkan umeḥbus. Ticki tikwal ma d-ihedder Paci, nekk susmeɣ kan, ɣas bɣiɣ ad iqqim ad yettmeslay kan akka, ad s-sleɣ kan akka. Ma tiliḍ daxel n lḥebs, ma teffɣeḍ di lḥebs, neɣ ma tessuṭiḍ akka, err-d iman-ik di ṭṭiq n lḥebs, di ṭṭiq n lḥers. Fehmeɣ nekk Paci ma d-yettmeslay. Lɛebd mačči meɛna-s yekna, meɛna-s yugad. I wen-d-iqqar yiwen ar live, i wen-d-neffeɣ i Rebbi, ar ad neṭṭerḍeq tugim. I wen-d-iqqar yiwen lɛebd s tḥerci tugim. Yesɛa lḥeqq. Yiwen seg ad neddukel. Yiwen fhem timsal. Yiwen d-neffeɣ ɣef yiwen n wawal. Imi d-neffeɣ ɣef yiwen n wawal, mbeɛd kečč xdem tasertit-ik, kečč awi Libya-ik, xdem tiḥerci-k indirectement. Mais teɛreḍ ad impoziḍ iman-ik. Iwa ad nexdem des actions, ad neffeɣ seg ad neffeɣ ɣef teqbaylit. Umbeɛd kečč tebɣiḍ ad teffɣeḍ ɣef telle chose, awi-tt s tezmert-ik, Wa ad d-iffeɣ ɣef une autre chose, ad tt-yawi s tezmert-is, l'essentiel, ad neffeɣ si le rassemblement-nni, terbeḥ la Kabylie. Mkul yiwen yerbeḥ à sa façon. D ayagi i yellan, neddukkel-it nekkini d yiwen SDF kan akken d-qqareɣ toujours, d abudali kan s teqbaylit i s-qqaren. D aɛwij n ṛṛay. Mi akken ibɣu yili xas yeɛwej ṛṛay-iw, mi ma muqleɣ deg iman-iw, ttejjmeɣ iman-iw, ma muqleɣ iman-iw acu yi-wwin ass-agi ad d-hedreɣ tura, parce que d awal aneggaru ad d-hedreɣ ɣef yiman-iw, xas akken nmeslay-d ɣef imeḥbas, acu yi-pusin lliɣ, acu yi-dehmen, acu yi-pusin lliɣ di tegnit-agi deg wayed lliɣ, d aɛdaw-nni, d win ay yewwin imeḥbas akka ass-agi ar lḥebs, d win ay kundanin Paci, d win i as-qqareɣ ay kundanin Zellal, d win i yeppusin gma-s n Paci ar lɣerba, d win i yeppusin Lyas, d win i yeppusin, xas ini-d 100% n Leqbayel ass-agi ur llan ara akken bɣan, xas akka ferḥen, tina, c'est un semblant n lferḥ, wina mačči d lferḥ. Wina ttekksen kan lxiq, ttdewwilen kan. Ma d-yas Ɛellawa neɣ flan iɣenna, ad ttdewwilen kan. Mačči kan Ɛellawa, aql-aneɣ di lɣerba, tzemreḍ ad tceṭḥeḍ i les Indiens, tzemreḍ ad truḥeḍ aniwer i k-d-ihwa, hnan les discothèques, hnan les galas, hnan les bars, aniwer i k-ihwa, ruḥ, kkes-d ayen k-iqerḥen, hewwel. Ahewwel-agi qqaren-t wat zik i win yesɛan ameskun, i yesɛan lxiq, i yesɛan ddemmar deg wul-is. Alors d ahewwel kan ad thewwen ass-agi Leqbayel, yella win ifaqen deg yiman-is belli d ahewwel ay yetthewwel, yella win ur nfaq ara. Alors aɛdaw-nneɣ d yiwen. Xas mxalafa-neɣ tiktiwin, d netta i ɣ-ippusin, on n'arrive pas à s'organiser. Lukan mačči d netta, tili on s'organise. Yella umekkan n wagi, yella umekkan n wagi, yal wa s umekkan-is. Awal ar ɣur-wen, werǧin ad nebru i umennuɣ. Essentiellement ad d-mmektiɣ kan, surfet-iyi, dɣa d aneggaru. Tanemmirt, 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 mille fois i Gaya, c'était le plus jeune i d-yulin deg usrid-agi, et il a fait un grand geste sur le ring, c'est un sportif, l'art de respect, ma d sport i yexdem, c'était l'art de respect, yuli-d sur scène s teqbaylit-is. Iḍ ameggaz fell-awen. Ruḥ di talwit, Yucen Ḥiddu, fell-ak ula d keččini, tanemmirt-ik. Tabɣest-ik ssarameɣ. Mass Lyas, ameɣnas daɣen i yefran iman, d win i iqeddcen diɣ, d win i d-yettakken tazmert-is, akken yettwali timsal. Mass Lyas, mmi-s n Buzeggan, aḥuddu fell-ak, mmi-s n tmurt n Leqbayel, awal ɣur-k, awal n taggara, ttxil. Tanemmirt-ik, a gma Zellal. Tanemmirt i lkulektif Larebɛa n At Iraten. Nekkini asirem-iw ass-agi-nni, comme toujours, tilelli i yimeḥbas, parce que axaṭer c'est pas facile, ameḥbus ass-agi-nni i yellan i temhersa n tmurt tazzayrit. Nekkini d acu ad d-iniɣ, awal n taggara, ad d-iniɣ au lieu de signer bac ad kecmeɣ ar tmurt, bac ad ẓreɣ swa d tawacult, neɣ ad ẓreɣ tamurt, neɣ ad ẓreɣ leḥbab, et cetera. Nekkini, ma signature, bac ad d-ffɣen imeḥbas-agi-ni, parce que d wigi-ni i yellan en danger ass-agi-ni. D imeḥbas-agi i yellan, i yettɛicen derrière les barreaux, ama d tiwaculin-nsen i yenḍerren, d ayen twalam, d ayen teẓram. Llan deg-sen widak ihelken, il faut dire la vérité. Donc, nekk ass-agi-ni, ma signature ad tt-fkeɣ i imeḥbas, en général, anda ma llan di tmurt taqbaylit, parce que kecmen di lbaṭel. Nekk ad d-iniɣ tilelli i yimeḥbas, vive le MAK et vive la Kabylie libre et indépendante. Tanemmirt-nwen a gma Zellal, tanemmirt i collectif Larebɛa n At Iraten, i tanemmirt akk i wigi d-iḍefren srid-agi-ni, collectif. Tanemmirt-nwen a Zellal. Taqbaylit akka ad tḥudd fell-ak, tanemmirt-ik s teqbaylit a gma. Ruḥ di talwit a gma Lyas. Ayucen, awal n taggara ttxil-k, a gma, ad nerr akkin. Yerbeḥ a gma, suref-iyi kan, bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwet la remarque. Nettmeslay ɣef tmurt taqbaylit, ɣef Iqbayliyen i merra. Nekkat ɣef lbaṭel i iḍerrun fell-aneɣ. Ttuɣ yiwen n wawal dɣa walaɣ-ten-in deg yiwen n commentaire. Wigi i yebɣan ad d-sekkren lfaruq gar Leqbayel. Alors, ass-agi dɣa ad sen-rreɣ yiwet tajmilt, ahat tikwal, d'un côté, win d-yesɛan lḥeqq, ur t-id-nettader ara, xaṭer mačči d tawaddra, ur nettzuxxu ara dagi ad nefreq taddart ar flan neɣ taddart flan, mais ad rreɣ tajmilt i warrac Leqbayel, tamurt taqbaylit en général, ama d wid yeffɣen di wid yellan di Lezzayer, ama d wid yellan di Ɛennaba, ama d yella wid di Wehran, ama yella wid yellan di Ṣṣeḥra, i mazal d Iqbayliyen bedden au fond ɣef teqbaylit, imi ad d-nuɣal ɣer tmurt taqbaylit, ad rreɣ tajmilt, tajmilt tameqqrant i warrac n Bumerdas, arrac n Tubiret yettqabalen l'idéologie-agi, d taɛdawt-agi amesbaṭli n Bumedyan, Lehǧer seg i ɣ-d-iqublen, neɣ arrac n Lburǧ, arrac n At Wertilan, arrac n Ǧiǧel. Wigan-agi ahat xaṭer ass-agi bɣan ad ɣ-ṭelqen, minimizin la Kabylie gar Tizi akked Bgayet, imi ad d-nini Tizi, rran-aneɣ-tt kan Tizi ville, akked Tizi, akked Bgayet ville. Ass-agi la Kabylie mačči d Bgayet ville i terǧa, neɣ d Tizi Wezzu ville. Ass-agi tamurt taqbaylit tbedd, llan wid imennayen iɛussen ẓẓerb, dɣa d wigan-agi d-uddreɣ. Ama d wigan-agi n Tubiret, ama d wigan-agi n Sṭif, ama d wigan-agi n Ǧiǧel, ama d wigan-agi n Bumerdas. Tajmilt, tajmilt tameqqrant, xaṭer akken ibɣu yili ass-agi nekni ahat nekni yellan di tlemmast, iqubel-aneɣ-d lebḥer d wedrar, ikubri-aneɣ wedrar akked lebḥer, nettmeslay, nihni lḥers ameqqran han fell-asen, i sen-ttarraɣ tajmilt, ur ten-neɛzil ara, ur nefraq ara tamurt taqbaylit, nettarra-ten ɣef iqerray-nneɣ, ur ntettu ara Ṣaleḥ Saɛdawi, ur ntettu ara Leṣnam, ur ntettu ara At Wertilan, ur ntettu ara Timeẓrit. Ma d-iniḍ awal-agi d Timeẓrit, le Mirador s trumit, Timeẓrit ama d tin n Bgayet, ama d tin n Bumerdas, d nihni i d ul n la Kabylie, d nihni i d imnayen n la Kabylie. Ama ma d-iniḍ lberj imnayen di Bumerdas, Leqbayel llan, llan mazal bedden, tanemmirt tameqqrant fell-asen. Nekni s warrac n Tizi Wezzu, au contraire, ass-agi, on est dans le confort grâce à eux. Grâce à eux, mačči xaṭer neḥqer-iten ma d-nettɛeṭṭil, et grâce à eux nella dans le confort, ama d arrac n Bgayet neɣ Tizi Wezzu, neɣ Imesdurar, ma d-nehḍer wigi i iḍewren i Ǧerǧer, neɣ Imsuḥal i iqerben lebḥer, on est protégé grâce à wid iqublen ayen d-ikkan si ccerq, ayen d-ikkan si lɣerb, d nihni i ibedden fell-aneɣ, iḍ ameggaz fell-awen. Tanemmirt ay uccen, aḥuddu fell-ak, tudreḍ-d akk tamurt n Leqbayel s umata, argaz tameṭṭut, nekk ad d-iniɣ tajmilt i yal aqbayli d teqbaylit i tewweḍ tiɣri, yezzuzer la pétition-agi, yestenya, gedha fell-awen, gedha fell-akent. Tikkelt nniḍen ad d-iniɣ tanemmirt i wid ipapotin, wid ipartajin, wid yettilin yal ddurt di collectif Larebɛa n At Iraten, i wakken ad sen-nini aql-aɣ ɣer tama-nwen, ur tellam ara weḥd-wen, werǧin ad nebru i ṭṭbel deg waman. Kunwi d at liseɣ ay at Larebɛa n At Iraten, surtout, surtout les condamnés à mort, xaṭer d nutni i tḥaz temsayt s waṭas. D tiyemmatin-nsen i yettrun s waṭas, maca aɣref aqbayli akk yenṭer, ama d iɣriben yellan di tmurt ur zmiren ad ṣubben, ama d tiwaculin i ten-yettrajun di tmurt i wakken ad ṣubben, ama d les disparus-agi terɣa tasa-nsen ur ẓran ma ddren neɣ mmuten, ama d wid yerɣan ad fell-asen talwit, ama d wid ihelken ad sen-d-yawi Rebbi ccfa, ama d wid yerɣan ttnadin adawi, ad ten-icfu Rebbi. Sinaɣ tanemmirt i lkolektif Larebɛa n At Iraten, tanemmirt i Massa, wid i ɣ-d-yettḍafaren, tid i ɣ-d-yettḍafaren, aɣ-d ar tizlit taneggarut, ǧǧiɣ-awen talwit daɣen nekkini, ma yella wanda ccḍeɣ awen-d-iniɣ surfet-iyi, d amdan yessawalen kan ar tegmat, wa ad iliɣ dima yid-wen, ssarameɣ yiwwas ad yili un autre modérateur izemren ad ijiri, izemren ad d-yefk akka netta lweqt-is, nxeddem kan tazmert-nneɣ, nleḥḥu akken nufa, mačči akken nebɣa. Tilelli i tarwa n tlelli, tilelli i urgaz d tmeṭṭut yellan di leḥbas, tilelli i tmurt n Leqbayel, amennuɣ d win yettkemmilen, ǧǧiɣ-awen talwit, rriɣ-d tizlit a wetma ma ulac aɣilif, tanemmirt-nwen akk wid yebbaṭaṭin. Awal ɣur-m, nekk ad ken-ǧǧeɣ, bonus. Akka a ssyadi lɛeqqal, teẓram mačči d lmuḥal, ma ncennu-d f ayen neẓra. Neḥṣa tidet d ras lmal, daymi nketter di leqwal, nenna-ten-id s leḥrara. Ma d ul iṣfa d amellal, lekdeb yesdub yessefcal, i iṣebren d tamara. Ma d ul iṣfa d amellal, lekdeb yesdub yessefcal, ma neṣber terra tmara. Tečča-t leḥrara, tasa akked wul ḥerqen. Wid nettseqqin ɣer berra, s nneɛma ur ẓrin ara, fkan afus deg watmaten. Wid nettseqqin ɣer berra, s nneɛma ur ẓrin ara, fkan afus deg watmaten. Akka a ssyadi lɛeqqal, teẓram mačči d lmuḥal, ma ncennu-d f wayen neẓra. Neḥṣa tidet d ras lmal, daymi nkeṭṭer di leqwal, nenna-ten-id s leḥrara. Ma d ul iṣfa d amellal, lekdeb yesdub yessefcal, i iṣebren d tamara. Ma d ul iṣfa d amellal, lekdeb yesdub yessefcal, ma neṣber terra tmara. Acḥal yellan iḍelli, llan ksan kan am wulli, tura uɣalen d ismawen. D ayen ẓran medden irkelli, neḥḍer yakk la nettwali, mi fflen ɛellan d asawen. Ma d nekkni rran-aɣ tili, mi negra aqeddim neɣli, ǧǧan-aɣ-d ifadden kkawen. Ma d nekkni rran-aɣ tili, mi negra aqeddim neɣli, ǧǧan-aɣ-d ifadden kkawen. Akka a ssyadi lɛeqqal, teẓram mačči d lmuḥal, ma ncennu-d f wayen neẓra. Neḥṣa tidet d ras lmal, daymi nkeṭṭer di leqwal, nenna-ten-id s leḥrara. Ma d ul iṣfa d amellal, lekdeb yesdub yessefcal, i iṣebren d tamara. Ma d ul iṣfa d amellal, lekdeb yesdub yessefcal, ma neṣber terra tmara. Newhem kan la nettḥekkir, ddunit amek teddewwir, acemma ur t-nefhim ara. Lqum yelha-d d ttmesxir, la yessefsad yeṭṭeggir, lerẓaq ur neklal ara. Wi s-yennan akka ara tṣir, ḥeqren-aɣ ur d-neḍhir, nuɣal ar ineggura. Wi s-yennan akka ara tṣir, ḥeqren-aɣ ur d-neḍhir, nuɣal ar ineggura. Akka a ssyadi lɛeqqal, teẓram mačči d lmuḥal, ma ncennu-d f wayen neẓra. Neḥṣa tidet d ras lmal, daymi nkeṭṭer di leqwal, nenna-ten-id s leḥrara. Ma d ul iṣfa d amellal, lekdeb yesdub yessefcal, i iṣebren d tamara. Ma d ul iṣfa d amellal, lekdeb yesdub yessefcal, ma neṣber terra tmara. Ulamek i tt-id-netterjem, ay akken yebɣu nxemmem, acemma ur t-nefhim ara. Xas ad tiliḍ d lɛalem, ay akken tebɣiḍ xdem, ad k-ɣummen ur ṭṭahareḍ ara. Wi bɣan ad yesɛu isem, ilaq-as ad yessusem, ma d nekkni ur nezmir ara. Wi bɣan ad yesɛu isem, ilaq-as ad yessusem, ma d nekkni ur nezmir ara. Akka a ssyadi lɛeqqal, teẓram mačči d lmuḥal, ma ncennu-d f wayen neẓra. Neḥṣa tidet d ras lmal, daymi nkeṭṭer di leqwal, nenna-ten-id s leḥrara. Ma d ul iṣfa d amellal, lekdeb yesdub yessefcal, i iṣebren d tamara. Ma d ul iṣfa d amellal, lekdeb yesdub yessefcal, ma neṣber terra tmara. Un sourire.